Já, velkomin Rauðaborðinu á aðventu. Það margt í boði í þættinum í kvöld eins og vanalega. Hérna aftast í þættinum að þá heldur Oddný Ævarsdóttir áfram samtölum sínu við höfunda. Að þessu sinni fær hún Val Gunnarsson og Gunnar Theodór Eggertsson til þess að ræða bækurnar sínar og kannski íslenskar bókmenntir í leiðinni, stöðun á þeirra. Áður en að því kemur að þá mun Oddný koma hingað sem höfundur en hún að gefa út bók á samt móður sinni, Guðrúnu Kristjánsdóttur, og ég ætla að fá hana þær mæðgur ásamt mæðginum. Egill Sæbjörnsson, myndlistarmaður, að gefa út bók með móður sinni Ágústu Oddsdóttur sem líka myndlistarmaður, og ég ætla að ræða við þessi pör bækurnar þeirra, listina, hvernig að vinna með mömmu eða barninu sínu og þar til götunum. Ég held að við förum út heima og geima, og áður en að því kemur að þá kemur hann hingað til mín, hann Vigfús Bjarni Albertsson sem sálusorgari og var lengi vel sjúkrahúsprestur. Fáir hafa verið á jafnmörgum dánarbeðum og Vigfús, og ég býst við að það muni lita samtölu okkar. Við ætlum að tala lífið, en stæðst viðburður lífsins dauðinn. Einhver sagði einhvers staðar að sá sem kann að deyja, hann kann að lifa, og sá sem kann að lifa, hann kann að deyja. Ég ætla að ræða við Vigfús dauðan og lífið og þroskan sem við eigum að njóta yfir lífsleiðina. Hvað áföll geta kennt okkur, hvort að við getum tekið þann lærdóm út í gráan hversdagsleikan sem að toga okkur til allt annarra hluta. Sjáum til hvað kemur út úr samtali mínu við Vigfús Bjarna, sem var ekki út bók, sem fjallar það að hver vegur að heiman vegurinn heim. Það eitt af því sem svona þróunin sem á sér stað í alþjóðamálum að alþjóðakerfið sem var byggt upp hér eftir þetta stríð, kannski fyrst og fremst til að tryggja hagsmuni vesturveldana svokallaðra. Það að falla, það getur ekki stoppað þjóðarmorðið í Gaza þrátt fyrir ályktanir meira svo öryggisráðsins og alþjóðaþings Sameinuðu þjóðanna, alþjóðadómstólsins og alþjóðasakadómstólsins. Ég ætla að ræða þetta við hana Þórdísi Ingadóttur sem prófessor í lögum við Háskólann í Reykjavík og hefur komið hingað áður að ræða svona alþjóðlega réttarkerfið sem virðist vera að styrkjast á sama tíma og kannski hið pólitíska svið eða diplomatiska svið að veikjast. Ég ætla að reyna að draga upp einhverja mynd af þessu með aðstoð hennar Þórdísar. Björn Þorláksson fær hérna Breka Karlsson, formann Neytendasamtakanna á eftir, og þeir ætla að fara svona yfir stöðu neytendamála og kannski til hvaða væntinga Neytendasamtökin hafa til nýrrar ríkisstjórnar, hvort sem verður þessi sem verið að reyna að mynda núna eða einhver önnur. Það var boðað til kosninga með, kannski ekkert svo skömmu fyrirvara, þá kjósa í febrúar í Þýskalandi. Ríkisstjórnin var eiginlega sprungin og það endaði með því að þingið samþykkti vantraust sem flýtti því að hægt var að boða til kosninga. Þar von á miklum sviptingum í stjórnmálunum, jafnaðarmenn standa illa, hægri menn standa betur, en það og kannski verið að færa svolítið til erindi flokkana sem eru þar. Ragnar Hjálmarsson, hann doktor í stjórnarháttum og býr í Berlín, og Oddný Ævarsdóttir ætlar að slá að þráðum til hans, og með í samtalinu verður Valur Gunnarsson sem kemur svo aftur sem höfundur hérna aftast í þættinum, en hann var að gefa út bók sem heitir Berlínablues og fjallar meðal annars Berlín, og Valur þaulkunnugur Þýskalandi og þýskum stjórnmálum. Þetta prógrammi hjá okkur í kvöld, pólitík og list og líf og dauði og allt sem undir hér alltaf á Rauðaborðinu. Áður en að við heyrum viðtöl kvöldsins þá ætla ég að minna ykkur á, eins og ég geri oft, að það eru áhorfendur sem hafa byggt upp samstöðuna, byggt upp dreifikjöru okkar bara með því að segja vinum og vandamönnum hvað þetta nálgast efnið, að sé á Facebook og á YouTube, í öllum hlaðarsveitum, í útvarpinu 89,1 á FM á stórhöfuðborgarsvæðinu. Það má líka sækja þær útasendingar á spilarann, spilarinn.is á netinu, og spilarinn líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðun og allar íslensk útastöður hvað sem í heiminum, og við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem svo lukkulega að skipta við fjarskiptafyrirtækið Síman. Þar númer 5 á fjarstýringunni, kannski ef þið vill, ég veit ekki, menn önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínu viðskiptunum líka upp á efni frá samstöðunni 24 tíma sólarhrings, 7 daga vikunnar, allan ársins hring, samfélagsumræðu við þetta Rauða borð og í öðrum þáttum samstöðunnar. En það sem
hefur drifið mótorinn áfram sá hluti á horfenda og á heyrenda sem hafa gerst áskrifundur. Það fólk sem hefur farið inn á samstöðun.is og skráð sig fyrir áskrift. Það hnappur sem ástendur áskrift. Þar getur ítt á og kosið að borga 2.500 krónur á mánuði sem grunn-áskriftin sem mér sagt að sé hlægilega lágt. Ég held að kosti næstu 10 skall að vera áskrifta á morgunum. Sumir kjósa að borga meira og aðrir og margir og flestir kjósa að láta áskriftina renna sem félagsgjöld inn í Alþýðufélagið, en það einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Nú að koma jól og það ef þú ert þarna úti og átt kannski fyrirtæki og vilt senda landsmönnum jóla og áramótakveðjur, þá það að nota samstöðuna til þess, að það eru ýmis félög sem að gera það hérna. Þið sendir bara texta á samstöðun.is og við finnum út úr þessu. Þetta að finnast lausnir hérna í samstöðunni. Þetta eru skilaboðin mín að sinni. Nú skjótum við skilaboðin frá öðrum og svo bara byrjar prógram kvöldsins. Góða skemmtun. Óskum landsmönnum gleðilegra jóla og farsældar á nýju ári og sendum sérstaka kveðju til starfsfólks í almannaþjónustu sem stendur vaktina fyrir okkur öll yfir hátíðarnar. BSRB. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Komið sæl, við erum í tengslum við umheiminn hérna við Rauðaborðið og það urðu tíðindi í Þýskalandi og við erum komin með alveg sérstakann fréttaritara okkar í Berlín, Ragnar Hjálmarsson sem doktor í stjórnarháttum. Heyrir þú í okkur? Já. Skýrt og skilmerkið það. Já, þakka þér fyrir. Ég nú að fara að taka viðtal við hann Val bókmenntir og taka viðtal við hann sem rithöfund hérna rétt og eftir, en hann bauðst til þessi gríni að spjalla við því að hann hefur mikinn áhuga á svona og hefur vitað þýskri pólitík og já, ég baði hann hvort hann geti ekki bara verið með okkur í þessu spjalli til þess að reyna átt okkur á því. Getur þú sagt okkur að svona bara í byrjun, hvað var það sem gerðist? Já, í raun og veru það sem formlega gerðist núna var að Ólafur Scholz fór með tillögu inn í þingið og það er búið að vera að bíða lengi eftir þessu og stjórnin naut ekki trausts og þá voru því boðað til kosninga sem eru núna í 23. febrúar næstkomandi. En í raun og veru hefur þetta átt sér töluvert lengri aðdraganda. Fólk kannski tók ekki eftir kosningunum við Trump en daginn eftir þá féll stjórnin endanlega en hún var búin að vera svona lifandi dauð í ansi langan tíma og það var búin að vera svona innra ósættum í stjórninu mjög lengi. Þannig að þetta það sem allir byggust við. Hér í Þýskalandi þá að kalla kosningar svona snemma, stjórnin fellur í raun og veru í nóvember og síðan kosningar í lok febrúar og þetta eru svona það sem að kallast á ensku snap elections í Þýskalandi að allir ferlarnir í kringum það hvernig skipt stjórnir að þýska stjórnarskráin mjög
dítalera það, náttúrulega í ljósi sögunar. Þannig að þetta svona með fljótasta mögulega hætti sem verið að kjörbúa til kosninga. Og það náttúrulega svolítið bagalegt að einmitt á þessum tíma núna í janúar þegar Trump tekur formlega við og allt fyrir fullan gír þar að þá eru stjórnmálin bæði í Þýskalandi og Frakklandi nokkuð lömuð. Já, það ekki gott. Ég var í Berlín síðasta vetur og ég horfði á áramóta og Scholz og það var bara átakalegt að horfa á hann. Hann var svo bitur og reiður og Macron sem sýttur á Macron sem var svona glansandi og var allan að reyna að vera bjartsýnn. En upprunalega vandinn það ekki að þegar þessi ríkisstjórn var stofnuð með 3 flokkum, frjálslyndemókrötum, græningjum og sósíaldemókrötum, og sem eru með flokka með mjög mismunandi skoðanir, frjálslyndemókratar, þeir vilja ekki taka lán, þeir vilja ekki auka ríkisútgjöld, heldur minnka þau meðan græningjar, sérstaklega og sósíaldemókratar vilja leggja í alls konar fjárfestingar, innviða uppbyggingu, orkuskipti og leiðin til þess að koma þessu saman var að þá búið að safna í stóran og digran COVID-sjóð sem þurfti síðan ekki á að halda og þannig átti að geta borgað fyrir framkvæmdir án þess að hækka ríkisútgjöld en síðan undir lok síðasta árs þá ákveður Hæstiréttur að það megi ekki nota þennan sjóð í annað heldur en COVID þó að það sé eiginlega búið og þar með var forsetar vilja farnar. Það er stjórnlagadómstóllinn sem að gera það og það er þessi eins og segir þetta er náttúrulega 3 flokka stjórn og allt rétt sem þú segir með þennan aðdraganda að þau lenda í rosalega klemmu þarna og þau get ekki nýtt þennan COVID-sjóð þessar, hvað var það, 60-80 milljarða evrur sem þau heldur að geta nýtt í grænu umskiptin og þá blossar upp þessi átök innan stjórnarinnar en þetta var þegar við mynduð 2021 stjórnin að þetta hefði náttúrulega alltaf verið annarkvort Große Koalition eða þá CDU til vinstri eða SPT til hægri og SPT til vinstri að það var svona kannski ákveðin svona vonan 2021 að bæði græningjar og FDP þetta yrði svona meira progressívara heldur en hafði verið og það er kannski svona meiri breytingar heldur hafði verið síðustu árum og Þýskaland þarf svo mikið á að halda en það var einhvern veginn eins og FDP og græningjar, ég meina hvað var það félagslega réttindi fólks að þau eru alveg sem er blæsið þar, mjög sem líkvirar en síðan náttúrulega kekk þetta á hvernig frjálslyndir héngu í skuldabremsunni og vilja ekki sjá grænu umskiptin eiga sér stað nema þá að markaðurinn í raun og veru leysi það og meðan að græningjar vilja náttúrulega töluverða íhlutun frá ríkinu til þess að keyra í gegn grænu umskiptin en svona frjálslyndir demókratar þeir eru svolítið svona þeir vilja keyra eins hratt eins og þeir vilja á autobanninu og eru svolítið svona hvað má segja svolítið afturhaldsamir þegar kemur að beitingu ríkisfjármuna. Já, þetta er Angela Merkel sem að vildi held í öllum við hún skilur eftir sig arfleiða mörgum sviðum, hún kom til dæmis á þessari skuldabremsu þannig að það má ekki nú að taka lán ekki einu svona í nauðsynlega innviðauppbyggingu og en á sama tíma þá varð engin framþróun hennar löngu stjórnarsetu sem að menn ætla sem kannski ráðast í núna en megi ekki hækka yfirdráttinn þannig að Já, það er alveg réttur að innviðir í Þýskalandi umheimurinn hefur ákveðna mynd af Þýskalandi sem að hér virki allt og hér sé allt eftir lög og reglu og svo framvegis og hagvöxtur og þess að og það bara hefur ekki verið ég meina síðustu 5 árin í Þýskalandi hefur í raun og verið 0 hagvöxtur hann dettur niður í COVID fyrir síðan aðeins upp og síðan hann bara búin að vera 0 í síðustu 2 ár og á sama tíma hefur hagkerfi Bandaríkjanna vaxið heil 12% og það svona í Þýskalandi, það eru bæði þessi innviðir, þeir hafa ekki náð að byggja upp mjög sterkan techno, digital og teknikgeira og síðan að hafa þýsk
fyrirtæki og þá sérstaklega í bílaiðnaðinum gert alveg katastrófísk mistök að sko bílaiðnaðurinn í Evrópu sá iðnaður það sem fyrir langmesta peningi í rannsókn og þróun á tækni og þýski bílaiðnaðurinn svo langstærsti í Evrópu og það í raun og veru alveg makalaust að með allan þennan pening að sko þau hafi sko ákveðið að veðja á jarðefna eldsneytisvélina í bílum. Að vera að vinna heilmikið í því að hafa góða fjölðurinn og að bílinn komist hratt upp í 100 og síðan að rafmagnsbílamarkaðurinn bara gjörsamlega breytir öllu. Þetta kemst upp í 100 miklu fyrr bara út af því að þetta batteri og bíllinn orðinn einhvers konar sími meðan að þjóðverðarnir svolítið svona fastir í svona sínum viðjum og það alltaf spila líka inn í menn það búið að vera áföllstríði í Rússlandi hækkar mjög mikið orkukostnað fyrir fyrirtæki Þýskalandi, hér mikill efnaiðnaður til dæmis sem hefur reitt sig á ódýrt jarðefnaeldsneyti sem á erfitt með að bregðast við og síðan líka aftur eins og ég segi sko 10% þjóðverð að vinna í bílageiranum, mjög stór geiri en samt sem að bara 10% og fyrir einhverju 4-5 árum voru þeir að framleiða yfir eða hátt í 6 milljónir bíla og eru núna svona á ári og eru núna komnir í 4 milljónir bíla. Þannig að svona spurningarna sem að þjóðverð að standa frammi fyrir núna eru svolítið svona erfiðar. Það geopólitískur órói sem þeir þurfa að bregðast við. Þeir þurfa einhvern veginn að endurhugsa efnahagskerfið sitt og sérstaklega hvar það verður framlegð í hagkerfinu. Og síðan þurfa að tekja einhvers konar svona samfélagslega stöðuleika og það hefur líka skort upp á hann hér. Innflytjendamál eru mikið heita mál og 300 kjósenda styður þjóðernispopúlista þannig að það oft sagt að lögum sé á tímamótum en Þýskalandi sannarlega á tímamótum nú undir. Og skynjar þú það bara svona á fólki og í borginni, Berlín einhvern veginn að fólk, er fólk bara órólegt yfir þessari stöðu eða? Þjóðverjar eru náttúrulega sko partar mjög mikið og við kannski sem Íslendingar sko að stundum svona fallast manni hendur sko hvað Þjóðverjar þola lítinn sársauka. Við erum því að hér geti verðbólga farið upp í 18% og að reikningurinn frá einhverju einokunarfyrirtækinu tvöfaldast og húsnæðislánu okkar fyrir eitthvað, ég veit ekki hvað og hvað en hér í Þýskalandi eins og eftir innrásin í Rússland sem í Úkraínu þá fór þýskt samfélagi einfaldlega bara á hjörum því að orkureikningar einstaklinga og heimila myndu að hækka sem þeir gerðu svo í raun og veru ekkert mikið en sko það náttúrulega búið að vera stanslaus í raun og veru uppgangur hérna þessi fyrir auðvitað smá tímabila á 10. áratugnum en nokkuð stanslaus uppgangur hérna frá því eftir stríð þannig að Þjóðverjar þola svona sársauka þröskuldin mjög lág en enga síður að þá náttúrulega sko fólk var orðið mjög þreytt á þessari stjórn, hún var ekki að ná sínum markmiðum og var búin að vera lifandi dauð mjög lengi þannig að ég held að það sé sko ákveðin léttir að það séu kosningar og að pólitíkin geti haldið áfram að díla við þau verkefni sem þarf að díla við og síðan náttúrulega þarf Þýskaland líka að stíga inn í sko Evrópumál og það náttúrulega búið að vera hægagangur á Evrópumálum núna franski, þýski öxullin hefur ekki verið að virka sem betur fyrir mjög öflug pólitísk forysta og önnur forysta í Póllandi og þessi 3 lönd þurfa að koma saman á næstunni bæði til þess að díla við breytt landslag hinum megin við Atlantshafið og síðan hvað að gera hvað varðar Úkraínu. Það þessi 3 lönd sem að keyra samtvinnun Úkraínu inn í Evrópu og muni líka þurfa að sko ef það verður saman með einhvers konar frið og það mæti einhverja friðargæslusveitir þá verður þær að koma frá þessum löndum þannig að
Já, þetta er mikið undir. Þetta er kallað Weimar þríhyrningurinn sem er umverulega þrjú mestu herveldi meginlandis og Frakkland, Þýskaland og Pólland. Nú er Donald Tusk forsætisráðherra í Póllandi sem er mjög Evrópusinnaður og Macron er ennþá forseti Frakklands en verður það í mestalagi til 2027 þegar Marine Le Pen gæti tekið yfir sem er ekki mjög Evrópusinnuð. En staðan í Þýskalandi hún er flókin, sko það virðist nokkuð ljóst að Friedrich Merz verður næsti kanslari sem sagt fyrir hönd kristilegra demokrata sem eru langstættir í skoðanakönnunum en það er bara að vera svo erfitt að mynda ríkisstjórnir af því að flokkunum er búið að fjölga og kerfið er búið að tvístrast. Það er GroKo, svo gæða hefur verið 3 og 4 ríkisstjórnum Angelu Merkel voru með sósíaldemókrötum en það þeir duga bara alltaf til held ég að þeir eru alltaf nógu fjölmenni samanlagt og fyrir það er alltaf óanægð með því að báði miðflokkarnir séu saman og þá stakka inn eða hvað? Þetta verður mjög tæft, þetta sko, það er möguleiki, ég alveg rétt hjá þér að Friedrich Merz verði sem er formaður eða kanslarakandidáti kristilegra demokrata, hann verður næsti kanslari. Ég held að þeir myndu vilja að taka aftur svona gross coalition bara með sósíaldemókrötum en eins og segir þá mjög tæft að það hafi í raun og veru náið meiri hluta. Þá þurftir að taka græningja inn út af því að frjálsir-demókratar eru bara utan þings og síðan eftir með þjóðernispopulistana AfD og hægramegin og Sara Wagenknecht vinstramegin og þau eru með svona þriðjum og eru í raun og veru ekki stjórntæk eins og staðan er núna. Þannig að þetta verður mjög erfitt að mynda stjórnina og það er líka stjórnarsáttmálar hérna í Þýskalandi að þetta eru í raun og veru mjög harðir samningar. Það er verið að leggja fram prógrami í þó nokkrum smáatriðum fram næstu 4 árum. Þetta er ekki kannski meira eins og við Íslendingar þekkjum sem frekar óljós óskalisti. Þetta er í raun og veru bara svolítið svona samningur eins og fólk gerir börnin sín þegar þau skilja. Þannig að eitthvað sem þarf að bera virðingu fyrir. Og það getur verið að það verði svona pólitísk óróleiki og það verði ekki myndið stjórn kannski bara fyrir enn í vor. En það er rétt eins og segir Friedrich Merz að hann er áhugaverður karakter, hann er í raun og veru bara 1 ári yngri heldur en Angela Merkel. Hann verður 70 á næsta ári og hann er svona hann kemur þarna úr Sáenland kemur þarna úr vestrinu og hann var svona vonastjarna vestursins, hann var prótóge hans Wolfgang Schäubles, fjármálaráðherra fyrrverandi Þýskalands í Evrókrísunni og hann kemur úr þessum, Burschenschaft sem eru þessi bræðralög í þýskum háskólum, oft mjög hægriðsinn svona stuttbuxna félagsskap og hann var svona eins og ég segi vonastjarna vestursins en síðan aldamótin að þá ýtir Angela Merkel honum til hliðar og í raun og veru síðan bara úr forystu flokksins 2004 og hann fer í business-heiminn og síðan 2009 að þá verður hann yfirmaður BlackRock í Evrópu sem hafði þá komið vel út úr efnahagshruninu og hann er svona andstæðingar sjá hann sem svona anglo-saxon kapitalista en hann er í raun og veru svona eiginlega skapalónið þessi gamla kristilega demokratisk kaþólska pólitík vestursins að þeir eru anti-kapitalist, kommunistar, þeir eru svona ordoliberalistar, kaldastríðsmentalitet og líka miklir Evrópusinnar. Hann er náttúrulega mikill Evrópusinni og það er alveg í DNA kristilegra demokrata að styrkja Evrópu og beita Evrópu sem í raun og veru framhaldi af sínu valdi. En það sem er kannski munurinn núna er að vandamálið sem er Úkraínu til þess að díla við það að Þýskaland þarf núna að sýna mun meiri forystu á Evrópu
sviðinu heldur en hefur verið gert krafa áður. Það hefur alltaf verið svolítið erfitt fyrir Þjóðverja að beita valdi sínu innan Evrópu og þeir hafa alltaf gert að kallast svona tamed power, svona hamið vald. En staðin núna Þjóðverja verða að stíga upp eins og sagt en ég held að Merz að það svona beinanum hans en hann samt líka bara svona gallharður samningamaður og mun ekkert eitthvað vera að gefa mikið eftir hvað var það hagsmuni Þýskalands en þetta, hann interesting karakter, hann líka svolítið svona hefur verið svolítið svona klúðurslega hvað kemur út úr honum, hann svona daðra við populisman og strategían hjá þessu sósíaldemókrötum hefur verið svolítið að reyna að teygja tímann þangað til að kosningarnar verða haldnar, þannig að ég von svolítið það að kjósendur fari svolítið svona að hugsa sig tvisvar að það fari svolítið svona self-destruct og á sama tíma kynni þeir þá Olaf Scholz sem svona alveg eins og 2021 sem einhver svona sem getur tryggt stöðuleika eftir að Moody Merkel var farin og hann væri svona flýten kansler, svona fríðarkansler í Evrópu sem hefði tekið Þýskaland í gegnum erfiðar krísur en ég veit ekki hvort að það gangi upp, stemningin svolítið svona pessimistísk í Berlín. Stjórnmálamenn í Þýskalandi eiga helst að vera frekar óspennandi og það svona það sem Scholz hefur með sér. Það kannski ábyrgð ástæða fyrir því. En segðu mér aðeins, þú hefur nú aðeins Ragnar Hjálmarsson, þú hefur stúderað svolítið, það ekki, þú ert doktor í stjórnarháttum og hefur stúderað svolítið, það ekki þegar verður svona eins og hrun í stjórnarháttum og hefur talað að þá sé stundum eitthvað svona skapandi viðbragð. Ert þú bjartsýnn á að, svo alltaf bara svolítið mikið, kannski kemur kannski svolítið mörgum óvart eða hvað, svona þessi uppgangur hægri populisma og fasisma jafnvel og svona gerir þú þér ennþá vonir svona að það verði einhvers konar skapandi viðbragð núna í þessari krísu eða tekur þýska svartsýnin yfir þarna? Þjóðverjar náttúrulega gerðu það sem var áhugavert eftir að stríðið í Úkraínu brast á að Scholz kynnti það til söguna það sem að kalla hann sætevendi, að það hefur átt sér bara vatnaskil og að núna þyrfti Þjóðverjar að fara að huga meira að varnar- og öryggismálum og myndi eyða 100 milljörðum evra í það. Það sem kannski áhugaverða við það að það hefur verið ákveðin að Þjóðverjar í raun og veru vesturþýska ríkið á 5. og 7. áratugnum bara svona nýfætt ríki, mjög antikommunist og svolítið svona hart að finna fæturnar en síðan á 7. og 7. áratugnum að þegar þýðan byrjaði í samskiptum stórveldana að þá kemur þessu ostpólitík Þjóðverjana og detant og Þjóðverjar keyra það svolítið áfram þannig að þýsk stjórnmálastétt að hún mjög innbakað í hana að eiga góð samskipti við austur. Þannig að þessi sætenvendi hans Scholz var mjög mikið pólitísk gírskipting, mjög hörð og hún hefur kannski ekki skilað sér efnislega í þeim breytingum sem að vonu stóðu til og sérstaklega hvað var uppbyggingu hersins. En enga síður að þá það þannig að þessi sætenvendi hefur gerst kannski svolítið í huga kjósandi að stór meirihluti yfir 65% Þjóðverja telur að þýska ríkið þurfi bæði að annaðhvort að halda framlögum til Úkraínu stöðugum eða auka þau sem og að þau þurfa að taka til í hvað var það sín varnarmál. Þannig að hjá almenningi ríkir nokkuð stór samstæðum þar þó að þjóðernispopulismen til hægri og vinstri
séu á annari skoðun. En varlega nú hægt að tala sko hernaðar uppbyggingu sem svona skapandi viðbragð eða myndir þú geta flokkað það? Ég meina þegar þau mætir rússnesku imperialism sem sko, þú veist, 1000 ára gamall, þá nú kannski eitthvað annað skapandi viðbragð í boði, en sko hvað var það þessi sko kannski síðan hitt sem þá viðbragði við og þessum sko þjóðernispopulisma, það mjög einkennilegt sko, ég hjó við það þegar ég var á Íslandi fyrir árinu og allt í einu var eldgosið byrjað og 8. eldgosið eitthvað álíka og maður sá það á strætóstoppistöðinni og maður yppti öxlum, maður var vanur. Og sama í Berlín að ég bý í mjög líkara búblu í Prenzlauerberg þar sem 2% kjósa AfD. En ég fer út í útkverfin til austurs og síðan bara í fylkin í kringum Berlín. Og það með stuðning sko upp í 30% og herra. Og þú veist, einhvern veginn finnst manni það eðlilegt. Þannig að það svolítið svona sem að Þjóðverjar þurfa að taka á og ég sé ekki alveg sko að það sem að virðist allavega ljóst að það sem að hefur verið reynt að gera til þess að einhvern veginn að díla við þetta ástand. Það strategíu sem flokkarnir hafa verið að beita hafa í raun og veru ekkert mikið verið að virka. Og ég sko, þú veist, með þetta vandamál þjóðernispopulisma og þetta tengist náttúrulega líka, þú veist, eins og mitt á rannsóknarsvið hefur verið hvernig samfélag geta brugðist við sko hörðum efnahagskrísum, hvað pólitíkti og stofnanlegi ferlar þetta sitja í gang og þetta náttúrulega bara hreyfing og breyting sem að byrjar þar og við erum að súpa seiðið ennþá að alþjóðlegu fjármálakrísunni. Já, kannski vantar svolítið samt þetta skapandi viðbragð sem að Oddný að kalla eftir, sem að Þjóðverjar hafa sýnt fyrstulega náttúrulega eftir seinni heimsstyrjöld, þannig að voru þeir ótrúlegir í að breyta sjálfum sér efnahagslega og pólitískt og byggja þessu upp aftur og síðan var aftur eins og nefndir þessi krísa rétt fyrir aldamót og það tókst nú að koma öll aftur í gang en þú veist talum hérna populisman En bara þessi skjóti inn, bara máli sko að Merz bara svolítið, hans hugmyndir bara svolítið af gamla skóla. Það þessum vestræna ordoliberalisma, Wolfgang Schäuble skóla og það sem maður kannski hefur áhyggjur af að þessi stjórn að mun hún hafa þær hugmyndir fyrir Þýskaland sem að þarf til að koma því áfram. Ég meina, þú veist, hans efnahagshugmyndir eru bara svolítið skerniðu skatta á fyrirtæki, hann hefur líka verið að leggja til að draga úr félagslegum greiðslum til fjölskyldna gegn því að lækka skatta á yfirvinnu. Þú veist, hann ekki, hann svona skeptískur á grænu umbreytinguna, þú veist, hann ekki eitthvað svona, eins og Trump, eitthvað svona climate denialist, en þú veist, heldur að það einhvern veginn að fanga bólefnið úr andrúmsloftinu sé leiðin, þannig að þetta eru ekki mjög ferskar hugmyndir og síðan hinum megin verður Scholz laskaður, hvort að hann nái að halda sér í starfi eða hvort að Óskar Pistorius taki yfir og eftir og síðan eftir mjög karismatískan formann hjá græningum, Robert Habeck, sem svona við akademikarnir, við höfum mikla ánægju af honum því að hann svona einn okkar en græningjarnir virðast vera það stjórnmálaafl í Þýskalandi sem virðist hafa einhverja hugmyndir hvað varðar framtíðina sem eru svolítið ferskar en einhvers konar stjórnarmyndun og málamiðlun þar á milli að ég ekki alveg að sjá einmitt, hvar þetta djarfa nýja hugsun. Mest ekki alveg með maður nýra tíma en þú vilt samt meina að hann og Scholz sem tóku starkalega á í gær að þeir séu líklega til að mynda ríkisstjórn kannski með græningum heldur en að hleypa AfD hægri populistunum inn sem eru samt með þetta mikið fylgi. Heldur að það munir svo regla minn halda? Ég held að það er pólitísku jarðskjálfti ef AfD færi inn í stjórn setu. Ég held að það sé algjörlega ólíklegt hvort þeir noti eitthvað þannig sem taktík í stjórnarmyndunum við það er erfitt að segja en ég
sko, það myndi allt titra hérna ef AFD kæmist inn, en enga síður þegar stjórn verður mynduð að þá verður AFD stærsti stjórnarandstöðuflokkur og sem stærsti stjórnarandstöðuflokkur þá hérna í Þýskalandi að það þýðir líka töluvert aukið fjármagn til flokksins og líka sko, aðgengi aðstofnunum og björgum sko, innan á þinginu sem að AFD mun fá, þannig að þetta verður sko, já, ég menna að þú veist, getur við með scenaríu þar sem að þú ert með CDU, sósíaldemókrata og græningja saman í stjórn með svona þeir flokkar sem taldi vera svona salón hæfi í stjórnmálunum og síðan ertu með AFD og Sören Wegener hérna harða andstöðu. Það náttúrulega mjög pólariserandi stjórnmál sem taka við. Þetta náttúrulega alveg svakalega spennandi og kannski þú fáist til að koma og segja okkur aðeins frá bara þróunin í þessu málum og við verðum að fylgjast með Robert Hackett eða eitthvað hjá græningjónum en við getum ekki halda áfram spjallun í dag. Ragnar Hjálmarsson, doktor í stjórnarháttum í Berlín, hjartans þakkir fyrir að koma og bara vera okkar fréttaritari beint að vettvangi. Ja, mín ánægð, takk hérlega fyrir gott boð og gott samtal. Já, takk. Og við vonandi höldum við því áfram og ég greip Val Gunnarsson, rithöfund og sakfræðing og sem þekkir vel til í Evrópu til þess að sitja með mér og taka þátt í spjallinu. Kæra þakkir fyrir það, Valur. Við tölum saman á eftir. Við tölum saman á eftir bókmenntir, skiptum svið og hlustendum áhorfendum þökkum við þetta fyrir að fara út í djúp þýskra stjórnmála og krísunar með okkur. Takk. Við höldum áfram eftir smá stund, förum bara í frímínútur og svo höldum við áfram samræðinu við rauðaborðið. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið þið sæl og blessuð. Ég veit að mörg ykkar eru spennt að bíða þess hvort þær 3 konur sem að reyna að mynda ríkisstjórn, hvort þeim takist ætlunarverkið. Og manni skilst að víða í samfélaginu sé fólk spennt sem hefur hagsmuna að gæta og félagasamtök og önnur slík eru náttúrulega þar á meðal og svona til þess að ræða þennan spenning og hvort vænta mætti einhverja breytinga með nýrri ríkisstjórn sem að myndu gagnast neytendum vel hef ég fengið hingað hér að rauðaborðinu Breka Karlsson, formann Neytendasamtakanna. Vertu velkomin. Takk fyrir. Ætli það skipti svona hinn almenna neytanda miklu máli hvers konar flokkar og fólk velst í ríkisstjórn á hverjum tíma? Að sjálfsögðu skiptir það máli. En við megum heldur ekki gleyma því að flestir hlutir gerast þrátt fyrir stjórnmálamenn en ekki fyrir tilstillið þeirra. Þannig en að því sögðu þá skiptir miklu máli hvað og hverjir veljast hana til starfa og hver verða þarna í forsvari. Já. Og það eru mörg verkefni sem bíða nýra ríkisstjórnar. Já. Og ég sé til dæmis varðstaða gegn sérhagsmunum. Já. Það hlýtur að vera mikið mál. Við höfum séð bara sérhagsmunina vaða uppi og skrifa ný frumvörp milli umræðina á Alþingi og eins og frægt var á þessu ári í afurðastöðvamálinu. Já. Og það bara fyrir utan það að vera stjórnarskrárbrot, þá þetta bara aðför að lýðræðinu. Ef sérhagsmunahópar geta vaðið uppi og ráðið í rauninni hvað samþykkt á Alþingi. Já. Og þá sjáum við það líka að aðstöðumunurinn gigantískur. Samkvæmt stjórnar
skráningu á vef Alþingis eru 26 hagsmuna aðilar hagsmunaverðir. 20 af þeim eru sérhagsmunaverðir, 4 eru hagsmunaverðir fólks sem notar heilbrigðisþjónustuna og 2 aðilar, hagsmunasamtök heimilana og neytendasamtökin eru svona að gæta almannahagsmuna. Ertu þá að tala þingi sem var eða þingi sem... Nei, við erum að tala núna bara þau samtök sem hafa áhrif á Alþingi, á störf Alþingis og eru svo kallar hagsmunaverðir eins og neytendasamtökin. Hjá sérhagsmunafélögunum starfa 188 starfsmenn, hjá neytendasamtökunum og hagsmunasamtökum heimilana starfa 8. Þannig að bara þar er gigantískur munur og þeir eru allir að reyna að gæta hagsmuna sinna sérhagsmuna á meðan að við erum að reyna að gæta almannahagsmuna og standa vörð það og þarna hlýtur ný ríkisstjórn að þurfa að jafna þennan aðstöðumun hjá milli almannahagsmuna og sérhagsmuna. Síðan eru við náttúrulega með raforkuverð. Það er mikið í umræðinu núna á undanförnu og hefur hækkað, mun hækka mjög mikið miðað við þær spár sem eru uppi og þar þarf að mynda varðstöðu í kringum heimilin. Já, sumir segja að raforka til íslenskra heimila eigi bara að vera ókeypis. Það er alveg sjónarmið og það mætti hugsa sér það að meðalheimili notar 5.000 kilowattstundir á ári og það mætti alveg hugsa sér að það væri gefins og síðan borgar fólk sem nota meiri raforku en meðalheimili borgar það þá fyrir það. Já, og með því geti þá kannski skapast aukin sátt vegna þess að þessi orkustefna í Íslendinga er náttúrulega gríðarlega umdeilt. Algjörlega. Nei, og við göngum ekki svo langt hjá neytendasamtökunum. Við höfum lagt á til að það verði sett arðsemisþak. Við erum með arðsemisþak á sölu á köldu vatni og heitu vatni og á meira þess að flutningi raforku. Já. Frá 2 og upp í 7% og við teljum að eitthvað slíkt eigi við raforkusölu til heimila líka. Já. Að við borgum þannig að við förum ekki að sóa orkunni, það er algjör óþarfi og gott að koma í veg fyrir það en að raforka verði seld á kostnaðarverði eða því sem næst. Já. Og síðan geta önnur geta fyrirtæki bara keppt sín á milli það sem eftir af því að neytendur á Íslandi heimilin nota bara 4,6% af þeirri raforku sem framleidd. Það er ekkert mikið og ætti ekkert að vera tiltöku mál fyrir raforku framleiðendur að annarkvort eins og þú leggur til að gefa heimilunum. Leggur ekki beint til en svona kasta því á borðið að maður heyrir þetta. En þetta mætti segja að væri einhvers konar mætti líta á sem einhvers konar afgjald fyrir notkun á sameiginlegum auðlindum þjóðarinnar og frá byggingu Búrfellsvirkjunar hefur verið almenn þjóðarsátt að raforkuverð á Íslandi sé hlægilega lágt. Það er nógu erfitt að búa hérna ef þó að raforkuverð fari ekki upp úr hæstu hæðum eins og virðist vera að gerast. Og þegar land býr við slíka náttúruauðlindir eins og við að við getum framleitt meira rafmagn og hausheldur en nokkur önnur þjóð þá finnst mann náttúrulega eðlilegt að íbúarnir njóti þess. Algjörlega. En það er það sem við leggjum til. Já. Og það er eitthvað það sem ný ríkisstjórn verður að taka afstöðu til og hlýtur að koma og styðja okkur í þessari varðstöðu. Já, rafmagn er okkur lífsnauðsynlegt, heitt vatn er okkur lífsnauðsynlegt, einkum yfir veturinn. Andrúmsloftið er okkur lífsnauðsynlegt, við þurfum súrefni og við þurfum neysluvatn. Og við þurfum líka húsnæði, við þurfum þak yfir höfuðið, annars bara deyjum við hér í kuldanum yfir veturinn. Og nú hefur húsnæðisþörfinni bara engan veginn verið svarað. Við vitum að þetta hefur ýtt undir fólksflótta
ungra sem eldri út fyrir landsteinana. Skilaboðin sem við höfum sendt unga fólkinu eru hrikaleg, bara að geta ekki keypt hér húsnæði og einu sinni eða valla leikt eða nokkuð sko. Er það eitthvað svona sem að neytendasamtökin eru mjög spennt yfir núna þegar konuna 3 valkyrjurnar að reyna að bræða nýja framtíð fyrir okkur, að komi róttæk lausn í þessu? Vissulega eru húsnæðismál stór hluti af því sem þarf að leysa núna á næstunni. Neytendasamtökin svo sem ekki með neina sérstaka lausn eða stefnu í þeim málum en aðra en þá að vextir fasteignalána á Íslandi eru út úr kortinu. Algjör. Og við höfum oft bara borað okkur saman við Færeyjar og teljum að vextir á íslenskum fasteignalánum eigi að vera á pari við það sem að gerist í Færeyjum. Við biðum ekki meira. En undanförnum árum hafa vextir hér á landi verið 3-falt hærri heldur en í Færeyjum. Og það eitthvað sem eitthvað sem verður að laga. Það þýðir ekki að bjóða fólki upp á þetta. Ég á frændfólk sem við nám í Danmörku og hún barnshafandi og þau voru að velta fyrir sér að flytja heim en þau hættu við það eftir að hafa skoðað fasteignamarkaðinn hér og ætla sér að eiga barnið í Danmörku og þau munu örugglega ekki koma aftur. Nei. Og þetta bara synd, þetta tap fyrir okkur að fólk, þegar fólk snýr ekki tilbaka. Þú getur rétt ímyndað það, við erum kannski búin að menta okkar besta fólk og hámenta það og það getur ekki snúið aftur. Eða þá að það bara fer út í heim til náms og bara velur aktíft önnur ríki sem að gera betur við það. En sko þarna komst inn á vextina en svo náttúrulega líka bara þetta lóða frambóð og það bara meiri húsbyggingar og allt það kannski ekki nema maður veit ekki sko að hve miklu leyti má vænta þess að ný stjórnvöld svona miðstýri sko ef við værum 2 sósíalistar að ræða saman þá myndum við kannski bara tala fyrir því að ríki myndi bara sjálft byggja rosalega mikið húsnæði fyrir fólki sem vantaði. En það hefur kannski ekkert verið óbúslega mikið í tísku núna upp á síðkastið. En kannski þetta eitthvað að snúast sko. Í þeirri misskiptingu og er það svona eitthvað sem þú tilfinningu fyrir að við séum svona meira að velta fyrir okkur, hvað maður segja, miðstýrðum áætlunum? Ég veit ekki, ég bara ber ekki skinnbráð á það. Ég hef ekki en vissulega er fólk að velta fyrir sér að lífeyrissjóðir koma einhvern veginn að þessu að húsnæðismálum á sterkari hátt en neytendasamtökin sem slík hafa svo sem ekki eins og ég sagði á hann sko neina lausnir eða stefnu í húsnæðismálum beint sko. Þetta húsnæði kannski ekki beint neysla þó sé húsnæðisverð eða sé inn í neyslu vísutölunni þá sýnir sitt mörgum sitt hvað það sko. En hvað gæti ný ríkisstjórn gert til þess að losa fákeppnina sem hér? Við vitum að það hefur verið eitrað samband stjórnmála og viðskipta og sérhagsmuna og við vitum að það hefur legið inn í sumum valdaflokkum það hefur legið mikil tengsl við markað sem að virðist bara vera skipt á milli útfæluna og það er mjög erfitt að brjótast inn á þessa markaði. Við mörg dæmi það að það ætlaði einhver að reyna eitthvað og kemur nýr inn og annarkot hún einhvern veginn bólað burt eða þá hann keyptur upp og samkeppnin keypt burt og alltaf töpum við ég og þú, við neytendur. Almenningur vinnur eiginlega aldrei nein viðskiptastríð á Íslandi. Það alltaf þeir sem að breiðustu bökin hafa. Hvað sérðu fyrir þér, hvað tæki eða úrræði ef það væri pólitískur vilji fyrir því að minnka
forréttindi viðskiptablokkana og hérna gera það sæmilegra fyrir almenning að lifa í þessu landi. Hvaða úrræði hafa stjórnvöld? Ég sé að samkeppni þarna bara leikur lykil hlutverk í þessu. Við sjáum það til dæmis að sérhagsmunir vilja ekki hafa neina samkeppni því þeir vilja sitja einir að köttlunum. Já, samanber til dæmis hérna hvernig hefur verið vegið að samkeppnisyfirvöldum í opinberu umræðu undanfarið. Nákvæmlega. Og við sjáum líka innkoma prís inn á matvörumarkaði hérna á Reykjavík sem hefur reyndar haft áhrif líka á hina verslanirnar sem starfa út á landi þannig að sko og við getum bara reynt að skapa hérna aðstæður það sem samkeppni fær að ríkja eins mikil samkeppni og hægt á þeim sviðum þar sem þau verður komið við, til dæmis á raforkumarkaði. Það engin önnur vara sem við getum keypt í staðinn þannig að hérna við erum að tala frumvarssmíði sem að tryggir þetta. Já, til dæmis mætti byrja á því að afnema tolla á matvörum og í staðinn koma upp með beina styrki til bænda þannig að bændur geta þá framleitt vörur sem neytendur kalla eftir en ekki vörur sem milliliðir kalla eftir. Við þekkjum dæmi það að áður en að Costco kemur á markað þá var ekki hægt að fá kjöt af ákveðnum skurði en svo kemur Costco á markað og mikil eftirspurn eftir þeim skurði og þá allt í einu verður það vinsælasta kjötið. Þannig að við sjáum að uppsprettan af þessu öllu bæði með eldsneytisverð þegar Costco kemur á markað með matvöruverð þegar að prís kemur á markað þegar Atlantsolía heldur innreið sína á Akureyri það var allt í einu lægsta bensínverðið á Akureyri á landinu þannig að samkeppni, því meiri samkeppni því meiri nýsköpun því meiri því lægra verð því betri þjónusta og þar öllum til góða á meðan að tollmúrar og reyna að múra okkur inni það mun bara leiða til miklu og leiðindar. Já, þannig að sko bæði svona tónn stjórnvalda ríkisstjórnarinnar, viðhorf ríkisstjórnarinnar til þessara mála sem að náttúrulega bara þessi úrræði sem að meiri hlutinn Alþingi hefur frumvarssmíði það skiptir virkilega miklu máli hverjir stjórna. Það ekki eins og þetta sé eitthvað svona bara freðin fasti þetta samfélag. Nei, minna, það sem stjórnvöld eiga að gera, ríkisstjórn og Alþingi á að skapa umgjörð sem við hinn skapa leikreglunar og lögin sem við hinn förum eftir og auðvitað skiptir máli hvernig svo umgjörð er búin til og hvaða sjónarmið fá að ráða við þá gerð, hvort það eru sérhagsmuna sjónarmiðin eða almannahagsmuna sjónarmiðin. Já, en nú virðist mér sem leikmanni, blaðamanni og rithöfundi að íslenska bankakerfið sé svona eins og einhver eyja og það sé mjög erfitt að koma böndum á það og þar sko þessi hugsun, þessi samfélagslega ábyrgð og að þetta sé svona nálægt hagsmunum almennings. Ég sé ekki betur en þetta sé allt horfið. Mér finnst þetta að vera einingar, einingar mjög valdamiklar stofnanir sem að eru svo ósvífnar í að hugsa ekki neitt annað en eigin gróða og hvaða sko viðurstyggilegur munur útlána og innlána ekkert nema hroki og andstyggilegheit leyfi ég mun bara segja eftir síðustu stýrivaxtalækkun Seðlabankans, ósvífni að svara því með vaxtahækkun og segja við þurfum að gera það, þetta ekkert annað en fákeppni. Mér liggur við að segja þessi skipulögðu glæpamennska en ég ætla ekki að gera það. Hvernig hægt að koma böndum á það hvernig meiri segja ríkisbankin okkar, sá sem alfarið í okkar eigu, virðist í raun ekkert skárri heldur en hinni bankan? Hvað geta stjórnvöld gert til þess? Sko, við náttúrulega höfum það sem kemur okkur til varnar í þessu sem áhugavert Evrópu tilskipanir sem við höfum leitt í lög til dæmis lánaskilmála eins og
hvað var það breytilega vexti. Við teljum eða neytendasamtökin telja að bankarnir eru að fara á svig við lög þegar kemur að breytilegum vöxtum og skilmálum lána með breytilegum vöxtum. Þess vegna stemtum í þessi mjög köllum vaxtamálið. Þar tryggja Evrópu tilskipanir lágmarksréttindi neytenda. En ef við horfum til héraðsdóms þá vill héraðsdómur túlka þetta á héraðsdómur Reykjanes, við höfum eftir að sjá hvað héraðsdómur Reykjavíkur gerir. Túlkar hann þetta á þann hátt að ein aukasetning í greinagerð með lögunum trompi allan vilja stjórnvalda til að verja neytendur og að ein aukasetning trompi anda lagan. Já, í raun. Já, ég er að segja það. Og héraðsdómur segir, það kemst að þeirri niðurstöðu að bönkunum sem heimilt nánast að breyta vöxtum að eigin vild og geta verið með alls konar það sem meðal annars hefur áhrif á vexti hitt og þetta og svo geta þau bara pikkað út og hækkað vexti þegar að stýrivextir lækka og eins og nefndir áðan. Þarna héraðsdómur að segja að íslensk stjórnvöld hafi innleitt og Alþingi hafi innleitt á rangan hátt þessa Evróputilskipun sem þýðir það að í stað þess að bankarnir þurfa að endurgreiða viðskiptavinum sínum oftekna vexti þá er ríkið orðið skaðabótaskylt og neytendur munu fara í skaðabótamál við ríkið í staðinn fyrir að bankarnir greiða tilbaka. Þetta er náttúrulega stórkostlegt klúður, stórkostlegt og ef þetta er niðurstaðan þá er þetta stór tjón fyrir ríkið og samfélagið og sem neytendum raunni skattgreiðendum er gert að borga en ekki eigendum bankana. Hugsaður. Og þetta aftur, þetta kemur að því að annarkvort hafa sérhagsmunaöflin komist inn í að skrifa þessa aukasetningu í greinagerðina með þessum lögum. Já, eins og búvörulagafrumvarpinu. Eins og í búvörulagafrumvarpinu til þess að bara frami skemmdarverk á lögunum. Eða að það hafi verið stórkostleg vangá þegar að lögin voru samþykkt á Alþingi nema hvort ekki sé. Einmitt. En finnst þér ekki Breki, af því ég nefndi Landsbankann áðan, að finnst þér ekki eðlilegt að þar sé mörkuð einhver stefna sem sé aðeins geðfyldari þar sem bankin er allur í eigu almennings? Vissulega náttúrulega hlýtur að vera einhver eigandastefna og ef það er ekki eigendastefna þá er stefna eigandans sú sem stjórnendur bankans framfylgja. Þannig að ef það er ekki skýr stefna þá er sú stefna sem er í gangi stefna eigandans. Þannig að ég segi bara að það er víst til stefna þó hún sé ekki skrifuð. Já. Þá er það sú stefna sem er framfylgt. Já, og skilaboðin til almennings af því að það hefur orðið svo mikið tjón á trausti og við upplifum svo mörg sem að bara þessa skefjalausu græðgi, innihaldslausa græðgi, þar sem límið úr samfélagin og traust til stofnana ríkisins er bara á hröðu undanhaldi. Þetta náttúrulega skiptir alla aðila, ekki síst stærstu fyrirtækin á Íslandi mjög miklu máli að þessi traust á milli almennings og þeirra, annað er ekki sjálfbært. Og ef það væri náttúrulega að því að EFTA-dómstóllinn er búin að í þessu málið bankana er búin að segja það á að túlka Evrópulöggjöfina svona. Ef það væri ef bankarnir væri nú hvernig á ég orða sniðugir þá myndi þeir náttúrulega breyta sínum
og fara breyta sínum skilmálum til samræmis við anda lagana, anda tilskipunarinnar og til samræmis við það sem gengur og gerist í Evrópu og þau lög og þær reglur sem við á evrópska efnahagsvæðinu leikum eftir. Já. Það á ekki að vera einhver sér íslenskar aðstæður sem heimila bönkunum eitthvað meira heldur en annars staðar. Það er að mínum mati fásinna. Já. Skulum aðeins tala jólin sem framundan eru. Það hefur orðið umræða verðhækkanir og það hefur líka orðið umræða að eftir áramót sé vona á jafnvel hrinu verðhækkana. Maður svona veltir í fyrir sér hvort þetta einhvers svona áróðursbragð eða hvað það er. Ég tek eftir að kollegi mín Atli Þór Fandal, hann segir hún nú ekki upp á marga fiska neytenda blaðamennskan, þvílík krana blaðamennska. Hvað eru byrgjar og smásalar að gera til að tempra hækkanir? Hvert réttmæti hækkanna? Hvar í andskotanum fréttamennskan? Aldrei neitt annað gert en að reka upptökutæki framan í fólk. Og þar hann að tala eða leggja út af frétt Ríkisútvarpsins dýrtíð í kortunum. Og dýrtíðin í kortunum, ef hún að birtast okkur núna þegar fyrir jólin og í upphafi næsta árs, hún náttúrulega einhverja verstu fréttir sem við getum fengið vegna þess að við höfum núna hort á stýrivaxtalækkanir og við höfum svona heldur verið að venjast þeirri hugsun að verðbólga sé á niðurleið. Hvað þetta að segja? Sko, þetta náttúrulega ekki fréttamennska því það fréttir fréttir, þetta spáfréttir og mér finnst þetta gefa einmitt kolröng skilaboð. Það ekki? Og þetta ákveðið svona verið að heimila einhvern veginn að milliliðum heildsölum. Já, við erum að gefa það bara góða á það. Já, að hækka að vild og þetta sko stórhættuleg blaðamennska. Ég hefði viljað sjá til dæmis samanburð við spár í Danmörku þegar ég leitaði í gær og ég fann engar fréttir að matvöruverð væri að fara að hækka í Danmörku. Ég fann reyndar frétt af því að matvöruverð í Danmörku hefur hækkað 0,3% á árinu. Já. Sem miklu mun minna heldur en hér á landi. Þrátt fyrir meint að fanga hækkun hráefnis sem tala kaffið og súkkulaðið og svona sem allir vita hefur hækkað. Og ég hefði viljað sjá til hvaða aðgerða verslanir væri að grípa til þess að lækka vöruverð. Ég hefði viljað viðtöl við Byrgja, við heildsalana, milliliðina. Hvað gera þeir til þess að lækka komið veg fyrir að þessu verður hent út í verðlagið og nota bene margir Byrgjar í eigu verslanakeðjana, Haga og Festi. Akkurat. Þannig að og þeir eiga þarna bara alla línuna. Og það ekkit þannig að þeim í lófa lagið að tala við hægri höndin tali við vinstri höndina og að þeir handsali þá að sleppa þessari mögulegu hækkun, því hún ekki orðin, mögulegu hækkun út og komið veg fyrir að sleppa henni út til neytenda. Þetta með eignarhaldi það minnir líka á kjötmarkaðin að það þurft að vernda innlendan markað sögðu þeir með breytingum á búvörulögunum og svo eru þeir sjálfir mjög veigamiklir í innflutningi á kjöti. Langstæstu kaupendur innflutningsaðilar kjöts eru kaupfélag Skagfirðinga. Reyndar þá var bannaði félagsfundur kaupfélaginu að kaupa kjöt, þannig að það var bara stofnað eitthvað lepp fyrirtæki sem kaupir kjötið og flyttur það inn og KS kaupir það framhjá, þannig að KS að vinna mjög mikið af innfluttu kjöti. Já. Þannig að það ekki verið að vernda íslenska bændur þar. Tvö lýsingar sem kom upp í hugan eru ógeðslegt eða sturlað, en sko það engin það bara svo lítil umræða þetta. Ég held reyndar að ég hef orðið var við það að nú hef ég verið formaður neytendasamtökanna í 6 ár og mér finnst neytendavitund vera að stórlega batna. Það.
og ég finn það og við finnum það í okkar starfi af því að nú tölum við 8.000 manns á ári, það eru 8.000 manns sem hafa samband við neytendasamtökin á ári. Við finnum það að vitund fólks að vakna og við finnum það að fólk lætur ekki bjóða sér þetta að eins og til dæmis að þessi gengið yfir það eins og til dæmis að eitt dæmi það að við erum að gagnrýna þessa blaðamennsku, þessa fréttir til dæmis, en annað dæmi sem ég nefni að í kringum þessa kaupgleði daga í nóvember höfum við alltaf fengið 10, 20, 30 ábendingar að verslanir hefur verið að hækka verð bara til að lækka það á þessum dögum. Við fengum þrjár tilkynningar í ár og ég held að fólk að því að verslanirnar þær þora ekki lengur að gera þetta því að þær vita að það mun springa út á samfélagsmiðlum og verða þeim til mikils tjóns að leika einhverja leiki í kringum það. En við þurfum betur að fá fjölmiðlana í lið með almenningi vegna þess að það alveg rétt sem Atli Þór Fanndal segir þessa frétt og þú gagnrýnir þetta líka að þetta er kolvitlaus vinkill. Já, mér finnst það. Hort út frá því sjónarmiði að ekki síst blaðamennska almannaútvarpsins, hún á nú fyrst og fremst að endurspegla almannahagsmuni. Já, og ég hefði viljað sjá einmitt Ríkisútvarpið gera samanburð á stöðun á Norðurlöndum. Það nú heimanntökin þar, það eru í norrænu samstarfi. Já, en það þessi lotning fyrir auðvaldinu, lotning fyrir bóunum, krimmunum sem að eiga landið á miðin. Eða eitt vandamál nú er að náttúrulega eins og þú kannski veist að blaðamennska er hverfult starf. Já, mjög. Og því miður það þannig að það eru fáir sem virðast geta helga sig alfarið að því, gert það að ævistarfi og tekur mörg ára að komast inn í hluti og mörg ára að sjá í gegnum svona fréttatilkynningar. En það bætir ekki skákið að þú ætlar að grafa undan eintæki starfsins með því hvernig þú vinnu þeim. Nei, en á móti kemur við líka þú veist Ríkisútvarpið var að missa 2 góða fréttamenn núna bara í síðustu viku til annara starfa, þannig að þetta er ekkert einfalt mál Þetta er ekkert einfalt en það er þetta viðhorf, ég vona að nýtt ár fær okkur viðhorf þar sem við tökum afstöðu með almenningi við tökum afstöðu með neytandanum við verjum hagsmuni litlamannsins og við erum aktíft í því að veita öflunum aðhald vegna þess að það mér finnst vera runnin upp svo mikil ögustund í þeim efnum. Algjörlega og ég ber mikla trú og mikla von í brjósti að sáttmáli nýrrar ríkisstjórnar muni innifela það að hún líti frekar til almannahagsmuna heldur en sérhagsmuna og allan að verður sáttmálin lúslesin á skrifstofu neytendasamtakana með það fyrir hugum. Mjög gott. Breki, þakka þér kærlega fyrir komuna og ég óska þér gleðilegra jóla. Takk sömuleiðis. Og ég ætla að segja það sama við ykkur, kæru áhorfendur og hlustendur. Ég óska ykkur gleðilegra jóla. Þetta verður mitt síðasta innslag á þessu ári. Þakka ykkur kærlega fyrir alla þessa nærandi samveru sem ég hef átt með ykkur allt þetta ár. Hófstörf hér á samstöðinni í ársbyrjun 2024 og ég ekki hættur. Sjáumst aftur á nýju ári. Verið sæl. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum að snúa okkur út í heim og það þjóðarmorð í gangi í Gaza og mikil átök þar, stigmögnun og margt sem betur til þess að geti breiðst út og bara orðið verra. En á sama tíma þá eru Sameinuðu þjóðirnar og stofnanir þess að álykta og gefa út ákærur og fleira til þess að stöðva þetta. Það virðist ekki hafa nein áhrif og til þess að reyna að skilja þetta hvort að
svona alþjóðakerfið sem var byggt hér upp eftir seinna stríð, hvort að það sé orðið bara bitlaust, að ríki komist upp með að láta eins og það skipti ekki máli, sé bara hugmyndir eða afstaða, að þá hingað komin Þórdís Ingadóttir sem er prófessor í lögum við Háskólann í Reykjavík og sérfróði í alþjóðalögum. Og ef ég spyr nú bara eins og borgari heimsins, hvernig stendur á því að Sameinuðu þjóðirnar, alþjóðadómstólar geti ekki stoppað þetta? Stort spurt. Nei, það hefur gengið bara ekki neitt varðandi Palestínu, eins og þú segir, og það alltaf fleiri og fleiri ályktanir og fleiri ríki alltaf á baku hverja ályktun og annað, en það bara ekki að hafa áhrif, það augljóslega séðast. En hvað var það bara núna í nóvember sem ályktun féll í Öryggisráði Sameinuðu þjóðanna, það voru 14 ríki á baku hana tafarlaust vopnahlé. Bandaríkin nota sitt neitunarvald. Þá fór það í allsherjarþingi í síðustu viku. Tæp 160 ríki krefjast tafarlaust varanlegs vopnahlés. Það náttúrulega ekki orðið við því frekar en annað. Þetta bara safnast upp, en svo sannarlega, þetta sýnir náttúrulega veikleika kerfisins. Þetta það sem við höfum ekkert annað betra. Hefur það alltaf verið svona veikt, eða eitthvað í svona söguþræði síðustu áratuga, kannski sérstaklega gagnvart Ísrael, sem að veldur því að það bara kemur í ljós að ríki komast upp með að bara sinnisvekki? Ég held að það alltaf verið veikt. Menni í kaldastríðinu virkaði öryggisráð ekki 50 ár, sko. Og en svo náttúrulega lifnaði það aftur við 1990. Og við vorum vön svolítið virku öryggisráði allt í einu. Og þá eitthvað svolítið brugði allt í einu núna þegar við komin aftur í þetta endalausa neitunarvald sem birtist náttúrulega varðandi Sýrland, Júgoslavíu og núna með Ísrael. Svo að þetta eitthvað líka sem bara ríki og almenningur ekki að taka í sátt, og það eru hávar mótmæli, og ég held að það líka svolítið bara svona eignarhaldið á lögum og annað. Þetta ekki bara einhver rökra eða einhverja lögfræðinga okkar í einhverju litlum hópum eða í dómstólum. Við erum að ræða hér hugtök, lagahugtök og almenningur og allir borgarar. Það mjög jákvætt í sjálfu sér. Og í sjálfu sér margt breytt sem var ekki þegar kerfið var stofnað og vísar í þann punkt. Menna núna 21. nóvember var að gefa út handtökuskipun á Netanyahu og Gallant. Það náttúrulega hefði ekki gerst fyrir 30 árum. Okkur ekki. Því það var ekki til slíkur alþjóðlegu sakadómstól til að gera það. Það eru risa réttarhöld bara víða í landsrétti. Hafa verið núna í þó nokkur ár, hvert mörgum hersöfingum fyrrverandi og núverandi í Sýrlandi. Og Bandaríkin var í síðustu viku að gefa út handtökuskipun og 2 fyrrverandi hersöfingja þar fyrir pyntingar. Svo þetta líka komið svolítið úr höndum, líka sem auknum dómstólum, en líka komið úr höndum, þetta bara komin í landsrétt. Það eru lög þar sem búið að innleiða, sem allt einu almenningur og aðrir eru fannir að nýta sér og virkja. Það eru stærstu réttarhöld núna í gangi í sögu Svíþjóðar, gegn forstjórum Lundin Oil, vegna ásakanar hlutdeild í stríðsglæpum í Súdan. Þú veist, þetta svo netið þar. En svo vissulega eins og segir, þá virkar greinilega ekki stór hluti af því. En þá, eins og þú lýsir, þá það kannski von til þess að dómskerfin virki, bæði alþjóða dómstólar og svo áhrif inn í lagasetningu einstakra ríkja, á meðan að kannski diplomatiska eða pólitíska vald inn í öryggisráðun og allsherjarþinginu að það virkar síður. Þannig að vonin ef við má lesi það svo að segja, að hægt og bítandi munið að hafa áhrif það sem verið að gera á svona réttarfarslegum leiðum. Það hægt og bítandi, en það rosalega hægt þegar maður horfir náttúrulega. Það ekki fólkin sem verið þú veist, ætla að segja þeim það sé hægt og bítandi eða annað. Svo að það mjög erfitt, en það svo vissulega, það hérna kerfi gangi sem bara orðið svo sjálfstætt og öflugt, og það silast áfram og eflist.
Auðvitað má gagnrýna mjög margar handtökuskipanir hjá alþjóðlega sakadómstólum eins og nýja dómstól stofna 98 þeim hefur ekki verið tekist að framfylgja þeim, þegar 2 ár síðan gáðu út handtökuskipin á Pútín og svo framvegis. En það er samt líka rosalega pólitískt mikilvægt allar þessar handtökuskipanir. Það eitt og sér og öll þessi lög í Landsréttinum og fyrir alþjóðadómstólum og annars staðar. Og jafnvel á þessum tímamótu núna, eins og þú opnaðir þetta, maður gæti mist móðinn, en það virðist vera mikil trú á þetta. Og líka hjá ríkjum, menn það var núna bara daginn verið að samþykkja í allsherjarþinginu eitthvað sem ég bjóst ekki við. Þá fara núna í formlega samningaviðræður með að gera nýjan sáttmála glæpi gegn mannkyni. Það var núna bara, í síðustu viku, fjöldi ríkja að vísa máli Afganistan til þess að alþjóðlega sakamáladómstóls. Þú veist, og það er eftir þetta sem er að gerast með handtökuskipanina. Það er enginn að segja þessu að gefast upp. Það er bara áfram og áfram mál sem er beint til þessari allsherjardómstóla og í Landsréttinum, alveg fullt. Það getur gerst að það verið á vilji til þess að búa til alþjóðalög til þess að vera með aðgerðir gegn svona glæpum og kannski hugmyndum að það getur verið fyrirbyggjandi en á sama tíma getur verið að þeir sem að fá handtökuskipanir komast upp með að bara að það er nógu margir sem að hlusta ekki á það. Já. Þannig að það hefur umverulega lítil árið ef þú bara góka móti og kemst upp með það og það kannski til lengri tíma gæti grafið undan hinu, þannig að kannski erum við bara í einhverju svona stöðu það sem er óljóst hvert þetta getur þróast. Algjörlega og það er kostar að galla við allt. Á sínu tíma þegar öryggisráðið var að vísa málefni Sýrlands til dæmis til þess að nýja alþjóðlega sakadómstóls og Rússar og Kína beittu alltaf neitunarvaldi svo það fór ekki þangað og það var náttúrulega margir óánægðir með það en á sama tíma voru kannski sumir bara fegnir að því ef dómstóllinn fengi eitthvað mál sem gátu ekkert gert í þau kemist ekki einu sinni inn til að rannsaka að myndu handtökuskipanum er það aldrei framfylgt og annað vilt að dómstóllinn fái þann blett á sig líka sem er bara ekki séns en það samt er líka kannski vist ég byrjaði það sem dæmi þegar því var neitað að vísa því máli öryggisráðinu til alþjóðlega sakamáladómstólsins þá bara stofnuðu Sameinuðu þjóðirnar svona rannsóknarnefnd til að tryggja það öll sönnunargögn væri til ef nýjir tímar kæmu sem hafa svo sannlega gerst núna bara allt í einu er aðstætt farið frá og þá líka skonar tímar það svo reynast vera það er óljóst já en svolítið það eru aðri tímar já ólítið sem kannski var í Júgóslavíu þegar allir þessi nýju stríðsklappa dómstólar voru settur á stofn núna er til bara frá 2016 1000 skjala þessi sérfræðing búin að halda til haga sönnunargögnum og annað svo þetta er líka á bakvið ýmisleg vinna þá að sé ekki fórsinn blaða ykkur dómstólar og það kemur svo vissilega á nótum núna og þá líka var þetta í Sýrland menna fjöldi máli Landsrétti til dæmis Þýskalandi og annað byggt á allsherjarlögsögu sem hefur verið á síðustu árum svo það er ykkur annað sem tekur þá við ef eitthvað annar klikkar svo það er svona og líka núna bara síðustu daga þar kemur sér mikla krafa refsi ábyrgð, ábyrgð einhverja svo það virðist vera að fólk hafi ekki mist trúna á þetta þó svo það gangi illa oft En eins og ég sagði áðan að þá eru þeir sem að fá á sig handtökuskipanina þeir bara handmælaði bara eins og þetta sé eitthvað skoðun eða bara að segja kannski slæm líking að segja ríkið mitt er ekki að þessum heimi ég er ekki það er ekki að beygja mig undir þinn dóm en en sko var þetta í Ísrael þá náttúrulega komin kannski þyngri skildur þriðjuríkja það er ýmsar skildur sem þriðjuríki þurfa að huga að eftir álit alþjóðadómstóls í sumar varðandi að hernámi væri ólögmætt per se og þeir eru að fara að þarna væri notkun á auðlundum Palestínumanna ólögmætt og þarna væri í rauninni aðgreining kynþátta og svo framvegis og ítalegu kaflu skildur þriðjuríkja sem þetta gæta þess að vera ekki að viðhalda þessu ástandi
svo að þeirra viðbrögð þessi þá að sama skapi þá náttúrulega kemur líka inn alls konar annar pólitískur, viðskiptalegur og aðrar önnur áhrif á það. Það er ekki bara eins og þeir sleppi alveg. Auðvitað er þetta gríðarlega held ég efnahagslega áhrif á Ísrael og annað. Það er að stöðvast viðskipti og annað út af þessu, meðal annars út af þessu áliti Alþjóðadómstólsins. Og það er mikil áhrif. Norðmenn gáðu strax út álit til viðskiptalífsins, hvernig þeir ættu að huga þessu. Það er stór umræða í danska þinginu bara á morgun, 8. desember, hvernig á framfylgja þessu áliti Alþjóðadómstólsins varðandi þriðjuríki, ábyrgð þriðjuríkja. Sem að skilur okkur eftir í því að með því að aðhafast ekki, að þá eru við, ég segi ekki samseg, en þar bregðust við skildum okkur að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að koma í veg fyrir. Að við viðhöldum ástandinu, já. Og það þarf alltaf bara að fara svolítið, held ég mjög, og margir eru svolítið finna hérna heima, bara áttaviltu með það, hvað hefur að gera? Já, mér finnst það nefnilega, svo umræð hefur ekki náðst hérna á Íslandi. Nei. Og ég stundist ekki dæmi að því að maður gengur í svona samstöðugöngu með Palestínu, að þá er litið á að þeir sem er í göngunni séu, svo veist, einhvern veginn, eins og þeir séu að knýja eitthvað fram sem er óvanalegt, en raunverulega eru kröfur göngunnar eiginlega sama á Alþjóðadómstólsins, eða Alþjóðadómstólsins, á meðan að stjórnvöldin eru svona svolítið lín gagnvart þessu og láta sem svo að þetta er svo flókið mál að við getum ekki tekið afstöðu til þess, en eins og þú stellir þessu upp að þá er raunverulega að standa spjótin að þeim og því að þú verður að taka afstöðu til þessa máls. Já, það var svona svolítið fannst mér tímamót hann í sumar í júli þegar kom þetta álit Alþjóðadómstólsins í Haag, þessa stóra auðvitað ráðgefandi álit sem allsherjarþingi biður álit á afleiðingar af þessu hernámi og þetta er rosalega afgerandi álit. Þannig að 15 dómarum eru oftast 14 dómarar sammála á niðurstöðuna og það er bara sér kafli ábyrgð þriðjuríkja, hversu þeir þurfa að bregðast við og allsherjarþingi í framhaldi sem Ísland tók þátt og greiddi atkvæði með, gerði ályktun að hvað var það skildur þriðjuríkja, hvernig það bregðast við og það er svona, og þetta er náttúrulega líka, sum ríki hafa gengið fram, bara verið mjög opinber með það og hvart viðskiptalíf að taka þessu mjög alvarlega, svona kallað due diligence, svona eftir bestu getu að framfylgja þessu og það er unni til viðbótar það sem hefur verið á síðustu árum, bara mjög sterkt í Evrópusambandinu, hvað fyrir 2 árum þá hættu þeir að láta vörur frá hermdusvæðunum flokkast undir samning varðandi ívilandi tolla, sett í fakt á því þá að það innflutningur var ómögulegur. Og þannig er ég að tala til viðbót að vera mjög skýra reglur merkingar á vöru og annað. Kannski þetta er bara leiðileg tolla umræða en þetta er rosalega afleiðingar og rosalega sterkt. Og svo ég held að þetta þurfi að fara bara mjög nána að skoða hvernig á að skoða þetta. Og hvernig íslensk stjórnvöld þetta að gera það? Já, og íslenskt viðskiptalíf, auðvitað þurfa þau þá einhverja vísbendingar frá stjórnvöldum. Og það þarf að huga því betur. Þarna virðist vera að dómstólarnir, að þeir taka þessi mál og koma með einhverja úrskurði. Síðan er það allsherjarþingið sem ansar því, þannig það er svona stefnumörkunin á sér stað út frá svona lögfræði dómstólana. Frekar heldur en þetta sé diplomatísk eða pólitísk afstafa. Kannski gæti mér sagt að já, er það ekki bara ágætt að hitt er orðið svolítið gelt og komið í eitthvað þrótt, pólitíkin og diplomatísían. Er það ekki bara besta mál að leiðsögnin komi frá dómstólunum? Þú er náttúrulega prófessor í lögum og finnst það kannski besta mál. Þú þarft bæði. Ég hef sagt það svolítið hins að við getum ekki tekið bara alvöru pólitíska umræðu. Já, það verður að vera bæði og þetta er eins og þetta er alltaf 2 ólíkir dómstólar sem við erum að tala hérna í dag. Það er Alþjóðadómstóllinn í Haag, þessi dómstól Sameinuðu þjóðanna sem tekur annars vegar milliríkja mál og þetta mál sem við ræddum með síðast varðandi mál Suður Afríku gegn Ísrael, mál Níkaragva gegn Þýskaland og svo framvegis sem eru bindandi niðurstöður fyrir viðkomandi ríki. Og fleiri lönd eru síðan að fara að baki Suður Afríku. Það bætist alltaf hægt og bítast í þann hóp og það færist nær okkur í svona landfræðilega, þeir sem að gera það. Já, og mál
Gambíu gegn Myanmar, það fullt af Evrópuríkjum það, bara mjög nýlega að fylgjast við þarinn með Gambíu og einmitt og kalla á dómstóluna að nota rúmaskýringu á sáttmálum hópmorð. Svo að þú veist, það eru núna 20 mál fyrir dómstólum og ég held að þessu samtals 100 ríki á einn annan hátt orðin aðili að þessum málum. Svo þetta er svona nýtt tæki í þessari, hvort þú kallar þetta diplomasi ekki, sem endar þá í þessu lögfræði úrskurðum. En eins og þessi ráðgefandi álit, þau eru yfirleitt sko svo merkilega lagalega, þá getur þau beitt öllum lögum, þau eru ekki bundin svona þröngri lögsögu eins og er oft í milliríkjamálunum og þetta stóra álit sem kom í sumar. Og það er náttúrulega, það er ráðgefandi álit, en það er til allsherjar þingsins og þá á allsherjar þingið og öryggisráðið að verða hvernig það ætla að framfylgja því. Svo þar fer boltinn aftur í pólitíkina. En varðandi sko milliríkjamál þegar kemur út bindandi niðurstaða fyrir ríki og ef þau verða ekki við þeirra niðurstöðu þá er eina leiðin að tala við öryggisráðið samkvæmt dómstólnum sem verður þá oft það verður oft út af neitunarvaldi sko. Þá erum við komið með svona lögleysis ástand. Já, að vissu leyti. Menn eða ríki eru dæmd en þau bara komast upp með að gera ekki neitt. Já, en þá ertu líka samt komin með þessa miklu þekkingu sem er að verða á þessu og mikla aukningu mála og eins og þetta þegar hann kallar á ábyrgð þriðjuríkja. Og þegar hann var núna að fjalla bráðabirgð úrskurð dómstóllinn í máli Nicaragua gegn Þýskalandi fjallst ekki á að gefa út bráðabirgða úrskurð í því máli. En á sama tíma notfærir dómstóllinn og fjallaði það og myndi ríki á skuldbindingar gagnvart undir Genfarsáttmálanum að tryggja það að sáttmáli sé virtu þó það ríki sé ekki aðila sáttmálanum, myndu öll ríki á samninginum vopnaflutninga og annað, flytja ekki vopnasvæði sem er hætt á að þessu notað í þjóðamorði eða glæpi gegn mannkyn eða stríðsglæpi annað. Svo það er þessi rosalega sterku skilaboð til þriðjuríkja líka frá þessum aðstæða dómstól. Svo kemur líka, þetta er náttúrulega svolítið abstrakt hjá alþjóðlega sakadómstólum, hann er ekki að tala um ábyrgð ríkja, hann er að tala um refsi ábyrgð einstaklinga. Auðvitað skiptir það máli og þó að illa gangi með handtökur auðvitað þetta risa sterk pólitísk skilaboð og bara svona framkvæmdarlega. Þú sér það að Pútín var ekki að ferðast mikið og annað þeir sem eru á þessum, það eru 125 ríki aðalega á þessum dómstól, sakadómstólum sem eru bundin að þessu að sinna handtökum. Já, það er nú ansi mörg ríki sko. Meðal annars Ísland. Og utanríkisráðherra tók það fram að eftir að handtökuskipinu var gefin út á Netanyahu að íslensk stjórnvöld setti sig við það. Já, hún var bara með mjög skýr skilabóð með það. Það var kannski ólíklegt að lenda okkur að handtakan. Nei. Hann á sjaldan leið hér En það er líka svolítið sem var að tala öll þessi máli í Landsrétti. Þegar ríki gerst aðili að þessu nýja alþjóðlega sakadómstól 98 þá innleitaði svo sterk lög í Landsrétt varðandi stríðsglæpi, glæpi gegn mann og annað til að tryggja sem að þau þurfti aldrei að gefa eftir mál til dómstólsins en svo allt í einu öll þessu lög að verða virk að það er verið að beita allsherjar lögsögu, það dúkka upp aðilar sem eru sakar þess að glæpi og samkvæmt Genfarsáttmálanum, samkvæmt sáttmálum pyntingar sem ríki höfðu fullgilt fyrir áratugum, þá berðum skylda saksækja þessa glæpi ef ykkur dúkkar upp á því forræðasvæði, alveg óhætt því hvar það er framið. Svo allt inn er þessi nýju lög sem kannski ríki heldur að myndi aldrei þurfa reyna á, en það er það bara heldur betur. Það tilherðu ykkur svona bara svæði í alþjóðamála. Já. Þau eru orðin innanlandsmál. Þetta er bara orðin svolítið innanlandsmál. Þá veltum við fyrir sér, er það ekki eitthvað í lögum okkar á Íslandi, ef það er lög áhersla á það í alþjóðadómstólnum ábyrgð þriðjuríkja og það er ábyrgð sem að íslensk stjórnvöld verða standundir. Svo getur verið að ég sem borgari með það sem svo að stjórnvöld í mínu landi þau bara gera það ekki. Get ég knúið á að svo verið gert? Næri þetta svo djúpt inn í svona landsréttin að við sem borgarar gætum ég veit ekki, kært íslensk stjórnvöld fyrir að sinna ekki skyldu sínum samkvæmt úrskurði alþjóðadómstóls. Sko, ef þú ert að tala dómstóla hér á landi, þá er nefnilega alltaf, og þetta er
mjög þröng svona aðild hvað var það lögverða hagsmuni og þetta hefur mikið verið umræðin hérna síðustu ár varandi umhverfismál. Og þrengra hér en víðast. Já, það mjög þröngt hérna. Það að reyna á þetta núna í nokkrum málum í Danmörku sem fara núna í málsmeðferð þar bara í febrúar og einmitt varandi vopnútflutning Dana, myndan, að sé brot á sáttmála og það strax fara að tala hvort það Amnesty og aðrir aðilar að því máli. En svo hafa þið annað mál, það sem rauninu Palestínumaður búsettur í Danmörku sem mistu fjölskyldu sem aðila því máli. Það svona til að skoða þetta lögvarða hagsmuni frá ýmsum sjónarhornum. Nú þetta hugtaka mun víðar í öðru löndum. En hérna, svo það er hægt að skoða einhverja svona leiðir eins og hefur verið gert í umhverfismálum. En svo bara beina fyrirspurnum. Auðvitað er þetta fyrst auðvitað er þetta svolítið óljóst eins og með svona dóm alþjóða dómstóls hver á að bregðast við með svona milliríkjum hvað merkir að gera allt sem í þeirra hver á að gera hvað, það matarrándi sem að merkja vörur, það forsætis eða utanríkis auðvitað hefur maður ætlað að vera utanríkis fyrst þá að bregðast við eða eitthvað annað svo forsætisrándi með svona samráðs svona umboð síðan hvað félagsmálaráðandi með mannréttindi og annað. Ekki geta verið ríkisstjórnin verið eins og hún eiginlega ekki til fyrir lögum. Nei, en þú veist, þetta liggur hjá mörgum aðilum og það væri mjög gott að fá bara skýrt hver allar að svara fyrir það. En til þess að þetta virki svona hægt og bítandi eins og þetta tala þá þarf eiginlega svona eitthvað að gerast þannig að þetta að stjórnvöld í löndum séu þröngu til þess að bregðast við úrskurði alþjóðadómstóls. Því að það náttúrulega sömuleyti einkenni okkar heimsluta og þetta sé ólíkt kannski til löndu. Þú nefndir Noreg og við getum nefnt Írlanda sem augljóslega einhverjum svona leit, einhverju pólitískri afstöðu gagnvart þjóðamorðinu. En í flestum löndum í okkar heimsluta stjórnvöld eiginlega skila hálfu auðu eða styðja Ísrael með aðgerðaleysi sínu og það að taka ekki afgerandi undir með alþjóðadómstólnum og ályktunum samnýðunum, fyrir þetta sé samþykkt í samnýðunum. Og þá verður maður ekki varfið að stjórnvöld til dæmis hér eða mörgur löndum í Þýskalandi og víðar og með Frakklandi get ég líka nefnt það sem þau gera raunverulega ekkert. Og maður gæti haldið því fram, allavega pólitískt, ég veit ekki hvernig með lögfræðina, og gæti maður haldið því fram að með aðgerðaleysi sínu eða það að tala hvað það sé flókið og við höfum raunverulega ekki rétt af að vera með viðskiptaþvinga, þú kannast þetta, að þá séu þau raunverulega að ýta frá sér kröfu sem mjög afgerandi í alþjóðadómstólum. Ég held að þetta mjög skýrar kröfur frá alþjóðadómstólum eins og þessu máli annað frá sumar, bara til og beiniði bara til þriðju ríkja. Auðvitað hafa ríki mismunandi hagsmuni og standa deilaðalum nálátt að hafa pólitísk áhrif og annað. En þetta var svolítið víðari tilvísun og þetta var bara tilvísun í eins og viðskiptahættu og annað. Það þurfti að gæta þess að vera ekki viðhalda ykkur ástandi þarna þegar þeir eru búin að fara þarna blasi eftir blasi, til dæmis hvernig auðlindir eru nýttar á svæðinu og annað. Auðvitað þarf það bara að skoða það ábyrgð viðkomandi ríkja allra að skoða það hvernig þetta er viðhaft og það hefur nú verið hérna eins og ég sagði Evrópusambandinu mjög virt 2 árum í Noregi þá var nú tekið mjög skýrt þar allir innflutningu hvaða vara kemur frá Ísrael, hvað kemur frá hermdu svanum og annað svo að þú veist það líka svolítið hjá þinginu og annað og það hafa nú verið alveg álíkt að svona ykkur tilraunir þar sem hefur ekki gengið vel en annað. En það er alveg svo að segja og það var það sem ég var að segja upp af allir þessi lögfræði og annað þú veist þetta ekki orðið einhverja enga mál lögfræðinga eða annað þú veist almenningur að gera kröfu þetta og vil umræða þetta og annað og þessu kemur náttúrulega krafa það er alltaf mjög skýr réttur til aðgangs og gögnum á Íslandi og víða í Evrópu það verður að krefast aðgangs á ýmsum gögnum og annað sem þá verið að nota í umræðinni eða annað og það hefur skipt máli í þessari umræðu að frelsi fjölmiðla og annað og það hefur líka skipt máli og við erum mjög lánsam með það á Íslandi að við getum talað þetta hægri vinstri, ég get alveg sagt það að kollega mínir sumstar Evrópu, það er bara ekki hægt og þetta er alveg ótrúlega aðstæða sem við erum komin í heila alveg ótrúlega. Það er þessi svona kúun í tjáningafrelsinu sem það að ef þú
talar eitthvað sem að Ísrael gæti túlkað sem gegn sínum hagsmunum og þá er reynd að sláði út af borðinu. Já, það er eitthvað og við erum að tala um lögfræði sko, ég er að tala um lögfræði, ég er ekki að tala um eitthvað pól, ég er bara að tala um það sem er að gerast og ég veit að sumir kollega mínu, þetta var bara mjög erfitt síðasta sumar, við það. Eitt sem að er, því við erum að tala um veikt framkvæmdavald til þess að fylgja eftir úrskurði dómstóla og samþyktum allsherjarþingsins sem öryggisráðið. Og þar er náttúrulega verið bara svona eyðileggjandi að verið að veikja þetta vald sem að gæti mögulega komið í veg fyrir hópmorð eða þjóðamorð. Gagnrýni ríkja í okkar heimsluta á þetta fyrirkomulag finnst mann ekki vera mjög sterk sko. Maður heyrir það í svona grasrótinu og í ýmsum umræðu en maður hefur ekki alveg séð sko ríki sem eru ósátt við þetta að hversu alþjóðakerfið er veikt og hefur veikt enn frekar að undanförnu. Að maður heyrir ekki alveg svona umræðin það að við verum að byrja samtökum að sko stoppa þetta eða bara búa til eitthvað annað kerfi sem að virkar. Ég held að þetta sé miklu lengri þróun og þetta er svolítið líka spurninguna sko, haltu mér, sleftu mér. Við erum að gagnrýna öryggisráði með þessa 15 ríki sem eiga aðild og þess að séu vera seinni heimsstyrjaldir sem hafa þetta neitunarvald, hvað þetta sé orðið úrelt. En á sama tíma erum við að segja að þeir verða að ráða. Öryggisráði. En á sama tíma erum við svo mikið að gagnrýna hvernig það er samsett og annað. Og það er nú oft sem það virkar ekki og þá hefur, við höfum aldrei séð eins mikið að refsi aðgerðum síðasta áratuginn frá Evrópusambandinu, Bandaríkjunum, víðsvegar þá færist bara valdið annað á svæðasamtök og annað þegar öryggisráðið virkar ekki. Svo sumir segja það sé bara góð þróun að öryggisráðið átti aldrei eitt og sér að hafa þetta mikla vald. Allsherjarþingi getur náttúrulega ekki tekið bindandi lagalega ályktanir þó það hafa ekki ríðulega mikið pólitískt vægi. En ef við getum ekki á vettvangi Sameinuðu þjóðanna þá náttúrulega hætt við að verðum bara með svona ríkja blokkir sem að beita hvora aðra þvingunum. eins og er mörguleiti mættalveg haldið fram að við verum á leiðinni þangað aftur. Já, það er alltaf bara verið svolítið langan tíma. En hérna svo kemur bara upp aðra stofnunni, minna mannréttindaráð Sameinuðu þjóðanna er eflast, Ísland er nú að fara að taka sæti það, við vorum kosið þar daginn. Þeir eru að fara að taka sæti það núna í janúar. Já, hafið setið þér áður í ykkur forföllum eða ekki? Jú, forföllum Bandaríkjamanna, já. Talandi það er nú oft pólitískar afleiðingar sem þú gerir og hérna og ég held að það verði bara rosalega pressa þegar þú farað inn mjög erfiðum tíma með nýja stjórnleiki í Bandaríkjum og annað og þau eru með ykkur ákveðin svona áherslumál, mér sýnst að vera sömu mál og við vorum áherslu í Evrópuráðinu í formennskunni þar. Það eru umhverfismál, konur og börn og samkynhneigðir og annað. Þetta verður ekkert auðvelt mál, svo Rödd Ísland verður mjög mikilvæg þarna og það fara að þrengja þessum áherslusviðum. En sko undir síðan mannréttindaráðin eru fjöldin allir á rannsóknar nefndum sem er einmitt þessi nefndi síðan talaði meðal annars varðandi Sýrland sem er búið að starfa lengi og annað og varðandi önnur fjölda annar ríki að safna sönnunargögnum mannréttindabrot, að stríðsglæpið annað þegar ekki eru tekist meðan lögsa er ekki fyrir dómstólum eða ekki komið lögsa til staðar í Landsréttinum. Þetta er allt undir mannréttindaráðinu og það er bara eflist og eflist og svo þegar kemur eitthvað eitt það sem ég er að segja, þegar einn aðli virkar ekki þá bara taka aðri svolítið boltan og það er kannski ekki alltaf endilega slæmt. Nei, það gæti leitt í þess að í stað þess að við hefðum einhvern samíla vettvokk sem verður Sameinuðu þjóðirnar þar sem verður að reyna að vera með einhvert kerfi sem allir beigis undir á meðan að er munur á svona hvernig það þróast innan úr réttarkerfinu og pólitíska kerfinu þá er náttúrulega hætta á þetta brotni að menn bara hafni ég er ekki til að taka þátt í neinum refsiaðgerðum nema gegn andstæðingum mínum og ég er ekki til í að sjá nein mannréttindabrot nema hjá andstæðingum mínum en ekki hjá þá eru komin í kaldastríðið sem var ekki frasin þarna, þetta er okkar skítall. Já. Við horfum alltaf öðru á hans verk heldur en skítallsins sem er í hinuleginu.
En mér finnst nú alltaf þegar öryggisráðið veikist þá styrkist alltaf allsherjarþingið og það er nú búið að vera ansi aktív núna í þó nokkur ár og meðal annars það er ekki gerst hvað eftir annað er það biðjur ráðgefandi álit frá alþjóða dómstólunum í Haag sem hefur ekki verið svona virkur síðan var stofnaður menn allsherjarþingi baðum álöndum sjálfstæði Kosovo og varðandi það Bretar tóku frá eyjar frá Mauritius og það er bara glænýtt álit og þegar var núna í síðustu viku risa málflutningu fyrir dómstólu varðandi afleiðingar loftslagsbreytinga, þetta eru allt ályktanir komið til vegna ályktanir frá allsherjarþinginu. Svo það er nú búið að vera ansi sterkt finnst mér svona samstaða en þegar það reynir eins og svona erfið máli þá greinilega býtur það ekki neitt og það er svo sem kom líka hvað í fyrra ályktun fyrir þessu ári frá öryggisráðinu loksins fór í gegn, það bara virkaði ekki heldur. Og og það er svo sem eins og í Landsrétti ef það kemur upp ykkur glæpatíðni hér eða þá gefist þau ekki upp kerfinu sem slíku þá kemur ykkur glæpaalda eða þegar ykkur líði ekki kerfinu þá hendum við ekki öll út. Já, en munurinn sá að í alþjóðamálunum getur glæpaklíkan verið með ríkisvald. Já. Þannig að það er auðveldara fyrir hana að segja það skiptir ekki máli hvort það viðgefumst upp. Nei. Það var hún ákvað að gefa upp. Já, og það er líka náttúrulega bara eins og með dómstóli í Landsrétti eða alþjóða vettvangi. Dómstólinni framfylgja ekki sínum dómum. Nei. Þeir þurfa framkvæmda þeir þurfa ríkindi þess. Og það er bara eftir að koma í ljós hver er svona pólitísku viljinn til þess að byggja það. Já, en þetta kerfi samt svolítið, þetta er bara svolítið svo lest. Þetta er bara byrjað og ég held og mér sýnist það var nú bara ríkjafundur allra aðaldaríki alþjóðlega sakadómstólsins núna bara í síðustu viku og ég bjóst alveg við ykkur gagnrýni eða bakslægi út af þessum handtökuskipunum frá ykkur hluta ríkjana. Það var ekki. Og eins og segja, svo bara aftur nú koma fleiri tilvísanir til dómstóls síðan þá frá ríkjum sem að bakka sig upp vilja frekari rannsóknir eins og Afganistan og fleira. Svo að ríki heldur sér ekki tilbúin til að henda þessu öllu fyrir hagsmuni eins ríkis. Það sem að hafa verið með kærurnar Suður Afríka og nefndi Gambíu þegar ekki? Jú. Er það þannig að hvað þetta hafi ekki verið kallað nýfrjálslönd að eru þau að sitja svona meiri mark á þessa þróun heldur en var kannski fyrir 30 árum eða 50 árum. Já, ég held að. Og bara söðrið. Og það gerir meiri kröfur virðingu mannréttinda. Já, og þetta er líka svolítið alltaf þessu umræða. Það var rosalega gagnrýni og alþjóðlega sakadómstólinn á sínu tíma, öll fyrstu málum voru bara Afrikumál og annað og það komið sér rosalega gagnrýni þessi lög get ekki bara hægt að beita engað söðrinu en ekki vestrænu ríkjum og vinnu þeirra. En svo ástöndum við lög að þau eru fyrir almúan og þá sem að standa veikar en ekki fyrir yfirstéttina. Já, þetta er svo orðræða og svo hefur bara eins og Suður Afríka og þetta er bara rosalega sterka lögfræði, alþjóða lögfræði hefur alltaf haft og svo þeir eru að koma hann inn. Nú Gambía kemur reynu sem fulltrúi fjölda ríku á bakvið múslemaríkja samtaka múslemalanda og Gambía fer fyrir hönd þeirra. En núna fyrir tæplega ára síðan komið fullt af vestrænum Evrópuríkjum þar inn til að styrkja þá, gagnvart Myanmar. Það er samt þannig að það var ólíklega að vestrænu ríkin hefðu verið hvatamenn að þessu, þó við komum eftir. Heimurinn er ennþá þannig að það er hort öðruvísi á glæpi gagnvart einum hóp heldur en öðrum. Það var mikilvægt að þau ríki sem eru þá fulltrúar þeirra sem hafi ekki verið drottnandi á alþjóðasviðinu að þau hafi getuna til þess að vera hvatamenn að málum sjálf. En svo er líka mjög gott að fá þessi fleiri ríki því það kemur líka gagnrýnin þegar vesturríkin fara fram. Við erum með máluna til dæmis Holland og Kanada eru mjög duglegir í þessum málaferlum. Þau eru núna með mál hafa verið gegn Sýrlandi fyrir brota og samningi pyntingar og svo þá kemur gagnrýnin líka hvað er þessi vestrænnu ríki að framfylgja þessu alþjóðalögum gagnvart söðrinu.
Svo er þetta gamla nýaldar, þú veist, og það er rosa sterk umræða núna bara í alþjóðlegum yfir höfuð. Þessi alþjóðlega sem með framfylgja voru svolítið búin til að vestrænum ríkjum til að verja hagsmuni vestrænum ríkjum. Já, þetta er bara þegar nýja hafréttarsáttmálinn koma sínu tíma með öllum þessu nýju ríki svo ný komið með sjálfstöð og annað að þau ætla að búa til sína alþjóða lögfræði, stefnu nýjan dómstól, hafréttardómstólinn, þau ætla ekki að nýta dómstól, þú veist, alþjóða dómstólinn Haag, það hefur verið dómstól vestræna ríkjana og svo framvegis, gerði sína kröfu sín alþjóða lög en síðan hafa líka bara þessu fleiri ríki bara síðan, þetta voru kerfi sem þið settu upp og við ætlum bara að beita því líka, það hlýtur eiga við alla svo því fleiri ríki sem komin í kerfi það gefur kerfinu miklu meira lögmæti og svo það bara held ég allir fagni því. Já, og verið betur mannréttindi. Já, og þessi frelsi og öryggi fólks og þetta er nýtt, þetta erga omnes það kallað að þegar samningar eins og sáttmálinn bann við pyntingum og þjóðamorðs að ef þú brýtur einu samningsaðila þá ertu að tala brjóta gegn þeim öllum og núna er ríki farin að hópa sér saman í málsóknir, ekki alltaf bara eitthvað eitt svo það er svona líka, það er bara svolítið ný þróun. Það var í eldgamla daga þegar Norrænu löndin voru að taka ríki fyrir Mannréttindadómstól Evrópu og upphæðu í kringum 1960 og annað, síðan bara hætti það. En þetta er núna eftir Alþjóðadómstólinn leyfði þetta, þá sér maður þetta. Maður sér þetta líka hjá alþjóðlega sakadómstólum og það er greiðlega bara pólitíska þýðingu. Oft er saksóknir búin að hefja rannsókn, hann hefur lögsögu. Og þá fær hann allt í málinu vísa eins og með Úkraínu frá 30 ríkjum, Ísland var í þeim hópi, sem vísa málinu til meðferðardómstólsins. Hann var með loks og var við hafinn, þetta er bara pólitískt í rauninni. Og eins og núna sem var að gerast með Afganistan. Og hann var hafinn rannsókn þar, en það er samt tilvistin svona hóps ríkja sem eru þá að reyna að virkja þetta kerfi. Þú ert bjartsýnn á að kerfi muni leiða til góðs, en þú ert ekki bjartsýnn á að þetta kerfi stöðvi þjóðarmorðið í Gaza? Man verður alltaf að hafa von og hluti gerast bara svo hratt. Sér núna eins og í Sýrlandi. Hvað veit maður? Vá. Eða mál Gambíu gegn Myanmar. Það getur líka breyst hratt í öfa átt. Þú varst þarna með fyrirvændi Nóbelsverðlaun að hafa verja þjóðernishreinsun í Myanmar, allt í einu. Þetta er sagan er svo lygileg, og þá ættu að segja líklega að vonin er eiginlega eitthvað svona pólitísk breyting innan Ísraels eða eitthvað svona sem þurft að gerast. Ég held það, já. Ég held að það, og svo náttúrulega bara afstæða Bandaríkjanna, þess stærstu samherja, það skiptir náttúrulega gríðarlegu máli. Og kannski afstæða bandamanna Bandaríkjanna að gera kröfur á Bandaríkjanna. Það eru takmörk fyrir því hvernig þau geta beitt neitunarvaldi sínu og ég held núna með þessar sturlaða stuðningi við Ísrael með þessu nýju, þú komið ákærur hana núna frá 21. nóvember, það er nú nýtt í þennan pott Þeir Bandaríkjamenn böðu Netanyahu bara stöttu þeir klöppuðu svo mikið að þetta ætla aldrei að linna þessari stöttu ræði. Það var komið beiðinu ákærur, það var ekki búið að gefa hennu út en svo veit maður ekki, menna þegar alþjóðlega sakadómstólinn sín tíma og hófur rannsókn í Afganistan, þá var nú Trump forseti á þeim tíma, þá gaf hann út handtökuskipanir á dómarana það var alveg fara að ráðast á dómstólinn og maður sér það núna og umræðan svolítið núna á sem ríkjafundi í fyrstu vikun í desember var nú þar virkilega að verja dómstóli líka bara fyrir árásum og starfsmenn það er orðið ansi algengt. Herðu, Þórdís, takk fyrir að koma að hinga á aðvendunni. Já, takk fyrir boðið. Sem eru mikilvægt. Takk fyrir. En við sittum áfram í Rauðaborðinu og alltaf að reyna að skilja heiminn sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, heyrðu, það eru bækur sem við notum hérna við Rauðaborðið sem tilefni til þess að ræða lífið og tilveruna. Bækur eru náttúrulega mikilvægt svona innlegg inn í
samtíma umræðina og hjálpar okkur að skilja heiminn. Þetta ekki bara svona konfettkassa sem við njótum á jólanótt að lesa, heldur þetta alvarlegt innlegg inn í eilífa umræðu hver við erum og hvert við erum að fara og til hvers við erum hérna og hver hlutur okkar í heiminum. Og nú held ég á bók eftir Vigfús Bjarna Albertsson sem hingað kominn. Hver vegur að heiman vegur heim. Rétt. Hvað þú ert að leggja inn? Já, ég búna því. Já. Það ekki aftur snúið. Og þú ert að gera það af ykkur ástæðu? Já, stundum gerast hlutinni samt svolítið óvart, sko. Já. Ég hún kom út núna í lok nóvember. Og eru kannski svona hugleiðingar mínar af kynnum við fólk og aðstæður. Og ég svolítið dreig upp myndir af fólki sem að kenna okkur mikið, sem að takast á við mjög stór verkefni. Og afhjúpa svolítið í mínum huga hver við erum, og þú varst með góðan ingang hvað sem mjög, og eru svolítið að benda okkur á hvernig mannskepnan þegar mikið liggur við, og líka hvað getur nýst okkur, og ég ákvað að skrifa þetta þannig að ég hafði ákvæðan ingang að bókinni, ákveðin erfið reynsla sem ég lenti í sjálfur fyrir tæpum 2 árum þar sem mér var ekki huga líf og ég þurfti að takast á við mjög stór veikindi og bý við þó nokkuð miklar afleiðingar af því það sem eftir og ég ákvað svona að hafa það sem inngang og svona eins af vangaveltum mér það og inngangurinn leiður okkur síðan í kynni við fólk og sem kenna okkur helling í mínum huga og að auki þá vel ég það að svona setja stundum inn í svona faglega nálgun eftir svona tæpa 21 árs reynslu bæði á sjúkrahúsum og núverandi fyrirbæri sem ég veit í forstöðu sem heitir sálgæslu og fjölskylduþjónusta kirkjunnar. Þannig að þetta svona blandast þrennt saman. Og fæið sálgæsla, ekki guðfræði. Það sálgæsla hluti kannski. Já, sálgæsla praktískri guðfræði. Já, hún kölluð það, reyndar, og auðvitað byggir hún á námi sem ég var í 3 ár í Bandaríkjunum, svona sorgar og áfalla nám, en það náttúrulega tilvistarspurningar og þessi grunntengsl okkar eru náttúrulega til umfjöllunni í sálgæslunni, því að það er svona ákveðin mannskilningur að við séu tengslu með sjálfum þessi, annað fólk og það sem við kallum tilgangaða Guð er svona þetta þríerningstákn sem við þekkjum frá ýmsum stöðum og áföllin snerta öll þessi tengsl, þessi 3 tengsl og batinn tengist í líka hvernig maður endur skilgreinir þessi tengsl. Þú lendir í áfalli og endur skilgreinir þig frammi fyrir ógninni af dauðanum. Já, það verður óumflýjanlegt ferðalag. Það gerir fólk sem að þú vinnur með á sjúkrahúsunum. Já, og nú vinn ég þarna hjá sér stofnun sem kirkjan rekur, sem er alltaf alveg sömu verkefnin þar. Það mér að hugsa er að því og flest þekkjum við dæmi þess að þegar fólk horfist í augu við dauðan, að þá bara skynja maður að verður breyting í áherslum og hvað fólk til að vera mikilvægt. Stundum allavega. Stundum, og svo er fólk sagt okkur frá þessu, hvernig það sá að það sem það hafði áður verið að sækjast eftir var hjómeitt en svo átt að segja á því hvers virði einhverjir þættir í lífinu eru sem að fólk hafði ekki gætt nóg að. En þetta, svona eru við, mannskepnan, frammi fyrir ógninni. En í hversdaginum þá eru við allt öðruvísi. Og þá spyr ég, að því að frammi fyrir ógninni þá dugar ekki svona hversdagslega egóið mitt. Að það brotnar. En get ég eitthvað notað sko Vigfús Bjarna frammi fyrir ógninni í hversdýrum? Já, ef ég skil spurningunni þína rétt og sem bara ágætis áminningum það að samfylgd með fólki gengur voðalega mikið út á spurninga því að maður er alltaf að reyna að auka innsæi fólks sem það sjálf kemst að. Þetta er ekki skipun og leiðbeiningafræði. Ekki paint by numbers. Nei, akkurat. Og
Já, ég meina, ef ég skil spurninguna rétt hjá þá finnst mér nú vera að spyrja mig breytingarna sem verða. Já, ég meina, það eru ákveðin tækifæri í úrvinnslu alltaf og tækifærin í úrvinnslunni leiða náttúrulega til þess að það kemur svolítið hugsanlega ný birtingamynd sem hefur önnur viðhorf og aðra sýn. Og að þú talar hversdagsleikan og fólk kannski ekki eðlilega upptekið af þessum spurningum og þessari breytingu sem viðkomandi verður fyrir. Og hann sogar þig frá þeim? Já, algjörlega. Á möguleika á því. Ég vil alltaf halda því að ég hef alveg séð fólk íkjast í hináttina líka og þá ég ekki að leggja dóma það, skilur, alls ekki. Því það bara mannleg viðbrögð. Já, ég meina, ég held að sé vitneskja og speki því ef fólk næra breytast og vonandi náttúrulega það alltaf möguleiki að fólk ná okkur í sátt og okkur auðmýgt og það mikil kennsla inn í hversdagsleikan eða mér finnst það allan og ég held að þér kannski finnist það líka. Já, en svona þekki dæmið þess og sjálfur sér hefur maður líka reynt að glíma við það við einhverja svona sterka upplifun bara stöðum hans í heiminum og svona endurmat og men það svona svolítið af því að það getur verið svona augnablik, það getur verið kannski svona fínlegri upplifun eða maður kannski svona frekar eins og maður sé elda eitthvað svona bjölluhljóm í fjarska á meðan að hversdagur það getur mætt manni sem bara sem kallar á viðbrögð frá þér og viðbrögð frá þér og viðbrögð frá þér og viðbrögð frá þér og þá það hvernig kemur með eitthvað sem að þú upplifir sem sannleika í einu augnabliki inn í hversdag sem ekkert endilega styðja þennan sannleika sko. Já, ég minnst þetta mjög flott lýsingaður ég held sko að hversdagsleikin og það enn og aftur, það ekki dómur í því hún finnst kannski bæði svona einstaklingar og svona viðþótt aldrei þreytandi þeir eru augrandi og ég held til dæmis að mannkynssagan kenna okkur það oft stóra breytingar hafa oft orðið vegna innri breytinga einhverja einstaklinga eða hópa og ég held að hversdagurinn reynir ofta íta því burt og jafnvel með valdi ég meina að því að þú myndist að guðfræði við tökum bara Jesús fyrir sem dæmi þar kemur einstaklingum með nýja nervur og nýja sýn bæði vill hann breyta hennu ytra en hann líka búið innri breytingar hann alltaf svo leiðilegur að hann alltaf tekinn að lífa undanum skilur og þannig að ef þú ert að vísa til þess og syrgjendur lýsa því oft nánast algilt fyrir manni að það verður oft mikla breytingar á félagskerfinu, bæði breytist einstaklingurinn áhugi hans og geta breytist en líka þetta trublandi fyrir ytra umhverfið. Af því að það einhver sem ekki tekur þátt í leiknum sem segir ríki mitt ekki þessum heimi. Já, mjög. Og þá vil ríki gera það, við skulum bara sjá til og krossa þann. Og það getur líka alveg sagt bara það eins gott fyrir þig, skilur við. Já, að vera. Ég meina, sjáum bara Gandhi og Martin Luther King, þetta eru menn sem boða bæði ytri og innri nýjan veruleika og þetta alltaf óþolandi stærðistundum. Að því þú nefnir þetta þá varst að halda þig fram að stóra breytingar í mannkynssögunni og þroskastökk sem að mannkynið sem samfélag verður fyrir gerist með innri breytingu einstaklinga. Ég held að það sé allan, ég ekki að segja að það sé eina breytan en það allan getur verið mjög stór breyta og stundum kemur svo breyting fram en henni síðan vísa frá en minningin og minnið hana til staðar. Já, og sumt kannski sem að við horfum á sem svona veraldlega breytingar geta verið andlega breytingar eins og hvar valdi liggur og þú veist, hver er Guð? Guð hversan er hann? Þegar Guð er okkar alþýðufólksins, það verður gríðarleg breyting sem að felst í því. Já, ég meina og tökum bara dæmi, svona augljós dæmi sem hefur haft mikil áhrif á Íslands samfélag. Það til dæmis tólsporarhreyfingarnar. Það dæmi 2 menn sem hittast í neyðsinn og það verður innri breyting á og svo verður þetta alheimshreyfing. Það komið fram stundum við rauðaborðið í samtölum. Elisabeth Jökulsdóttir heldur til þess fram að þetta sé svona gjöful bylting sem ennþá í gangi sem verður frá þessum upphafi.
og hafi haft áhrif á því hvernig við metum okkur, hvernig við getum gengist fram og viðurkennt sko það sem áður var skilgreint sem veikleikar okkar. Að þetta sé raunverulega við séum að horfa á það er með vaxandi afli, birtast bara út allt. Og ég vona að Elisabeth hafi rétt fyrir sig. En að því að þú varst lengi sjúkrahúsprestur, ert ekki ennþá, nei, og þar hittur fólk sem er orðið, er sett í aðstæður sem að við viljum kannski ekki horfast í augu við að við séum í, fyrir en að það verður. Ég skilgreini stundum áfall þannig að sé ákveðin sjálfræðissvipting, það er búið að taka því stjórn út komin í aðstæður sem það er aldrei valið að vera í. Já, taka stjórn af hverjum, af því það er ekki alveg við í heild, af því að annars getur ekki breyst, sko. Ef þú talar eins og að sé ekki valda á okkur, en við erum kannski ekki bestu stjórnendunir hendur í. Nei, sko, þegar ég nota þetta ára sjálfræðissvipting, það er náttúrulega tímabundi ástand og svo er bataferðlir að ná stjórn aftur. En akkurat í mómentinu sem það gerist, þá missur ákveðna stjórn. Og þá getur fólk verið örvendingavöld. Mjög. Og bæði getur dofnað eða brugðist við með einhverjum hegðun og öðru slíku sem er mjög fjarrið þeim dagstaðlega, en svo er batinn að það raða sig saman hægt og róli og maður fara að vala í þann tíma ás, hann getur verið bæði stuttur og langur. Og svo hefst kannski annað ferli sem er sorgarferlið, þar sem þú ferð að skynja betur hvað þú ert að missa eða hefur mist. Ég hef fylgst með fólki deyja. Já. Og það er ekki þannig að öllum takist að horfast í einhverju sátt við það. Ég hef fylgst með fólki deyja sem er svo óttafullt og örvæntingafullt að það er bara líkamlega sárt að fylgjast með því. Já, og ég get skilið það. En ég hef alveg séð fólk líka fara hinaleiðina þess að það er að sleppa mjög fallega. Og það er alltaf ósk manns að fólk nái þeim stað vegna þess að það hjálpar aðstandendum til dæmis gríðarlega mikið. Og það er eins og að, ég hef svona lýst í þannig að það er eins og að þeir sem eftir verða fái meira leyfi til að lifa og grói betur. Þannig að þú notar annað hugtak sem ég er mjög hrifin af áðan í svona fljótlega eða við byrjum samtals, það er þetta ego-hugtak. Ég kalla það að egoðun er að minnka og víkja versus það að egoð bara eykst, skilur. Já, þannig að þú mælir með því að við minnkum egoið. Já. Það sé ekki alltaf í stjórn. En ég held, Gunnar, að það sé eilíðar verkefni. Já, við losnum ekki við það. Sko. Nei, ég er alveg sammála því. Ég held að það sé mikil hugsunarskekja og ég held til dæmis að allar hérna andlegu hefðir, trúarhefðir heimsins eru að kenna þetta sem við erum að segja akkurat núna. Og ég held að til dæmis að ef við notum aftur Jesússöguna að þar deyr egoði náttúrulega endilega á krossinum. Það er mín stúlkun allavega. En við erum ekki guðlegar verur, þótt að við höfum í okkur kannski guðlega nista. Þannig að við verðum að lifa með þetta ego, læra að lifa með það eins og. En ég held samt að maður hafa alveg kynst og ég er ekki að segja það að ég og þú sem akkurat þeir eða þau, en ég hef alveg séð fólk maður er alveg kynst þannig fólki að það hefur einhvern veginn náð að milda þessa starf mjög mikið. Og svo hefur líka kynst fólki sem er eiginlega með egoið framan á sér, óvarið og sárt, má ekki við neinun hjaski og er einhvern veginn alltaf í fyrsta sæti í öllum verkum. Já, og það er alveg gríðarlega mannlegt fyrirbæri og mannleg leið og maður hefur alveg séð þjáningun að víta fólki þanga líka. Ég er hinn stóri þjáði, skilur, en ég hef líka séð þjáningun að fara í hina leiðina. En að því að þú hefur verið sjúkrahúsprestur og hitt fólk á dánarstundu. Til dæmis, já. Og þá og fleiri kannski heldur en flestir, nokkuð sem ég hef talað við hér. Stundum, þú kannast við að í svona frásögnum, að þá er talað að á dánabeðinu, til dæmis, fólk er alltaf að leita af síðasta orðinu eins og í því felist einhver sérstök viska. Og líka í þessari afstöðubreytingu sem að fólk verður að gera frammi fyrir dauðanum, það sem að verður náttúrulega að ego getur ekki sigra dauðan. Og þá kemur, þú kannast við að svona, ég sé ekki eftir neinu sem að ég gerði, bara því sem að ég gerði ekki. Svona alls konar speki sem kemur hana. Mér langar að spyrja Það getur komið. Það getur komið, já.
Þú þekkir að líka úr fréttum að það hérna maður í Filippseyjum sem orðin 107 ára og hann spurður hvernig fyrir það að þessu eins og hann geti komið með svona lífslausnina fyrir okkur. Maður alltaf að sjá þetta. Já. Það er líkillinn að langlífinni. Það er svona hugmyndum að okkur tiltekinni stöðu að þá hafur hérna öðlast sín sem að gagnist okkur. Og við erum aðeins að spyrja meira þetta sko. Er það svo? Eða er það sem sagt staða, þetta er afstaða sem er læknandi og góð fyrir þann sem liggur banaleguna og aðra. Og aðra sem eru þar í kring til þess að fylgjast með viðkomandi taka móti döðanum. En það er ekki þar með sagt að þetta sé góð leiðbeining fyrir þig. Þú ert 25 ára í badminton þú ætti eftir að koma í matinn. Nei, þetta er nú skemmtilegt sko. Það er 20 sem ég langar að koma inn á. Að því minnst þú koma inn á 2 mikilvæga hluti þarna. Í fyrsta lagi sko erum við að spyrja gamalt fólk á þessum aldri hvernig fór það að þessu. Og þetta er þessi endurgjaldshugmynd sem virðist alltaf lifa með mannkynnu. Ef ég geri þetta, þá mun þetta gerast. Og sem ég held náttúrulega að okkur hefur verið sýnt fram á bara gengur ekki upp. Hlaupur svona mikið borður þetta þá mun allt fara vel. Sem er mjög ríkjandi í dag, talandi sjúkdóma, að ef þú ert veikur að þá er það eiginlega þér að kenna. Þú er ekki gætt nógu vel að þér. Og allir mannkynið á rosalega mikið auðvelt með það að útskýra þjáningu annar, en svo þegar lendir í þjáningu sjálft þá virka ekki þessar hugmyndir. Jobs bók sem er orðin sko 3000 ára gömul, hún kennir að endurgjaldskenningin stenst ekki og er að kenna okkur það. En svo kemur við aftur að þessu mikilvæga atriði. Ég held sko að mannkynið sé forrita þannig að ég er alveg sammála því að ekoðið þjónar 25 ára manneski sem er einhvern veginn að hasla sér völl og berjast fyrir sínu miklu betur heldur en miðaldra köllum eins og mér og þér fyrir ekki að ég dragi þann dilka. Við erum kannski komnir á allt annað stað. Við erum að reyna að losna við að sviðinu. Já, við erum að reyna að losna við og við hvílum bara í orðin kannski í ákveðni ró að við erum ekkert að klífa hierarkíuna lengur heldur erum bara. Eða ég held að það sé markmið. Og þannig að, já, ég meina þetta sé svolítið aldurstengt. Já, en og þar alveg er ekki endilega víst að ungu maður eða ung kona geti nýtt sér. Sammála. Já. Og mér finnst það kannski ekki að ætlast til þess. Það getur jáfnvel verið svona eins og hálfgerð grimmd. Já. Þetta er flott pælingar. Ég meina, ég er faðir eins og þú. Ég myndi ekki vilja að börnin mín sem eru kornung væri á þessum stað. Æri. Og pabbi þeirra. En ég vil aftur að... Það er svo dásalegt að þau vilja það ekki heldur. Nei, akkurat. En er þetta ekki kannski bara forrit? Er þetta ekki kannski bara forrit? Á þetta ekki bara að vera svona kannski? Jú, að það sé sko sannleikur í ævi glímunni allri. Já. Og ég held sko að það er ákveðin fegur í öllum systemum. Ég finnst gaman að fylgjast með til dæmis dóttur minni sem er ekki orðin 30, mjög nálægt í vera að klífa upp sína og ná í sína drauma sem hún myndi ekkert ná í einhverju sen ástandi sko. Það er bara meira fyrir mjög upp þig sko. Og ég er ekki að tala um þetta einhverjum dóm og tala um þroskaleysið. Minnst flott sem þú segir, þetta er lífsglíman, þetta er bara ferðalagi. Og Jung tala svolítið skemmtilega um þetta, að því hann notar náttúrulega mikið egohugtaki og kallar það svolítið fram. Hann talar um tímabil ungumannana veiðimannsins, skilur, en svo eru við kannski orðin öldungar sem situr við eldin, skilur, og segjum sögurnar. Og hægt að nota til dæmis hans greiningu í bernskuna og ungmanndómsárin og manndómsárin og svona væsolt með tímabilið. Já, akkurat. Nota það til að greina rithöfunda fyrir Halldór Laxness. Já, vá. Hann eiginlega bara fellur ofan í það. Ég nota það í inngang, ég nota Jón Prímus í innganginu bókin, því mér finnst hann eina flottustu persónum íslenskra bókmennta. Hann er bara að skila allum kenningum. Ég meina Halldór Kiljan er katholiki, hann gerist kommunist eða sósíalisti. Svo er alveg augljóst að hann er í síðustu bókunum sínum er ekki Brekkugottsannald og kristnihaldi þá er hann að skipta yfir sko, í svona hálfgjört svona mystík og já, ég skil hans ferli þannig. Og gaman líka að þú ert að tala um að sleppa og svona að svona pennin hans losnar sko.
hann verður svo léttur og liðugur sko þegar hann orðin gamall sko. En fylgir hann er ekki að byggja með honum, heldur hann eins og hann sé eldan. En fylgir það ekki þínu þegar slaknar á egóinu að þá eru allt miklu lausa? Þetta gott dæmi. Herðu, en þú ert að setja þetta inn í samfélag og það einhver svona sterk tilfinning í samfélagina að við séum, ég segi ekki á villigötum en jú, að við höfum tapað okkur einhver leyti. Það mjög algengt að tala að sko, við lifum á samfélagi sem svo litað að efnishyggju og einstaklingshyggju að þetta orðið eiginlega sko, næstu eins og sturlunarástand og að sé þörf fyrir að endurmeta okkur sjálf, það er svo sem er nógu tilbúðu það að við getum sko læknað okkur sjálf einhvern veginn. En ég að tala að lækna sko samfélagi sem að við búum í og getum líklega ekki orðið heilar manneskjur nema að búa í góðu samfélagi við annað fólk. Sko minn skilningu til dæmis á 20. öldin er það að ismarnir eru efnishyggjustefnur. Og ég held að ismarnir, öfgarnir í báðar áttir, ef við tölum isma, ég meina eru efnishyggju hugmyndafræði og tekur kapitalismann fyrir sko í sinni ýktustu mynd, þá náttúrulega er hann algjörlega endurgjaldstefna og hann setur efnishyggjuna og skortin sem drifkraft, þig vantar. Það er annars það og svo erum við líka með að það er bara metið í samfélaginu okkar, það er bara trú í samfélaginu að hinn ríki er ríkur fyrir verðleika sína og þar er landi hljóti hinn fátæku að vera fátæk verna skors á verðleikum. Þetta er innbyggt inn í systemi okkar. Já, og öll svona öfgasýn ef þú segir það að þú sett bara þinn gæfu smiður, hún bara stenst ekki. Hún getur ekki staðist. En ég er líka með þá hugmynd að þó að samfélagið verði bara réttlátt í sínu ídrustu mynd, þá er alltaf innri vinnan eftir, alveg sama hvað isma þú velur. Já, þú að gera hvort ekki, þú að berga sjálfur og berga heiminum. Já, og ég held að byrjunin sé alltaf þar, ég menna, er það ekki er það ekki bara strax með upplýsingaöldinni, ég menna, er það ekki það sem þú þarft að rækta þinn garð, er það ekki niðurlag frægra bókar, sko. Það er ekki nóg að ferðast allan heiminn og reyna að hafa breytingar, heldur þarf þessi garður að ræktast. Þetta er svolítið svona, það kom það voru ákveðin vonbrigði með það sem við kallar svona 68 bylgjan, sem er svona lýðræðisbylgja og meðal hans ung dómsbylgja, þar sem ungdómurinn krafðist þess að fá svona eigin menningu, eigin viðhorf og viðurkenningu og tengist náttúrulega kvennahreyfingu, frelsisbaráttu svartra en það var ákveðin svona vonbrigði þegar það fór að líða kannski 8. áratuginn með árangurinn. Breyttist hún ekki sko ég meina eins og þessi Berkeley-hreyfing og allt þetta, ég meina þetta er mjög heillandi tími, ég held að mist Kennedy tíminn mjög heillandi líka þó það ekki verið fullkominn tími og það er margt að gerast og náttúrulega Martin Luther King og vonin er mjög sterk og svo hugmyndin að við værum á leið til samfélagsaukisjöfnuðar og það sem að væri meira rými fyrir alla og hlust á alla og það var til þótt að það var ekki komið og kannski hugmyndum meira jafnrétti og meiri frið. Ég meina ég hafði prófessor í Bandaríkjunum sem ég þótti mjög væntum og reynda vestur-íslensk rauðbruna að hann sagði að það hefði verið besti tími sem hann hefði lifað var þegar Kennedy var forseti, það var svo mikið von eins og þú ert að segja en ég held að sé, og þú leiðréttir mig að því kannski þekki þú þá sögu betur en svo fer þessi hreyfing sem reynir bæði að vera andleg, hún reyndi náttúrulega að vera andleg sko maður sér að í trúarþátturinn í hipparhreyfingunni alveg heilmikill eins og ég skilði það allavega. Það er líka bara eins og að safna hárinu og að beygja sig ekki undir svona mót samfélagsins og hætta að kaupa föt og nota bara gömul föt sem að fundust á okkur markaði og þetta er eiginlega andleg afstaða sko. Jesus Christ Superstar er hann ekki ákvæmið þessu en svo breytist þessi hreyfing í kannski eina stæðstu efnishreyfingu sem til hefur verið í mannkynssögunni eins og ég skilði allavega, ég meina fer ekki alltaf stað Wall Street
ég meina hipparnir breyttust í eina mestu efnishyggju aðilar sem hafa lifað. Og meðal annars það sem ég að koma að sem að það voru vonbrigði með svona félagslega breytingar í hreyfingunni og þá kom upp það sem kallað nýöldin að eina leiðin til þess að breyta heiminum Vigfús minn að breyta sjálfur. Og þá fóru fólk bara inn og annars leiði það til þessarar Kemur ekki inn í þetta líka Gunnar ákveðin vímusækni sem alveg rosaleg víma og fólk sá bara baráttuna leysast upp í fólki þannig að það voru mikil vonbrigði og svo náttúrulega var líka mótmælunum og kröfunum mætt með fullur hörku og ofbeldi og Ronald Reagan fylkisstjóri Kaliforníu sigaði þjóðvaraliðin og hippana í San Francisco þannig að það var en út af þessu kemur þá þessi hugmynd að við náum einhver breytingum En ég held að það sé svolítið öfgakennd afstöð. Þó hún sé mikilvæg per se en hún líka öfgakennd. Þannig við verðum að gera hvort tveggja. Og það náttúrulega svo sama tíma fara Bandaríkin í mjög mislukkaða vegferð í Víetnam og hræðilega vegferð og í sorgafræðunum talað að þarna hafi hafist það sem kallaði pornography of death eða klámtímabil dauðans að því að þarna var stríð í beinni útsendingu og þannig að við dofnum, kannski að talaðum í sorgarfræðinu þarna hafi byrjað ákveðin doði gagnvart dauðanum. Það verið að sýna bara frá átökum Viet Cong og bandarískra hermanna bara í beinni útsendingu og snertir okkur ekki. Bara sjónvarp. Við lifum svona tíma í dag. Já, algjörlega. Og þetta er mjög ekkert endilega heilandi vegna þess að þarna verður dauðin kannski að ákveðnu skemmtiefni maður horfir ekki á dauða en maður horfir ekki á sjónvarpsefninu en það sé dauðin sér til umfjöllunar á þess að snert okkur og þetta er einhver og hafi verið talað með þessum að þetta hafi orðið öfgafyllara það hefur aukast einhverja krufningasýnir og morðsýni eða hvað maður segir á íslensku morðvettvangurinn og allt þetta þetta er svona ákveðin aftenging og maður sér þetta náttúrulega Þetta talaðum bara á síðustu tímum Já, við erum talað það Reyfarans og enn aftur áðins að maður sé ekki að líta þegar hann sé ómúlur en það getur verið merki einhvers tíðaranda fræðin segja það og þú sagði krufningar því að ég er þannig ef að ég er að horfa á fréttir eða bíómyndir og það kemur eitthvað svona að vera að skera hold eða eitthvað, ég get ekki hort á það Ég held að það er heilbrigðismerki Mér finnst bara að vera ansi mikið af þessu það er bara með heil og halvu og ég finnst að verst þetta kemur inn í fréttum kemur bara frétt sem er kannski bara eitthvað heilbrigðiskerfið og allt inn er ég að horfa á hníf sem að sker hold Ég meina, ég held að við sjáum það allar fréttir af hörmungum ekki endilega snert okkur mjög mikið Er það ekki? Já, ég held að sé ákveðin hætta að maður dofni gagvart því Ok, má ég þá tala annað sem oft talað að dauði sé okkur orðin svo fjarlægur sem er tengt þessu sem við vorum að tala sem að áður var líkvaka á heimilum Já, húskveður Húskveður sem við erum líklega ungir til þess að muna eftir Já, ég hef samt einu sinni upplifað það Ég sem bad í sveitinni að ég hluta til alveg í sveit líka Ég held að langamma mín hafi verið látin liggja í stofunni á Austurgötunni en það er þetta er langt í en þú kannast við þess að við einangrum stofnanavæður þú nú út af starfiðinu, hvað finnst þér þessar? Ég held að það sé ekki endilega jákvætt. Ég meina, fyrir það fyrsta erum við orðin borgarsamfélag, þannig að við erum búin að missa tenginguna bara við líf og dauða skepnunar. Fæðing á vori, sláturinn á hausti, þetta er náttúrulega ákveðin kennsla í þessu. En svo hefur við líka náttúrulega fjarlægt dauðan frá hversdagslífinu okkar og þetta er orðið stofnana vætt fyrirbæri, það þýðir náttúrulega ósjálfrátt og bara að þetta verður fjarlægara frá okkur og þannig hann augrar okkur kannski og kennir okkur ekki eins mikið eins og hann gerði áður. Ég held að fyrri samfélag hafi stundum átt auðveldara með að takast á þessi staðar en því þetta var miklu nær. Og svo er annað sem er náttúrulega jákvætt og okkur gengur náttúrulega miklu betri nútímanum að varðveita líf.
bjargalífi og bjargalífi. Það mjög stutt síðan í tímatali þjóðarinnar þar sem dauðin var náttúrulega bara, það voru miklu meir slys og það voru miklu meir ótímum bara dauða. Sjómiskan tók sitt, náttúran tók sitt, sjúkdómar tóku sitt. Fólk misti börn. Jú, barnadauði var miklu algengara við eigum til dæmis reynslu því að 4. hvert barn dó í einhvern faraldri skilur og það ekkert mjög langt aftur í tíma. Og systkini bræður voru skýrðið saman nafninu til þess að venda það vegna þess að lífslíkurnar voru ekki meiri. Já, þetta ekki langt í tíma. Nei, afi minn, hann var saman nafni og bróðið sinn. Já. Það átti að venda nafnið og þeir lifðu báðir. Já, og þarna einhver ákveðin reynsla kynslóðana sem býr til þetta sem aðlögun og viðbröð við hættum. Ég meina spánska veikin ekkert langt aftur í tíma. Svoleiðis faraldur myndi líklega aldrei gerast aftur. Þegar maður les, það er ekki að fara langt aftur, bara 150 ár aftur í tíman og þá er maður að lesa fólk sem misti börn og eitthvað svona og maður að velta fyrir sér hvernig fólk bar sorgina, hvernig það vann út úr þessu, hvernig það vann út úr áföllum. Þetta gríðarlega góð spurning. Og maður að því að það er ekki beint skrifað þetta en maður velti fyrir sér, það hlýtur að hafa verið eitthvað og kannski, ef ég má taka dæmi eins og hefði áhuga á mat Ættu hættu því? Já, nei, ég segi ástriðufullur og ég var áður en það er vandinn sá að fólk er náttúrulega búin að vera að borða frá öru og alda en það bara er til dæmis nýkomið að fólk segi frá því og til dæmis það er eiginlega vonlaust að fá að vita hver er svona hversdagslegasti maturinn sem fólk borðaði af því að það er helst að þú getur fengið svona einhverja veislur eða eitthvað slíkt þannig að það sér ekki og þannig að maður hugsa þegar maður er að lesa fólk sem hefur orðið fyrir svona áföllum missa börn og eitthvað svona og það er ekki eiginlega getið það og maður veltir fyrir það hlýtur hafa verið eitthvað í samfélagsgerðinni sem að hjálpaði fólki eða sem að viðurkenndi sorg. Já, ég held að margar reynslur úr fortíðinni hafi farið inn í innri kerfin og náttúrulega ekkert meitt fólk minna heldur en gerir í dag, Og ég held að margir og ég hef oft kynnst eldra fólki sem hefur borið mjög gamla og erfiða sorg sem það hefur ekki getað tjáð sig en hefur haft gríðarlegan áhrif. Ég held að til dæmis að margir hafi kannski lent í því að dofna upp og einhvern veginn hafi bara farið í það mótarinn að lifa af það sem eftir var og kannski út af því að þetta var svo algeng reynsla að það var bara einhvern veginn þetta er ekki til að tala skilur og ég held að við búum betur í nútímuna að það er kannski meiri geta til að nálgast þessa fólk og viðurkenna þessa reynslu en ég stundum hugsaði og ég veit ekki hvað ég er að segja núna að það er uppafals. Já, það er uppafals að ég líti ekki sorg sem tilfinningu heldur safnheiti tilfinninga, margra tilfinninga að maður verður alltaf var við einmanaleikan, alltaf og barnadauði betur fyrir náttúrulega mun óalgengari reynsla núna og ég náttúrulega maður finnur oft fyrir hvað þetta er sterk einmannleika tilfinninga því maður ber svo svakalega stóra reynslu sem svo fáir eiga reynslu af. Ég stundum bara fabúlera með því eigin haus hvort að það hefur verið styrkleiki að fleiri þekktur reynsluna en það var klárlega veikleiki að það var ekki hægt að tala hana eða það var ekki rými fyrir það af því að ég veit það, af því ég hef svo oft kynnst eins og ég sagði áðan gömlu fólki sem ber svo þunga reynslu sem það hefur ekki getað að tala og fær kannski þörf fyrir það akkurat í uppgjörunni þegar stutt orðið eftir til dæmis hvað marga konur þurft að bera einar til dæmis í tæmi andvana fæðingar eða langt gengin líf þetta var ekki til að tala og kannski að því að við erum alltaf að fá meiri þekkingu á að hvernig sorg fer á milli kynslóða að hún hefur náttúrulega, og það er oft talað þessi 3 til 4 kynslóða kerfi ég er alveg viss það að til dæmis barsmiðið sér í 3. kynslóð frá okkur hefur áhrif á einhvern hátt niður kynslóðakerfið og það er til alveg mjög merkilega rannsóknir til dæmis sem hafa verið nýttar í sorgar og áfallavinninni af til dæmis helförinni sem er í mínum huga bara nánast í gær að þá erum við að tala um 3 til 4 kynslóðir og það er alltaf til ennþá lifandi fólk sem lendir í sér reynslu það var talað og þetta var gert í Bandaríkjunum að þeir sem lendi í henni völdu að tala ekkert þetta
og svona kring eftir 80 undir 90 fyrir fólk fyrsta skipti að tala þetta og svo hafa afkomandi þeirra verið rannsakaðir og þá kemur alltaf fram hvað þetta var mikill sásökin sem heimilum og dysfunksjón sem afleiðing ofbeldi, óregla, allt og mikla kröfur og næstu kynslóðum að bæta einhvern veginn upp allan missi fyrri kynslóða og svo náttúrulega berst það á einhvern ákveðin hátt til næstu kynslóður og þetta þekkjum til dæmis úr þeim alvarlega sjúkdóm alkoholismanum, hann náttúrulega 3-4 kynslóða kerfi sko. Að vinna meinsemdina burt. Já, afleiðingarna, dysfunksjón í samskiptum Já, en þú sagðir að fólk hafi gengið með sásauka og stundum og ekki fundist að það væri, ég veit ekki hvað að kalla líkn í því að ræða það. Og kannski bara ekki haft hugmynd það. Já, en þá tengist að ef ég er með eitthvað sára reynslu og hef þörf á því að ræða það, en kannski gagnast mér ekki að segja þér frá því vegna þess að þú kannt ekki að taka á mótinni. Sem að þú kannt náttúrulega núna út af starfinu þannig ég er að taka því sem dæmi bara henni venjulega manni og þetta sér maður stundum í svona jafningjahópum að þá allt í einu verður að svo auðveldar og þægilegra fyrir fólk að ræða við sjáum þetta í fólki sem glíma við krabbamein og þú nefndir áfengis- og vímuefnasjúklinga og það sem að sá sem ég er að tala við hafi svipaða eða sambærilega reynslu það verður einhvern veginn lækning út úr því en það verður ekki lækning ef þú ert að segja mér frá sára reynslu og ég tek á mótinni bara sem blaðamaður það er ekki gefið? Alls ekki gefið sko þetta náttúrulega alveg grundvallar atriði enn og aftur sem þú dregur fram sko, við þekkjum það til dæmis í sorgar meðferðamódelinu þá oft talað að það sé gott að byrja að vinna með ákveðnir fagvinnu til að byrja með en á ákveðnum tímapunkti það að rannsaka hvað sorgarhópar skila miklum bata þetta oft notað hugtaki það lánar von og að því þú nefndir alkoholisman og vímuefna þar lánuð von bata og þetta sér maður í sorgarhópanum þegar maður hefur fengið tækifæri til að vinna í þeim sem ég hef fengið að gera á einhverjum tímapunktum í lífinu þá sé ég hvernig bati einhvers syrgjanda lánar öðrum syrgjanda von sko og það náttúrulega skapast sá trúnaður sem byggir þá ég þekki þína þjáningu þannig ég þarf ekki beint að útskýra mína þjáningu fyrir þér því þú ert búin að prófa hana, þú ert búin að upplifa hana þannig þú veist nákvæmlega hvað ég er að upplifa og það er fullt af fólki sem á það erfiða reynslu þannig að það er ekki að ætlast til þess að þú tókst sem dæmi blaðamann hann að hafi endilega getur og dýftina til að skilja hana Það kannski bara að skrá, hann bara búið til skýrslu. Sko. Já, narratífa bara, sko. Hann er ekki með heilandi hlutverk í samtalinu. Hann getur það ekki. Og það er ekki að ætla stiðis. Nei. En það verður kannski að ætla stiðis, sko, að við ættum ákveðna reynsla, við hefðum getur það stiðis. Já. En svo líka þarna fín lína að segjum svo það að ég og þú eigum sameiginlega reynslu, að þá get ég ekki mætt til þannig þegar þú tjáð þinn sársauka að mín reynsla sé alveg nákvæmlega eins og þín reynsla og þá get ég náttúrulega gengið yfir þín mörk með því að segja Gunnar, þú átt nú að gera þetta og þetta af því ég gerði þetta og þetta en ég get sagt við því Gunnar, þetta nýttist mér í því sem ég var að gera. Það er mjög mikill munur á þessu. Ég gerði þetta upplögst fyrir mér einu sinni að ég var svona eins og margir hávaxnir menn illt í bakinu og var með brjósklos og var þannig að ég bara lagðist í rúmið og til þess að geta labbað að þá þurfti ég að ganga með staf bara til þess að halda mér uppréttum og fór í bæinn með svona staf og þá kemur náttúrulega fólk til hvað kom fyrir og eitthvað svoleiðis. Og þá var það, ég bara stöttur í ferðinni í bæ, að það voru 7 manneskjur sem komu með lausnina á mínu vanda. Já. Og það voru allar sannfærður að það væri lausnin. En enginn þeirra var svo sama. Áttur að drekka gulrótarsu. Já, eitthvað. En þú kannast þetta, en enginn var svo sama. Algjörlega. Þannig að þá, það að fá
boðið sem svona eina endalegu lausn kannski heldur ekki hjálpandi. Nei, það náttúrulega oft þessi endurgjaldshugmynd í henni, sko. Og ég náttúrulega hef oft heyrt syrgjendur segja mér sem eiga miklu stærri reynslur heldur en ég hef nokkuð tíma nátt í lífinu. Vistu það bara fólk að segja mér að nú sé kannski ekki gott að halda áfram, ekki gott að eignast annað barn, ekki gott fyrir að fara að vinna og þarna held ég að sé að uppljúkast ákveðin staðurinn mannskepnan, hún hefur svolítið óþolgakvart þjáning annar, þannig hún vill bara henda gulrótarsafanum í því, skilur. Þannig að það svolítið óþægilegt að Gunnar sé með þetta bröskló, sko. Þannig að Gunnar, ekki komið tíma að þú rísir upp, maður. Þetta svolítið óþægilegt fyrir mig. Sett ekki að ganga hérna eins og merki veikleika okkar mannana. Já, af því að þetta getur orðið mín örlög og þetta óþægilegt að vera myndur um þetta. Sem sama ástæðan og við ítum kannski döðanum frá okkur. Algjörlega. En eitt að því þú nefndir einmannaleika í sorginni. Já. Við erum að sjá fyrir okkur bara mynd af dánabeði og þar manneskja deyja ósátt og þar að leiðandi erfitt fyrir hópin sem í kring að finna einhverja sameiginlega stöðu var þessu og þá verður oft svo áberandi hvert og eitt lokað inn í sínum einmannaleika frammið fyrir þessu. Þannig að maður getur séð fyrir sér svona dánarbeð þar sem sátt og ríkir. En maður getur líka séð að einhvern veginn hvað við sem að því verum einstaklingar en erum háðir sko samfélagi. Hvað við erum eiginlega loku frá því. Er þetta eitthvað, er þetta bara reynsla sem að ég upplifði eða er þetta eitthvað sem þú getur? Já, ég held að þetta sé alveg rétt sem þetta segja. Það var eins og rosalega upplifun fyrir mig að ég fór á dánabeð hjá, að ég var í verkþjálfum svolítið á sjúkrahúsum í Bandaríkjunum. Ég reyndi að segja þetta eins og Íslandi líka að það voru Afríkubúar sem mættu á dánabeð. Þar var bara fyrirfram ákveðin hegðun hvernig þeir áttu að haga sér. Konurnar sérstaklega. Og þarna fór bara, og ég man hvað með brá mikið, af því þær lögðust í gólfið og grétu sko svo hástöfum. Þannig að þær bara mættu með þessa aðferðafræði inn. En ég held að við mætum svolítið bara hvað eigum við að gera hérna? Hvernig eigum við að lifa? Og ég man hvað mér fannst þetta óþægilegt af því að mér langaði einhvern veginn að reisa þær við og stoppa þetta af og mér fannst þetta að vera ákveðin merkjum stjórnleysi, sko. En þetta var það ekki. Þetta var bara kúltúrlega ákveðið fyrirbæri sem þær gengu inn í. Eins og þekkjum úr Mið-Austurlöndum og svona það sem að byrja þessi grátkorr. Já, og þetta bara fyrirfram ákveðin aðferðafræði sem ákveðin. Ég held að þetta sé svolítið gott. Já, það sem kemur á öðru að því að það er svona einmannaleikan á dánabeðinu að þegar maður heimsækir fólk sem að mæta sínum dauða og það er náttúrulega sárt á margan hátt og þá veltir maður stundum fyrir þessi býtu eins og stundum í lífinu að ég hefði kannski verið einhvern veginn betra að fá einhverja leiðsögn út úr samfélaginu hvað þetta er sem að ég að upplifa. Ég segi frá því í bókinni að það er svona frásögn eða upplifun sem ég segi frá sem var mér mjög dýrmætt sem kennsla. Að það var mjög ungur einstaklingur, úlingur sem tók á móti og ég var inni hjá þessum einstakling og við vorum að tefla og þessi einstaklingur var í líknarmeðferð þannig að það var alveg gefin stærð og hann vissi sjálfur algjörlega ótíðanbært fyrir tvítugt að þetta myndi taka enda og það kom inn til okkar hópur á ungum læknarnum og það var svona ákveðin skelfingasvipur á þeim sem er mjög eðlilegt. Rosa reynsla fyrir þá rúmlega tvítuga að koma inn í þessu aðstæður og þessi einstaklingur sem var bráðsnjall leita á þennan hóp læknarnum og sagði getið ekki bara verið eðlileg og það fóru náttúrulega allir að hlæja einhvern veginn en það er rosa mikið viska í þessu þarna var hann að kenna þeim hvernig eigi þið að vera með mér hérna ég vil að þið séu eðlileg en ekki einhverjum ákveðnum stellingum sem þið bara vita ekkert og kunnið ekkert á þannig að það er okkur leiðbeining í þessu og viska sem kollnung manneskja að færa til stað. Sér í gegnum svona veikleikana hjá okkur. Ég er líka orðið var við að fólk á í erfileikum með þú veist hvort það er að heimsækja
fólk á líknardild. Já, mjög. Kannski einhverja gamlar erjur og ásótti bara í vandræðum með að meta hvert hlutverk mitt. Já. Þarna getur þriðja ljóðið mjög. Á ég að koma með mig allan þarna inn eða ber mig bara að mæta viðkomandi manni á sínu dauðastríði sem vinur, fyrirverandi vinur? Já, þarna held ég að þriðja að geti alveg komið að gagni bara til að, og það ég hef upplegað að hann getur náttúrulega rætt við þann sem deyjandi þannig að hann eða hún hafi ákveðna stjórn og geti sagt, mér langar eða ég vil ekki og það má koma fram við óskina frá viðkomandi og þarna held ég að skilabóðin sé svolítið að viðkomandi gangi inn á forsöndu þess sem deyjandi. Og lækka þröskulda sem báðir upplifa. Ef ekki tala egoð aftur bara. Herðu, ég að nærða til að tala mikið dauðan en þetta ekki allt dauðan. Nei, alls ekki. Og dauðin náttúrulega alveg heilmikið lífið. Já. Það þannig að maður getur ekki lifa lífinu að fullu nema að horfast augu við dauðan? Þetta nú einhvers stað til. Í einhvers staðar stendur skrifað, ég veit ekki alveg nákvæmlega hvað það í einhverjum fornum textum Miðausturlanda á byggingu, sá sem kann að deyja kann að lifa og sá sem kann að lifa kann að deyja. Ekki einhver viski þessu. Þetta það. En titillinn, það liggur við að sé hvað heitir það svona soundtrack með honum því að næstu því sama var laglína sem að Pálmi Gunnarsson söng. Ég held að það hafi verið spilað bara linnulaust, líklega þetta frá tíma áður en að Rás 2 verður til eða eitthvað eða hvort að vera þegar Rás 2 og Bylgjan eru orðin til þá var oft þannig að varu bara eitthvað eitt lag sem var bara spilað í non-stop. Já, non-stop. Hver vegur að heiman vegurinn heim, segir þar. Hvaða setning þetta? Það vantar greinin þarna í þessu, hver vegur að heiman vegur heim. Þetta kemur frá Snorra Hjartarsyni skáldi og ég hugsun mín með þennan titil og ég vitna alltaf sjálfsögðu heimilda að þetta kemur frá honum. Þessi að stundum lendum við í atburðum og atburðarás sem leiður okkur svolítið frá okkur en leiður okkur svo tilbaka heim bæði á gamlan og nýjan hátt. Ef við tökum lífsklímunni líklega, við getum líka mildsta leið. Algjörlega. Þetta ekki automatist að við förum rötum. Nei, og það ekki skylda. Ekki skylda? Nei. Það ekki skylda að þroskast. Þú nefnir þetta stundum í þessu samtali. Upplifur það að það geti verið svona meiðandi fyrir fólk að þurfa alltaf að hlusta á það hvernig það ætti að bregðast við? Algjörlega, og það sjálfræðissvipting. Og það predikun í því og ég ekki hrifinn af predikun. En ef svo þá það bendir til þess að menning okkar sé veik að hún sé ekki því við lifum inn í einhverju sögu og einhverju samfélagi og ef við verum í einhverjum áföllum og ef að skilabóðin sem frá samfélaginu. Ég nefndi eitt þarna að við ættum alltaf að sigra alla sjúkdóma eins og við gætum sigra dauðan sem bara fráleitt. Að það svona skilabóð sem við komum sem að þú ætti að segja eru oft bara meiðandi, tefjandi. Ég tekið sem eitt mjög mikilvægt dæmi. Ég oft heyrt krabbameinssjúklinga segja við mig eða fólk sem í erfiðum aðstæðum. Það alltaf verið að segja við mig, þú ert svo mikil hetja. Og það segir, þetta þolandi setning vegna þess að ég brá ekki dval að vera í þessum aðstæðum þannig ég verð bara að gera mitt besta en ég engin hetja þannig þetta meiðandi setning. Ég veit það, og svo deyrðu og hvað þýðir það að þú ert ekki hetja? Já, akkurat, það segir sér sjálft. Það svona einhver grimdi, en minnst þetta vera mjög ríkjandi. Það svona einhver vörn í þessu að vera fjarlæga sig frá sásökunum, held ég og þetta getur það meitt. Kannski erum við of mikið í því að hverju svona gæfusmiður og við erum bara ekki okkar dauðanum að ef þú deyrð að þá hefur þú náttúrulega bara tapað. Já, við erum bara ekki bara okkar gæfusmiður en ég ekki hvetja til þess að maður taki ekki ábyrgð á lífinu sinu, alls ekki en það dugar ekki eitt og sér sem útskýring á lífinu. Það gerast fullt af hlutum sem við bara enga stjórn á. Þá komum við að rísastóru hugtaki sem bara æðruleysi. Já. Frammi fyrir því að auðvitað reynir maður að breyta rétt. Sjálfsögðu. En það ekki þar með sagt að það færi manni hið góða líf. Nei. Maður þarf að hafa lukku og fleira til þess að... Já, og bara marga þætti sem ég get ekkit endilega skilgrænt. Ég vil alls þannig að dómur okkar aðra einstaklinga fari minkandi með tímunum því við vitum ekkit hvað fólk búið að ganga gegn.
Og ég oft heyrt fólk segja að þessi slapp rosalega vel frá lífinu, en svo hefur maður fengið tækifæri til að eiga trúnaðarsamtali, þá bara kemur margt í ljós sem fólk hafi bara ekki hugmynd um. Ég nefndi á þann að þú hefur verið á fleiri dánarböðum heldur en flestir. Og þá kemur elsta spurningin. Þegar við deyjum, hvað verður okkur? Þetta rosa góð spurning, sko. Já, ég meina, ég trúi á það að ég persónulega trúi því að þetta sé ekki endurinn, að þetta líf sé ekki einað sem Ég meina, ég trúi því að þessi tilvistarbreyting sem sér stað, og það bara einhvern veginn mín reynsla af lífinu þannig. En ég veit að það ekki allir sem aðhyllast það. En það þó mjög merkilegt með Íslendinga að það alveg ótrúlega stór hluti Íslendinga sem trúir á einhvers konar tilvistarbreytingu á þess að endilega geta alltaf skilgreint þetta. Og Þetta sjáum við ekki nógu langt til þess. Nei, þarna kemur inn túlkun og þarna kom inn ákveðna reynslu sem fólk túlkar og annað slíkt. En þetta mín, þú veist það. Og það að við hafa upplifað dánarbið hefur sko alls ekki gert mig fjarlægan þessari lífsinn, heldur bara aukið hana. Það sé eitthvað framhald. Algjörlega. Og það sé ekki sprottu upp af þessum heimsendi sem að verður þegar ein manneskja deyr, því að við erum í sömuleyti sko sjálfstæðir heimar. Það hefur enginn skynjað heiminn eins og þú. Nei, betur fyrir ég. Nei, en ég held samt að með tímanum þá farir mann kannski að upplifa heimi þannig að það sé alveg gríðalega lítill munur á Gunnari Smára og Vigfúsi Bjarna, sko, að djúpt niðri séu við kannski sami veruleikin. Við erum opnir úr sama efni. Það mín það sem ég að segja að ég held líka opnir úr sama andlega veruleika, þá kem ég eftir lífsinn. Það sem ég því að það þannig og það áttum okkur líka á því þegar ungt fólk deyr, hvaða það er margt sem bara hverfur sem hefði geta orðið. Já, sorgin yfir því sem ætti að verða. Og í sömuleyti þetta tengt líka bara helgi hvers einasta lífs að við erum það stór, þótt að við séum smá í öllu samhengi. Það því að við höldum heilli heimsmynd og fleira með okkur. Og svo erum við á dánarbið og sjáum þennan heim hrynja og hann svo helgur og hann svo stór og mikilfenglegur að við getum ekki trúa því að þetta endi þarna. Nú ég að spyrja með efanum. Já, ég meina efi náttúrulega gríðalega mikilvægt fyrirbæri og mjög eðlilegt fyrirbæri, en svo kannski hægt og rólega kemur meiri fullvissa inn en efa. Og ég tel mér að standa fyrir þeim veruleika fyrir sjálfa mig að ég ekki nokkrum efa, ekki nokkrum. Og ég finn það mjög margt fólk á þeim stað og þetta alveg hjálpleg lífsafstaða, það bara staðreynd. En það ekki að tróðin upp á annað fólk. Það einu spurning uppátt. Eins og ég búin að þrástæðast á að þá þú verið á fleiri dánarböðum. Já, og eins og margir aðri sem vinna slík störf. En síðan veiktistu. Já. Og þú horfir persónulega fram á í augu við dauðan. Algjörlega. Hver munurinn á þessu að hafa verið þess að þegar þetta þegar hvað við segja ógnin eða verður bara mæti þér sem persónu. Ég noti þetta dýrmæt spurning að svara og ég nota þetta sem inngang í bókinu minni. Ég var ekkert flinkar í því heldur en annað fólk. Þetta Nei, alls ekki. Og alveg jafn vannmáttur í því og ég fann alveg fyrir því að upplifun mín á því fyrst verður maður bara algjörlega dofin og veit ekki neitt, skilur og vannmáttur og maður finnur ekkit endilega mjög mikið til að byrja með, sko. Tilfinningarnar gagnvart koma miklu meira aftur á. Og ég held að þó að sé liðið nálgist 2 árbráðum að þá ég ekkit endilega búin að fara í gegnum það allt saman. En klárt að sama manneskjan kemur ekki út úr 3 mánaða sjúkrahúsvist eins og ég var í og fór inn á sjúkrahúsið. Það ferð sem að þú ferð sem svona, það enganleg reynsla þín sem að faglega reynsla þín gat raunverulega ekki undirbúið. Nei, alls ekki. Hún gerði mér stundum erfitt fyrir vegna þess að ég átti fullt af minningum
sem voru bæði sigrar og ósigrar í sömu aðstæðan sem ég var alltaf komið hinum við borðið og hugum minn fór oft í þessar erfiðu minningar þar sem hlutir fóru ekki eins og maður hefði óskað. Þannig að það var alls ekki gegn mér, þannig að ég var alls ekki flinkar heldur en annað fólk að vera í þessum aðstæðan. Herðu, Vigfús Bjarni, takk fyrir að koma hingað og ræða aðeins við sumt af því efni sem er hér. Ég fannst mjög gaman að koma og tala við því. Takk. Og takk fyrir að skrifa þessa bók og leggja hana inn í leit okkar af einhverju hugmyndum það hvað við erum og hvert við erum að fara og við erum að fara heim. Nú, takk fyrir að nennan lesa hana, einhver lesa hana. Annars gengum mjög vel með hana. Takk fyrir það. En við ætlum að halda hérna áfram með Rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að skilja þennan heim sem við lifum í samfélagið og okkur sjálf í leiðinni og næsti kafli er eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Herðu, já, við erum að fjalla bækur svolítið, en það er desember og hingað komin svolítið hópur af fólki sem að tengist tveimur bókum og það sem að það er eiga sameiginlegt að það er fjalla myndlist og kannski svona áhrif listarinnar á líf okkar, en það sem er kannski ástæðan fyrir að ég fekk þau öll til að koma hérna saman er að þetta eru börn að skrifa og ganga frá bókum með mæðrum sínum eða öfugt, mæður að búa til bækur með börnum sínum. Hingað er komin góð kunningi þáttarins Oddný Eir Ævarsdóttir og hér er líka Ágústa Ólafsdóttir. Þær eru ekki mæðgur. Oddsdóttir fyrir ekki. Þær eru ekki mæðgur. Guðrún Kristjánsdóttir er móðir Oddnýjar og Ágústa er móðir Egils Sæbjörnssonar. Ég ætlaði að var eitthvað þegar ég var að skrifa í gær og það var einhver Snæbjörnsson sem er líka myndlistarmaður. Er til Egil Snæbjörnsson? Nei, það er einhver Snæbjörnsson sem það er annað. Herðu, en þetta er sem sagt málið að þið eruð hérna mæðgur og mæðginn að búa til bækur. Já. Og Oddný og Egill eru þið ekki á svipuðu reki? Jú, við erum bara mjög svipuðu reki. Þú er kannski 1 ár yngri eitthvað sliðis? Já, eitthvað sliðis. Ef ég má byrja á ykkur, sko, það að búa til bók með móður sinni, er þetta eitthvað svona hluti af bara þroskanum þegar maður komin á vissan aldur að þá áttar maður sig á því að maður kom eitthvað stað frá og kannski eitthvað hluti af listinni manns sem komið frá mömmu. Þið hefði ekki gert þetta. Maður fattar allavega ekki, maður fattar það ekki upphafið, sko. Hvað segir þú, Oddný? Já, ég veit ekki hvort að hluta þroska, en allavega þá held ég að við allavega byggum til bækur, eða hún leyfði okkur að systkinunum að vera með sér í því svona þegar hún var í listaskóla út í Frakklandi að búa til svona bókverk lítil og búa til stimpla úr kartöflum og þykja svona láta eins og þetta væri svona alveg útgáfa með því að stimpla. Þannig að ég held að ég sitt aldrei bara först í því. Ég er ennþá með stimpilinn eitthvað sem og er að gefa þetta út sjálf og flest það svona eða þá skemmtilegt. Það er ennþá á stúdíói móðuðinnar. Já, ég er að þar eða þá sko. Ég er að bíðar í gamla stúdíóinnar og hennar svona, ég áttaði mig á því eiginlega þegar ég var byrjuð að skrifa svona sem rithöfundur og líka skrifa myndlist að þá einhvern veginn var alltaf svona útgangspunktur minn var þessi dvöl á vinnustofunni hjá mömmu. Þegar ég einhvern veginn, því það var alltaf öðruvísi einhvern veginn staður en aðri staðir að því maður gat, það var mjög svona heimilislegt en leið var það eitthvað svona ekki bara þetta heimilislega baka pönnukökur heldur var eitthvað í gangi, eitthvað ferli sem maður svona eiginlega þvældist inn í og var alltaf komin inn í einhverja tilraunamennsku smá saman og það líka gat maður sagt hluti sem
svona án dóms. Ég var þá einhvern veginn í hérna, háskóla og það alltaf strangt. Allur texti þar og öll orðræðir svo ströngar alltaf verið svona dæma. Það gott að heyra. En mamma, hún var alltaf svona rosalega spennt þegar ég kom úr skólanum að heyra svona hvað ég hefði að segja og það var engin svona dómur það. Spenntar eftir því sem það var villasara. Já, það var eiginlega þannig sko og eftir að við fældumst síðan í samræðu sem var einmitt því rugglæri sem hún var því skemmtilegra og þannig að við erum dálítið húgt held ég á þessari Það er áfram hjá ykkur bara. Já, þannig ég held að með þessari svona samvinnu við erum búin að vera svo lengi að gera þessa bók og þá hefur við svona haldið við þessum díalóg svona í einhvers konar rosalega tilteknu og nákvæmu en líka einhverju mjög óvissu og ruggluðu. Ég held að sko okkar samstarf hafi líka hafist þegar ég var kannski svona 3 ára að drösla heim risastóru grjóti alltaf af leikskólanum og mamma var að þurfti að vera svona í róleitunum að ganga með mér og þú sendi mér náttúrulega í myndlistaskólann í Reykjavík því ég var 8 ára. Nei, já, það er rétt, já. Og síðan sko enda þetta var mamma búin að fara í artterapíu til Sigríðar Björnsdóttur og var alveg orðin gýruð upp í það að hætti að vera félagsfræðikennari í MH og Flensborg og fór í MHI og við enduðum inn á sama ári. Þannig að sko okkar leiðin búið að vera ansi lengi saman og svo sko Þið voru saman í myndlist- og handíðaskólanum. Já. Það bara tilvíðinu vegna þess að ég fór að læra myndlist sko eftir að ég fór í artterapíu til Sigríðar þá fannst mér bara svo skemmtilegt alveg eins og það var svo allt öðruvísi aðferðir og nálgun heldur en í háskóla eða í framhaldsskóla það sem að miklu þurrari kennsla sko bók og allt eftir bókinni og slíkt sko það var meiri leikur og upplifun að vera í artterapíu og þannig að þá bara sko uppgötvaði ég að ég hefði áhuga fyrir myndlist sem ég hafði ekkert spjöglar í að koma neitt nálægt vegna sem ég var búin að finna mér starf ég ætlaði að vera bara kennar og kenna félagsfræði fannst það bara allt í besta en síðan bara verður þessi upplifun svo sterk og hefur bara svo mikil áhrif á mig að ég bara fór að læra myndlist. Það er köllun. Eitthvað. Það ekki margir sem hafa reynsla því að vera í myndlistanámi með mömmu sinni? Hvernig er það? Nei, maður reyndi bara að halda sig eins langt hinum í salnum og eins langt hinum í byggingunni eins og hægt var og en að því að maður var alltaf að spara pening og tók ekki lánslán þá bjóði ég hjá mamma og pappa öll þessi ár og við pössum okkur á því að fara ekkert endilega saman í skólanum. Ekkert endilega sko. Var það að hafa svona ákveði ég var líka að hafa persónulegt rými sko. Þannig að þú reyndir að halda honum líka í burtu þannig þú fyrir ekki upp á höfnum. Já, ég þurfti líka að vera í friði sko í skóla þannig. Herðu, en þetta eru ólíka bækur ykkar bók fjallar Sigríði Björnsdóttur. Já. Þetta fjallar sko störfin hennar, þetta ekki svona ævisaga heldur þetta hvernig hún vann með börnum á spítala vegna þess að þegar hún útskrifast úr myndlista á handi- og myndlistaskólanum hérna í Reykjavík 1952 þá fær hún sem að það sem hún segir sjálf þessi eiginlega köllun sko að kenna veikum börnum myndlist eða kynna þeim myndlist vegna þess að þegar hún var í starfsnámi í skólanum þá var þetta alltaf venjuleg börn og henni fannst svo mikið vanta í kennsluna þannig hún fær bara þessa sýn mjög sterka og bara drífur sig í starfsnám til London til þess að læra að vinna með börnum á spítala og þar fær hún að nota myndlistina og þá er hún útskrifuð sem myndlistakennari og myndlistakona og henni bara treyst til að vinna með kennurunum á stærsta barnaspítala í London henni treyst til þess að nota sína aðferð sem að hún byrja bara að þróa upp og finna bara hjá sjálfri sér að vinna með börnunum og hún skal segja þetta var mjög öðruvísi aðferð heldur en var notuð í myndlistakennslu raunverulega vegna þess að hún sá að kennararnir í London sko myndlistakennararnir voru mjög fínir og það var lagt upp úr því að vera með góða spítalakennara virkilega og þeir voru með góða nefni við en krakkarnir voru döpur og þeir voru leið og kennararnir voru með svona mjög stýrandi aðferðir sem að hún
gaggrindi bara með sjálfur sér mjög mikið og sagði bara, svona ætla ég ekki að kenna, ég ætla að leyfa krökkunum að vinna bara út frá sjálfum sér og þannig og byrjaði bara að þróa það að krakkarnir fengu að upplifa, þau fengu að reyna og tjá sig með þessum efnivið sem hún bauð upp á en að öðru leyti satt hún bara hjá þeim, sýndi áhuga en passaði sig að fara aldrei fram fyrir þau þannig. Bókin heitir List getur læknað eða heilað. Þú fórst í artterapíu. Ég fór í Læknaði hún þig? Já, alveg. Alveg mjög mikið. Hvað er það í listinni sem er læknandi? Tilfinningalega og andlega þá ástæðan fyrir því að þessi bók er skrifuð er náttúrulega svo að ég var bara svo forvitin að vita hvað í ósköpunum gerðist. Af því þetta gerist alveg algjörlega ósýnilega. Gerðist þér þér? Já, það gerist alveg ósýnilega að maður breytist. Ég bara... Þú ætlar að svara því hvers vegna það gerðist en ég verður bara hvað gerðist? Þú bara önnur manneskja? Mér bara fór að líða betur, ég var minna stressuð, ég var mjög stressuð sem kennari og bara undir álagi og ég sem barn þá var ég oft alltaf reið, þannig að það voru erfiðleikar heima hjá mér, ég var allast upp og safnaði mikill í reiði og einhvern tíma ræddi ég það við Sigríði, þetta með reiðina og þá segir hún, já, þú veist það nú sumt fólk segir að með því að fyrirgefa þá fari reiðin. Og ég sagði að ég bara alls ekki á þeirri skoðun og ég mun ekki fyrirgefa, það er ekki mín leið en það sem gerðist og var alveg gjörlega ótrúlegt var það að reiðin hvarf í terapíunni, bara smátt og smátt og ég bara er ekki neinum vandræði með reiði í mínu lífi. Og hefur ekki þurft að fyrirgefa? Nei. Það er bara eitt dæmi svo bara önnur, bara betri líðan og mér jafnvægi. Egil, manst þú eftir mömmunni rauðri? Já, það var svona svolítið reyfrildin á heimilinu á yngri árunum og svona alltaf er erfitt fyrir börn og en svo þegar ég er orðin sem sagt unglingur og hún er búin að vera í þessu þá tek ég alveg eftir því að það er allt annað andrúmsloft á milli foreldra minna og það hlýtur að vera þessari þerapíu að þakka. Og bókin er það? Já, hún er meira starfið hennar, ekki mig þannig. En hvernig er samvinnan ykkar? Hérna stendur að þetta sé skrifað á þér? Já, málið var að þetta er náttúrulega svolítið mikið mál að gera svona bók og þegar ég er ekkert með hitt í mömmu þá er bara svona stapli af blöðum og þannig að við vorum bara að fjalla það hvernig væri nú hægt að gera þetta og þannig að bara í samtalinu og þá varð ég smá saman að svona koordinator og við reyndum að gefa þetta út á Íslandi og fengum 3 neitanir frá íslenskum bókaútgefendum og þá svona í þessu samtali þá datt okkur í huga því að þetta voru ensku og reyna að tala kannski við artterapista í Bretlandi annað. Nú svo kynntist ég Hans Ulrik Obrist sem er sýningastjóri Já, og fékk hann til þess að taka viðtal við Sigríði vegna þess að ég komst að því að hún er ekki bara frumkvöld og starfi listterapíu heldur hún reyna sem hún var að gera upp á 1950 er frumkvöldastar innan myndlistar og þannig að það átti svo vel við að hann myndi taka viðtal við hana og hann síðan kom okkur í samband við König Books sem er í Þýskalandi sem er mjög stór bókaútgáfa og þau tóku svo aðeins að gefa út bókina. Þannig að ég er svona, og það er líka eins og svo er editorinn á bókina Abigail Lee, hún er sem sagt barnalæknir og lærði líka list heimspeki og listasögu áður fyrir og ég þekkt hana frá því á þeim tíma. Þannig að ég setti þennan hóp svolítið saman sem kemur á bókinni og hélt utan þetta allt saman. Ég er búin að vera að halda utan þetta starf. En það var náttúrulega gaman að þessi bók verið til á íslensku? Hún er náttúrulega skrifuð á íslensku. Hún er til í rauninni á íslensku. En hún er ekki verið gefin út? Nei. En að því að lýsa samvinnunni við Sjóðverja, að hún yrði kannski öðruvísi ef hún væri gefin út fyrir Íslandi eða eitthvað?
og hún náttúrulega sko handritið til eins og þýðendurnir fengu það. En það var síðan eitthvað viðbót í ferlinu eftir að var ákveðið að gefa þetta út í Þýskalandi. Já, sko, bókin var að mörguleyti tilbúin af því að hún þurfti að vera skýr áður hún færi þýðingu. Þannig að íslenska handritið í rauninni til á íslensku, svo það þýtt yfir á ensku, svo það aðeins skorið niður meira af Abigail Lee, sem sagt, editor, og svo fer það í útgáfu. Þannig að það væri svo sem ekkert svo mikil vinna að gefa út eiginlega eins bók á íslensku, sko. Hvernig var svo að vinna saman að því þið voruð að forðast hvort annað þarna í listnáminu? Það kom bara sjálfur sig, það var náttúrulega með aðra deild en ég skrifa bókina og á samskipti við Sigríði heimildir og hún les alltaf yfir vegna sem ég fann svo mikilvægt að það veri 100% rétt orðalag að því það starfið hennar svo viðkvæmt og svo mikilvægt að sé rétt þannig að, og ég sá bara þá deild og Egill síðan var í þessum samskiptum við þá sem hjálpu okkur með útgáfuna. Ég tók líka viðtal við hana þennan part í rauninni hvernig þetta sko myndlistarlegt starf að vinna með veikum börnum inn á spítala sem svona mest ósexy staður fyrir myndlistaheiminn í 60s og 70s, bara eitthvað veik börn, engan á þessu, ég ætla að gera eitthvað rosa meistaraverk og setja það upp í þessu safni og verða rosa ríkur og frægur. Það sem hún að vinna innan myndlistar bara hefur sko, einskis virði kannski svona svolítið fyrir, listasöguna en getur verið mjög mikil virði fyrir þann einstakling sem að tekur þátt í að gera þessa mynd. Þannig að þetta rauninni, hún finnur alveg og að vinna með rými sem myndlist en ekki inn í þessum kapitalíska heimi. Hún bara að vinna á öðrum stað en algjörlega myndlist. Og það viðtalið sem ég tók við hana, fjallar hana. Þekkir þú Sigríði Björnsdóttur? Já. Ég þekki hann ágætlega. Við höfum verið saman í félagi sem heitir Félag íslenskra myndlistamanna fjöldamörg ár og svo byggum við á móti hvor annari og hún bjó húsinu beint á móti til fjölda ára. Ég þekki sig og ágætlega. En mér langar í framhaldi því sem mér langar að skjóta inn lítil sögu að sem ungkona lærði ég hjúkrun. Og þegar ég var á 3. ári held ég þá það hefur verið 71. Þá var ég að vinna á barnadeildinni á Landspítalanum, gamla Landspítalanum og þar var Sigga með stofu og sko maður gleymir því aldrei þegar hún kom svífandi, opnuðust dyrnar við enda gangsins og hún kom og hún var svona alveg af öðrum heimi, hún var alltaf svo fallega klædd, oft svona litrík í klæðaburði og kom til krakkan og fór að leika við þau sem voru kannski bundin eða fest og var ekki hægt að flytja þau inn í stofuna til hennar. Sumböld bara hlupu til hennar sko á þessum tíma sem hún var en ég meina maður skynjaði hvað þetta var ótrúlega mikilvægt starf og mér langar bara að segja því bara þessa sterku upplifun frá því hún kom inn á deildina sko og gerði svo gott þetta var börnunum svo gott þá var bara heimsóknartími í 1 klukkutíma ég man ekki hvernig það var eitthvað voða stuttur sko sem foreldrarnir máttu koma en því lík þörf. En heldur að listin hafi lækninga mátt? Já, sko það held ég geti vel verið sko en ég hefur listin læknað þig? Sko ég sé sko í þessari bók okkar gæti ég nú trúað að við værum meira að segja að náttúran hefði lækningamátt en svo túlka maður náttúruna og hún breytist í myndlist og þá vona maður að Þú berð fram lækninguna í verkuðinum? Já, ég hugsa að hún hefði allavega verið mér, þetta svona þetta náttúrulega núvitund þegar maður að vinna og þýleitinu til þetta heilun fyrir þann sem að vinna verki þegar maður á því stigi. Þetta ægileg barátta og puð og endalausar vökunætur maður í rannsóknarvinnunu og finna einhverju hugmynd farveg sko. En svo kemur þetta dásamlega tímabil þegar maður búin að ákveða hvað maður ætlar að gera og fer að sko vinna verkið.
og já, ég held að sé nú heilandi bæði að vinna og vonandi fyrir áhörfundur. Ég get náttúrulega ekki beint metið það, en það sem ýmsir hafa sagt núna, þessi bók sé sko svona hjálp í sem sagt geti opnað fyrir náttúrulestur, það finnst mér mjög skemmtilegt og vona að það geti þá leitt. En bókin ykkar heitir Bláleiðir og líka bókverk æviverk og líka leiðarvísir innlönd, auðn og einstígi og líka Mothers Marginalia og líka The Mountain Manuscript. Þetta hljómar eins og bók sem aldrei var í ákveði hvað þetta verða. Já, það útgefandum ber svona megin ábyrgð á þessu og ritstjórnin. Já, því að þetta svona raunverulega átti þetta að vera bók sem maður getur ekki sagt hvað Nei, þú vill ekki. Já, og það ekkert í einhverjum svona hroka bara að maður vilja fólk bara týnist heldur svona vegna þess einmitt að okkur langaði til þess að þetta væri ekki bara bók heldur þetta væri bókverk þar sem á einhvern hátt við reyndum að endurgera eða búa til aðstæður fyrir lesandan til þess að svona dvelja einhvern veginn inn í sko, og svona nógu mikið skipulag. Inn í hverju? Inn í þessum myndheimi sem skarast sko, myndheiminum og textaheiminum einhvern veginn og einhverju sem er þar á milli hönnunaheiminum og arkitektúrunum og nokkrir heimar þarna sem að mætast og það verður að vera einhvern veginn skipulag á því en það má ekki vera of niður njörfa því þá einhvern veginn er búið að svara spurningunum og ég verð að segja varandi listina það er náttúrulega líka í þessari bók bara er tilvísun í mömmu þar sem hún er að tala kannski ekki nota orðalagi svona listið sé heilandi eða læknandi ekki beinlínis en raunverulega alltaf þetta að sko eins og það er mikilvægt eins og hún kenndi okkur að það væri ekki bara nóg að fara upp að einhverju jökli eða fara einhverju fossi og krossa við að maður veri búin að sjá það heldur þetta er svona mikilvægt þess að dvelja í náttúrunni svona og ekki endilega á fyrirfram ákveðnum mikilvægum stöðum heldur svona svolítið finna sína leið einhvern veginn landið og finna svona upplifa sjálfur og tengjast svona gefa sér tíma líka gefa sér tíma, já og þá fannst mér einhvern veginn að hún gerði það líka í list sinni sko, það var alltaf þetta svona miklu tími og maður sér að þegar barnabörnin eru líka hjá henni inn á vinnustofu, þá er það þessi svona þau fara inn á eitthvað annað tímaskyn og svona annað tímasvið sem ég held að sé bara beinlínis læknandi það er læknandi, það er svona núvitund í vera að gleyma sér í náttúrunni en svo manni líka mamma, ég verð að segja, ég ætla ekki að fara að tala um þitt hvernig þú varst sem ung kona og reiðina og svona, ég vona þú spyrir mig ekkert um það en ég ætla að segja, ég man nú samt alveg eftir því að hvað maður upplifði að þegar þú fórst út á heimilun ef það var eitthvað aðeins, minna það geta verið tókstrætt inn á heimilum að fara inn á vinnustofuna að þá var svona þegar ég sá hann að vera fást við svona þessa liti sko, þú veist hennan indígo bláa lit eða brún eða þessa jarðarliti svona og þá skynjaði ég allavega mjög sterkt að þetta var eitthvað sem gerði henni mjög gott sko og hún kom alltaf svona allt önnur manneskja tilbaka. Hún skáruð tilbaka. Já, og þess vegna, og ég hugsa það er svona aðalástæðan fyrir að ég hugsa best að maður færi út í list líka eitthvað. Og var það þá sagt svona, mamma ert ekki til að fara aðeins á vinnustofu. En ég held þetta, við vorum að tala um tíman, þá er sko, ég meina, allt skapandi starf, ég meina, það minnst aldrei rætt ná mikið það hvað það þarf langan tíma, sko mikilvægi tímans að gefa sér tíma, öll skapandi vinna er þannig. Já, ef þú ætlar að vera opinn fyrir eigin upplifun og ætlar ekki bara að reyna að drekka því sem að þegar hefur ákveðið þá þarf ekki að það góðan tíma. Já. Og það býða og það er svolítið augljósa af þér. Það er svona það er eiginlega engir nema svona skapandi listamenn sem að geta tekið sér þann rétt eða tekið sér það vald að gefa hlutunum langan tíma. Hún Sigga, hún talaði um það hvað skjá notkun barna og fólks væri skaðleg fyrir þróun persónuleika þess og ég man bara í 1980 eitthvað þegar
ég fer fyrst í terapíu til hana líka því ég er 16 ára og mamma er byrjuð í terapíu að þá talaði hann mjög mikið þetta og þetta náttúrulega tengist svolítið þessu að þegar fólk er á skjánum það er að skrolla svo hratt og meðan þú ert að lesa bækur þá dveluru í því og ef þú ert úti, ef þú ert fyrir framann liti að þá það myndast eitthvað samband og sem er svona, við gerum allt svo hratt í dag með því að það er verið að tala þetta kannski að hæja aðeins á, það var ykkur fyrirlestur alþingjum hægvitundar eitthvað, ég reynda rétt mista því, var ekki komið til Landsselji og sem er svolítið þetta að það þurfi tíma til þess að tengjast hlutum og fá eitthvað út úr því og það er kannski inn í starfinu þínu svolítið. Já, líka gera það á sinn hátt ekki segja börnum fyrirfram hvað þau eiga að upplifa eða hvað eitthvað þýðir eða hvað er fallegt og hvað er ekki fallegt heldur einhvern veginn að leyfa þeim að svona þessi uppgötunarferli svona, það er dálítið og mér finnst það vera svona mikilvægt líka varðandi orðræðuna að því að listfræði og svoleiðis er mjög mikilvæg og fræði, mér finnst gaman að blanda því saman en það er eitthvað við svona myndlist og myndlistafólk sem ég finnst alltaf gaman að tala við að því að þau gefa sér tíma en þau líka gefa sér einhvern veginn þau eru svona, það er ákveðin ósvífni myndlistafólki bara svona leyfa sér að vita ekki svarið og getur það ekki verið? Ég sem er kannski mörguleiti rétt sko því að þau vita eða ekkert alltaf sko. Það er svo margt sem gerist að sjálfu sér inn í þessur vél eða veru sem að myndlistin er að rithheimurinn eins og Milan Kundera sem sagði að bækurnar byrjuði að skrifa sér sjálfar að verða ekki eftir ákveðin tíma þegar hún er orðin ákveðið þykk þá hefur rithöfundurinn eiginlega raunverulega ekki yfirsýn yfir hvað er að gerast Það er það sama í listum held ég bara, já Þetta er sami í myndlist, allir að segja, og þetta sem þú ert að lýsa hjá Kundera. Kannski er það myndlistafólk að það myndi vita eitthvað þá myndi það bara skrifa það? Sumir skrifa það. Nei, þess held ég sé mikilvægt að taka skrifin líka myndlistina. Það er þetta kannski sameild með bókunum. Líka hafa skrifin á þessu svolítið, reyna að draga skrifin inn á þetta sama svið, það sem er svona meiri undrun og þetta svona, þessi leit svona og leikgleði og tilraunamennska, það sé svona einkenni textan og þess vegna finnst mér sko, textin er í samspili við myndirnar en er ekki yfir honum, skilji, Já, Egill sagði að þetta hefur verið eitthvað svona mikið, enda þessari bók, hvað var þetta mikið? Í svona stöflum talið? Svolítið margir Ég myndi segja að þetta verður bara frekar óþægileg spurning hjá því. Ekki heil vinnustofa verkum. Það var nú ansi mikið. Margir kassar. Allt. Þetta er sko, þessi bók er náttúrulega sín Oddnýjar. Á þig? Já, þessa vinnu mína, já, en ekki á náttúrulega. Nei, þetta er já, allt í sem sko. Þetta er hennar vinkill en hún segir að það hefur oft verið gott að koma inn á vinnustofu oftast en ég segi sko á þessar minningar hvað var ótrúlega gaman þegar Oddný bjó í París og kom heim og kom með einhverja bækur og bæklinga til manns og svo sátum við klukkutími saman og það sko opnaði svo marga nýja vinkla fyrir mér fannst þetta svo hvetjandi og það gerði minni myndlist mjög gott strax þá fyrir fjöldamörgum árum sko þegar bara ég ætla ekki að fara að telja ég er svo rugluð í árum, get ekki verið að segja hvenær það var en er þetta þá mynd Oddnýjar af þér? Já, svona einhverju, já, sennilega að hluta til en svo er þessi bók og það sem þegar Oddný fór að ræða þessa bók þá ég var nú aldrei neitt spennt að gera myndlistabók mína myndlist, mér er aldrei fundist ég hafa klárað neitt eða svona ég er alltaf, mér finnst ég alltaf verið í einhverju miðjuferli sko, það sé ekki komið tími á það, svo bara rekki upp við það hvað ég er orðin gömul en ég fyrir ekki hissa vegna þess að það er aldrei komið tími á neitt en þegar Oddný fór að tala það að þessi bók ætti að vera sko bara hafa svo miklu víðari tilvísun en bara einhvern einn myndlistamann það fannst mér heillandi sko
og Oddnýju hefur tekist það. Ég kannski svona, notar mig sem táknmynd að einhverju, notar þessi myndir mínar og svona, en hún er miklu víðari en þetta lesa hana út frá svo mörgum vinklum og það fannst mér strax mjög jákvætt og finnst. Ég var kannski svolítið ekki að gappa þig beint en að því að þú það kynslóðabundið og kynbundið líka og persónabundið svona vil einmitt finnast ekki vera tímabært og bara einhvern veginn, þannig að jú, hún hefur vonandi stærri skírskotun en já. En þetta samt bókverk æviverk. Já. Þetta líka eitthvað annað og það meiri þess að í henni sko nýjasta bókin þín, hvað segir maður, skaldsaga? Já, þetta svona sjálfsævisaga. Akkur í veröldinni skaldsaga hérna aftan í þessari bók? Að því að það þessi svona, það líka þessi svona handrita pæling sko, að því handrit alltaf mikil myndlist og í handritum eru yfirleitt sko handritin og svo eru lýsingarnar eða myndirnar á jaðrinum sko, en þetta var náttúrulega öfugt, þetta var sko hennar höfundaverki var í miðjunni og textarnir voru á jaðrinum en svo vorum við bara alltaf þessi leikur, það var mesta áskorun í þessari bók, það var svona samspil mynda og texta sko og svo bara einhvern veginn svo kemur annar höfundaverk, ég var ekki eins og þú Egill góð að svona minka bunkana, ég einhvern veginn ætlaði mér og kem til mömmu og ætlaði að minka en ég kannski frekar bætti í og þarna svoleiðis að við þurftum að fá bara hjálp algjörlega má segja sko, eftir svolítið mörg ár þá fengum við hjálpa því að ég fannst líka svona eins og henni bara þetta væri ekki tilbúið og ég var með tókstu kannski voru við eitthvað hrættur ef við myndum gefa út bókinu þá myndum við hætta að hafa þetta væri svona eins og plattform eða staður þar sem við værum að leika okkur saman sko, sandkassin okkar þannig að bara, en svo áttum við okkur því við getum alveg bara unnið saman áfram og gert aðra bækur og svoleiðis en við fengum Snæfríð Þorsteins og hún þriðji höfundur, hún hönnuður, upphæðlega bókahönnuður en svo verður hún sko bara með höfundur okkar í þessari bók því hún einhvern veginn hjálpaði okkur að klára sko. Já. En áður til því bæti við vorum því að við vorum svo lengi með þetta, við byrjuðum einhvern tímann, fengum inn í Skálholti, lítill íbúð þar var Reykholti. Nei, Reykholti, já. Holt, já, og þar byrjuðum við og við fengum, það var 2 bókahönnuður komið að þessu, báði 2 mjög fínir bókahönnuður, en þá einhvern veginn, sko lífið tók bara yfir og við stoppuðum og við fengum ekkert fjármagn og svona ýmislegt, það stoppaði á bæði praktískum málum og svona þannig að það liðu kannski mörg ár og við komum ekkert að þessu en svo það ekki fyrir en núna bara kannski 2 ár síðan, ég veit ekki að Snæfríð kom að þessu. Heldur að margir viti að bókinu þinni hann inn í? Það er veitingamæðurinn sem að versta sem þú gerir er að vera með svona veitingasölu inn í listasafni. Það bara hefur aldrei gengið. Þú ert að reyna að gefa út skáldsögu inn í myndlistarbók. Nei, mér finnst sko hún eiginlega á ekki að vera að því að hugmyndin þetta textin, það er svo merkilegt hvað sko myndlisti getur staðið án texta en við vorum líka búin að vera að leika okkur að því hvað texti getur gert án þess að vera bara svona skýrandi og eins og ykkur skjalasapp svona þetta er þetta og bara svona upplýsingatexti hvenær hann eins og kemur einhvern veginn fyrir inn í myndheiminn sko svona og skáast inn í þannig að þessi texti átti ekki að vera sjálfstæður sko hann er bara með hann getur ekki verið til þeim inn í þessari bók kannski getur það, en mér finnst einhvern veginn að hann hafi ekki merkingu, mér finnst að hann hafa merkinguna inn í þessari bók og hann átti samt að vera sko á tvist og bast sko og hann átti að vera styttri en svo líka var hann svo langur vegna þess að ég var að útskýra fyrir til dæmis hönnuðunum og fyrir gallerístörum hennar í New York þannig var það þannig að hún var bara einhvern veginn að spyrja hvað þetta nákvæmlega sem að mamma þín að gera sko, ég veit alveg hvað ég skynja það og ég heillast af því en ég skil það þetta einhvern veginn ekki og baði mig að útskýra það og ég sagði ég er ekki listfræðingur en ég reyndi bara að útskýra það svona einhvern veginn eins og ég gat með öllum fyrirvarum og þá var það svo óvart svo langt og þá var bara spurningir á maður að fara að klippa það alveg niður skiljiði og taka bút úr því og setja bara hér og þar eða á maður að skella því bara þarna aftast og líka með þessu ensku fyrst að enska þýðingi var með fyrst að hún var tilbúin Hljóma svolítið svona eins og þetta sé svo mikið svona
samstarf og samtal ykkar á milli og það kannski þarf ekki endilega að vera eitthvað alveg skýrt hvað það og það komið saman í bókinni og þetta kannski ekki það síðasta sem ég gerir saman og þetta eins og það ekki hægt að dæma myndlistamann af einu verki, ef að Picasso hefði bara gert eitt kúbustamálverk þá var ég ruslatunnu í Montmartre en það verða að vera til mörg verk og það eru ósynlegu línurnar á milli verkana sem raunverulega verkið og samstarfið ykkar sem búið að vera úr barnæsku líka og það sem þið eruð að fjalla að hafa áhuga á, það hlýtur einhvern veginn að koma fram í bókinni ef að þú dvelur inn í henni og lest hana og fer maður á ferðalag með ykkur tveimur og henni inni í þína vinnu og svo þessi eitthvað í þessum texta þínum hlýtur að hafa með það að gera á óskýran hátt annars hefði aldrei sett það í bókina en það mjög falleg lýsing og líka eins og handrit, miðaldahandrit þá oft skellt ykkur með að því bara til þess að nýta kálfin og þá var svona skellt bara mér varst það líka svolítið fallegt svona skella, það er gaman að skella ég var alltaf með þessa hugsun og skella en lýsingin sem þú ert eigið, það er akkurat og þá finnum maður líka, þetta eins og bara fyrir mér er þetta eins og þröskuldur raunverulega upp á annað svið þannig að bókin bara það sem hún og það er afrækstur eitthvað sandkassa og sandkassin kannski í málu en svo þetta stór annar sandkassi að þegar við höfum verið að kynna hana með viðburðum þá hún að gera fullt bara strax ný prentverk og eitthvað sem að fylgja út frá bókinni þannig að hún strax byrjuð svona eins og við mamma erum líka með svona samstarf það er ekki lokað eitthvað sandkassa heldur Nei, við vorum að gera þetta en svo er annað verkefni sem heitir Mom's Balls hugrekki í mömmu og Mom's Balls, það er svolítið fyndið þetta að koma að þar eru verk mömmu og svo það dót sem frá ömmu minni og svo var bresku sýningarstjóri sem sett til mig inn í það líka og þar ég búin að uppgöta þessar rætur ég held alltaf að ég hef bara uppgötað myndlist eitthvað starf annars, það svo mamma nú í þessu og það kannski komið inn bakdyrnar og amma minn líka sem ég ólst upp að hluta til Og hverjir eru þá rætunar? Í gegnum þessar konur? Ég á engar rætur það sem að, ég stundu segja fyrir mér þannig að líka, það er ein svolítið skemmtileg hugsun sem að fyrir endurreisnina sem að byrjaði í kringum 1450 þá voru myndlistamenn ekki að setja nöfni sín á myndir, heldur voru þetta guilds þar sem þú máttur ekki eiga einhverja vinnu aðferð fyrir því, þú varst að deila þig með stéttarfélaginu og mér þykir mjög líklegt að í framtíðinni að þá förum við aftur þangað og förum við úr einstaklingsíkjunni vegna þess að alveg eins og Renaissance í rauninni afturhvarf til tímans fyrir hinna myrkum meðaldir og þá mun þetta aftur snúast við og þess vegna þurfum við að fara inn í gotnesku deildina í Uffizi-safninu á Flórens og skoða allar íkonumálverkin til þess að finna framtíðina, hún liggur nefnilega dulin þar og við eigum ekkert í það sem ég að vinna í myndlist er svona basera 90% af hugmyndum og aðferðum annara ég kem síðan bara með mitt handbrað svona inn eitthvað, setja nafnið mitt að það Þið eru alltaf þið börnin eru svona miðaldafólk Já, ég myndi segja Þú vísar í miðaldahandrit og þú í Já, ég er svona allt í hennu þegar Halldór Björn Runálfsson hann var listasögukennarinn okkur hann sagði að maður þyrfti að skoða tímabilið sem er á undan tímabilinu sem við erum í til þess að skilja hvað kemur í framtíðinni og ykkur mann komst að því að kapitalismi, einstaklingshyggja miðstjettin og annað byrjaði 1450 þegar Hansakaupmennirnir fóru að heimta valda móti kóngunum og við erum svona einhverju leiti ennþá inn í því tímabili og það segir svo kemur umvending hún verður ekki eins og meðaldir en hún verður, þetta er svona spírall Það er einmitt í þessari bók okkar er mjög mikið pælingin varandi miðalda eldhús að ég upplifði til þess að mamma væri svona Renaissance og líka með Er það líka matreiðslubók? Nei, ekki matreiðslubók en hins vegar á öllum hennar skissum voru alltaf, það var þessi hlutföll hún var alltaf reiknum hlutföll og þess vegna myndum við svolítið á Agnes Martin sem er alveg bara með samanbitna þú ert ekki með samanbitna tennur en Agnes Martin var svolítið, hún var alltaf reiknum hlutföll og svo kom alltaf uppskriftir og hlutföll í uppskriftum einhvern veginn það var bara
myndlistar hlutvöll og svo uppskriftar hlutvöll. Þá hefur maður heyrt í útvarpinu, sko, einhverja matreiðslu uppskrift og maður hefur skellt henni inn, mér dettur það í hug. Já, en svo sá ég líka þegar þú varst að byggja þér nýja vinnustofu, sem við skelltum líka inn í bókinni, arkitektúrinu henni, að þá byggjur hún upp þannig að það getur verið flæði á milli fjölskyldulífsins og svona miðalda eldhúsis, það sem allt gerist, allt í samræðinu einhvern veginn. Já. Og svo, og vinnustofuna, sko. Þannig að það flæði, svona miðalda eldhús, flæðið svona. Orðið stofa kemur náttúrulega úr orðinu stóf, en þess að við sátum alltaf í kringum eldin í glóðan það. Þar gerðist allt. Já, stof og stofa, þetta svo skemmtilegt. Hvað segir þið mömmur þetta? Börnin ykkar upplifa tímabili sem við erum að lifa á sig eiginlega klárast og við eigum að horfa aftur fyrir það til þess að sjá hvað er í framtíðinni. Er þetta eitthvað svona kynslóðamáli á þeim eða upplifið þið þetta líka? Ég bara ekki svo mikið spekula í þessu, sko. Nei. Eiginlega ekki, sko. Nei. Ég er bara ekki samverið að hæfa það, sko. Það er unga kynslóði sem er svona miðaldarleg. Finnst þetta falleg sín hjá þið? Mjög falleg sín hjá börnunum. Þetta er falleg? Já. Já, allan er kannski maður, þú veist, maður fær meira, það skarast á milli kynslóða. Það er mörguleiti svona rock'n'roll kynslóðin sem að var að skera sig frá foreldrum sínum og frá fjölskyldunum sem var náttúrulega bara nauðsynlegt að prófa það. Það var svona ekki cool að vinna með foreldrum sínum held ég þegar við vorum ung og ábygglega kannski ekki þegar þið voruð ungar, þá átti maður að vera svona sjálfstæður og svona. En það er svolítið cool að gera það núna. Hvernig er það að fá þessi börn sem eru hún átt að segja því að maður er ekki að slíta sér frá foreldrunum að fara aftur undir pilsföld mömmu? Hvernig er að fá þau aftur í heim? Ég upplifði það nú bara ekki í svoleiðis einhvern veginn. Þetta er bara verið ánægilegt samstarf, það er ekkert eitthvað alveg viðvarandi, það kemur bara svona í börnum og er alltaf bara skemmtilega. Það er að öðruvísi að vinna með agli heldur en öðru fólki af því hann er sonaðinn, eða hvað? Ég veit ekki, það var bara, ég vann þessa bók mjög þétt með Sigriði og Abigail líka og þýðendunum og hann er einn parturinn af þessum hóp, sko, þannig að þetta er svona hópur, raunverulega bara mikil tímvinna, sko, þessi bók, þannig að og það var alltaf ánægilegt, það var alveg sama með hverjum, sko, það var mjög gaman. Já, það var mjög skemmtilegt, sko. Það var mjög skemmtilega vinna. Endalausir kaffitímar og spjall og Sigríður var náttúrulega bara miðpunkturinn og Já, hún er alltaf rosalega skemmtileg. Já. En mér finnst líka gaman að vinna með, maður getur alveg mælt með því, að vinna með foreldrum sínum og börnum sjálfsagt líka, sko sem fagfólk. Það er, eins og þú segir, það er ekkert svo ólíkt. Það er þegar maður eiginlega fer frá því að vera í þessum persónulegu fjölskyldutengslum, svo er maður bara komin inn á eitthvað svið, sko, listarinnar og tilraunana einhvern veginn og vinnunar og þá er maður bara það er Já, svo líka ég ætla að bæta inn við sko samarnir sem að þeir presentera sig til dæmis í myndlistinni að svona fólk á okkar aldri það kemur kannski fram á eins og fenertvíjarningnum og þá er það bara já, hérna er ég og hérna er mamma mín og hérna er amma mín og hérna og svo eru það alltaf með heilan hópa fólki fyrir aftan sig og eru með þess að kannski sína magan úr hreindýrinu og eru sína jurtirnar og allt þetta og þau takit allt saman sem heild fyrir þeim er þetta ekki svona sundu skorið eins og í okkur og ég kynntist einu svona fólki frá Afganistan og þau sögðu að við erum það sem að vestræni maðurinn gerir hann er obsessed af hlutum og er alltaf einn og í tölvunni. Þau sitja saman í stórum hópum heilu fjölskyldunar kannski 50 manns í einu herbyggi. En mér fannst þetta svo einkennandi því ég fór að svona líta tilbaka og sjá hvernig mamma hafði unnið. Það var þessi heildarsýn einhvern veginn, hvernig fjölskyldulífið og listin eða bara, en líka þetta það er önnur tengingu við Siggu þegar að þú ert að vinna með að finna listin í samastað sem var bók svona annars konar listasaga sem að þær gerðu og þar Já, við tókum okkur til 3 ár sem vorum í Félagi íslenskra myndlistamanna og létum unnum þessa bók fengum Kristínu Guðnadóttur til að skrifa hana við unnum náttúrulega heilmikið söfnum efni og þá meðal annars ræddi ég við Sigríði en
Ég ætla að svara því sem varst að spyrja áðan. Já, það var mjög gaman. Það var sem ég var sko að reyna að lýsa áðan að hvað þetta var sko hvetjandi og skemmtilegt alltaf þegar hún kom. En svo hefur þetta haldið áfram sko, það má alveg segja það sama sko, hann Uggi sonur minn, hann fornleifafræðingur, hann fyrst í bókmyndafræði og það það sama, mér finnst þetta sko að það var á vinnustofum, þar var þessi sko, þar bara voru að spjalla þess þó fór svona samræðan svolítið, kannski eins og hér á samstöðinni, það þessu gefin góðu tími og samræðan nær aðeins dýpra en svona í kvöndeginum. En svo núna fyrir stuttu þá elsta barnið mitt, Ævar, hann var í myndlist og nýlega útskrifaður úr listháskólan. Fyrir 2 árum þá unnum við verk fyrir vestan þar sem við búum núna á Skarðströndinni inn í svona súrheisturn og ég hef alltaf haft mjög mikinn áhuga á jurtum eða kemur nú bara frá pabbi, frá ömmu minni og nöfnu föðurömmu og pabbi kendi manni svolítið þetta alltaf að tína ákveðna jurtir og ég hef alltaf gert það og svona smám saman hefur maður bætt við. En við unnum verk við Ævar, unnum þetta saman og þá kom þetta tækifæri, hann miðlaði til mín öllu því sem hann var að læra í listaháskólanum sem svona allt öðruvísi en þessi vinkil sem ég lærði á sínum tíma í Fraklandi, mjög ólíkt. Já, ekki mjög ólíkt vegna þess að það voru vissir þættir sem voru ennþá svo líkir þó næstu 50 ár síðan ég var að læra þarna úti en hann lærði því að við tilenguðum þetta verk Hildegard von Bingen sem var nunna á 11. öld eða fætum 1100 og þá fórum við gegnum þetta allt saman með allir þessar jurtir og heilun jurtana og þetta verk var bara hún sá sýnir og hún heyrði sýnir líka, það var mjög sérstakt. Hún var tónskáld, alveg stórkostlegt tónskáld, var mjög virt á sínum tíma sem var óvenjulegt. En hún, þetta var bara því, þú veist að spyrja sko að vinna með börnunum sínum, ég semst byrjuð að vinna með barnabörnum og það alveg ómetanlega. Það svo skemmtilegt eitthvað, það svo myndast allt önnur tengsl eða svona á annan hátt, ekki bara þetta amma og strákurinn minn, það eitthvað meiri tengsl. Já, allt önnur en það náttúrulega þetta traust þarna alveg til staðar sko og maður getur þetta bara mjög ánægjulegt sko. Gaman að við getum verið með fjölskyldunni sem að vera að gera eitthvað svona spennandi ekki bara að sitja í stofun og tala kurteislega saman eða eitthvað. Svo það náttúrulega kallandi líka því hún náttúrulega Sigríður var gift honum Díter sko og ég laka að lesa bókina Já, ég búin að lesa þá bók mjög fróðleg. Í þessu ferli að þegar það var svona annars konar listasaga þá kemur við til ljós hvað konundar og margir auðvitað menn höfðu eitt sko stóru miklu tíma í þetta samfélagslega að búa til samfélaglistamann en ekki bara í sinn feril og eins og þú veist það þótti svolítið hallærislegt eins og bara vinna með börnum það var eitthvað svona auka sko það að fara alveg beinulegina bara út í heim og eitthvað stort listasafn. Þá var einmitt Sigríður að tala hvað þetta var sko þú veist þetta eitthvað svona í tíðarandunum svolítið að ekki bara meta þessi heimsrægð og kallinn. Þannig að ég lakkurslega að vita hvað hún segir þeirra sko samstarf. Díter fjallar það að borða lambalæri með einhverjum vinnu sínum. Fjallar svolítið að vera í samfélagi sko. Já. Já sko, áhugavert að sko Sigga var alltaf að leyfa börnunum að vera með að leika sér með í sandkassa og með litu og annað og ég held að hann Díter ágæti hafi hann ábygglega pikkaði svolítið upp frá hann í Siggu því að svo involverur hann Björn og Odd og fleiri af sinni fjölskyldu sem verður að svona offísíali hluti af hans lífstarfi þannig að
Ég held að þetta fólk verið fyrir áhrifum í þann og það, en þetta var náttúrulega það sem að hún var að gera einu á heimilinu sem að ég held að Dieter, að hann var nú svona stráng geometrískur svissneskur listamaður þegar þau kynnast, en breytist alls mikið við það að búa með henni Sigríði. Já, ég held það nefnilega. Hann í rauninni tekur upp eftir að hafa verið með Siggu. Það viðurkennaði aldrei í dagbúinu sem hann segir að það hafi verið Tanguli og eitthvað svo sem hefði áhrif, en eftir því sem að maður horfir meira á það, sko, veit hvernig Siggar, þá sér maður svona hvaðan ýmislegt hlýtur að vera komið, sko. Þetta er rannsóknarspurning fyrir eitthvað listfræðing áhrif Sigríðar Björnsdóttur. Ég ætla að segja, ég held þegar Sigga bjó þar Nöngutum beint á móti okkur, þá kom einhver barnabörn, þá var hún með sandkassa inni. Bara hún notaði sand mjög mikið. Já, fyrir krakkana og var með það bara þarna inni hjá sér. Því að ég vissi það þegar sko næstu íbúar kominn, þeim fann pílund erfitt að móka út öllum svona sandi, sko. Ég sá hann líka eftir hún inn í hjóni, þetta var ég finna að þetta er mjög sérstakt, sko. Já, ég man eftir þessu, sko. Bara innskot, sko, skemmtisagum Siggu. En þetta er nefnilega, þarna er bæta einu bara svona svo fallegt við hana Siggu við að þetta, að hennar elstu minningar, sem hún hefur sagt margoft, eru þegar hún var að leika sér úti sem barn á bóndabæ, og þá var að sigga í grasinu, sigga í spýturum og sigga í drullinu eða moldinni, og hún var með samband við náttúruna, eins og þú ert að tala að dvelja í náttúrunni, og þetta tók hún meðal með sér inn í það að reyna að endur skapa þetta svolítið með börnunum síðan á sjúkrahúsum, einhvern veginn að leyfa þeim að dvelja í þessu. Þannig að hún er með þetta svo frá kjarnanum, eitthvað sem hún uppgötaði sjálf úti í náttúrunni, með svo magnað. Þetta er ekki skemmtilegt? Ég minnst það bara gaman að við skildum Það verður alltaf að vera að bæta ykkur á kolvin sem að... Já, en ég ætla að segja að Dieter, getur ekki endað. Dieter var ég kynntist Dieter nefnilega, því hann lét okkur, ég var bara barnapía, og það var mjög mikið atriði, allir tækju þátt í að búa til list og svona, þannig að það var mjög sterkt. Ég mitt hvort að kom frá Siggu eða líka tíðautar, og hann var mjög örlátur kennari, svona, þannig að þetta er... Já, þú veist barnapía hjá sinni. Já, Karli sinni. Þetta er svo Siggu. Já, þannig að þá var þetta var alveg þetta hafði mjög mikil áhrif á mann, sko. Ég myndi þetta með signatúrin, sko. Hann sagði að skipti mjög miklu máli að signera, sko, en það var ekki þessi dómur hvað var í list og ekki list, heldur svona maður fekk þess að svona örfund til að framleiða og þannig að þetta er alveg, já, mér finnst þetta nú vera mjög svona spennandi fyrir listfræðingan og svo finnst mér líka gaman að við skildum líka þessu bókum sem sandkössum og svo skulum muni eftir þetta sandkassiðin í stofu. Já, okkarlega. Herðu, kæra þakki fyrir að koma hingað og segja frá bókunum ykkar. Oddný Eir Ævarsdóttir, Ágústa Oddsdóttir, Guðrún Kristjánsdóttir og Egill Sæbjörnsson. Kæra þakkir. Takk fyrir. Við ætlum alltaf hérna áfram við Rauðaborðið að reyna að skilja heiminn og næsti kapli kemur til augnablik. Sósíalistaflokkur Íslands óskar landsmönnum öllum gleðilegri hátíða og farsældar í baráttu sinni á 9 ári. Þökkum stuðningin á árinu sem er að líða. Sósíalistaflokkur Íslands. Samstöðin þakkar öllum hlustendum samfylgdin á árinu sem er að líða og óskar þeim öllum gleðilegra jóla og farsældar á 9 ári. Starfsfólk samstöðvarinnar. Komið sæl og verið velkomin í bókarapp við Rauðaborðið. Við erum að reyna að ræða eiginlega bara sem best bókmenntir núna rétt fyrir jólin, af því þetta á nú að heita svona aðal jóla eða þess bókatími ársins á Íslandi og kosningarnar eiginlega sviku bókmenntirnar svolítið, eða þess að tóku tíman af jólabókaflóðs umræðinni einhver leiti, þannig að við köllum til okkar fólk sem er með nýjar bækur fyrir jólin og ég heiti Oddný Eir og til minn eru komnir 2 rithöfundar. Það er Gunnar Theodór Eggertsson. Hann er rithöfundur og má líka geta þess að þú ert bókmennta og kvikmyndafræðingur og svo er það Valur Gunnarsson
rithöfundur og líka sakfræðingur og ýmislegt annað. Já, þetta ekki kannski fyrsta sinn sem að pólitíkin og listirnar eru andstæður sko og takast á en þetta bara með svo beinum hætti núna þegar pólitíkin keyrir yfir allt alveg fram á síðasta dag nánast. Já, mitt. Og hvernig hefur þetta gengið svona, finnst ykkur, fundið alveg fyrir því bara að það hafið bara einhvern veginn engin tími til að pæla í bókum? Já, ég held það og þetta náttúrulega hvað þetta tekst aldrei að stilla þetta af því þetta ekki gott fyrir neitt, þetta ekki gott fyrir kjósendur sem kannski erfitt með að leggja sig í hættu að fara á kjörstað, þetta ekki gott fyrir fjárlög sem einhvern veginn allt liggur í hæstum, þetta náttúrulega já, það svo margt slæmt sem að kom út úr þessum Panama-skjölum sko og þetta eitt af því að kosningar skulle alltaf vera á haustin. Hvernig fjórðaskipti í röðu eða hvað en pólitík og bókmyndir eiga að vera andstæði með því en kannski ekki alveg. Býtu, kom það út úr Panama-skjölunum? Þá voru styttu þeir sko kjörtímabilið, það höfðu kosningar að hausti. Já, svoleiðis, já. En hvað, þú Gunnar Theodór, ertu búin að vera duglegur að Já, talandi þessi tími ársins fyrir bækur, þá fann ég ekki sérstaklega fyrir þessu þegar ég var á svo skrýtnum árstíma núna með mína bók. Ég er vanur að vera í jólabókaflóðinu en ég líka skrifa aðalega barna- og unglingabækur. Ég hef áður gefið út eina skáldsögu fyrir fullorðna og hún kom út í ágúst og þá hélt ég hún myndi, vera akkurat á þessum tíma svona rétt á undan flóðinu sem fá athygli og það var bara þveröfugt, hún bara gjörsamlega drukknaði og hvarf og ég held að fyrsti dómurinn hafi komið fyrst í byrjun desember í lok nóvember og ég hef aldrei beðið jafn lengi þannig að ég hef lent í því áður að bara brenna með svona svakalega á flóðinu þannig að nú var ég með mjög skrýtna bók í ár, ég fyrstu svona furðusöguna mína sem ég þóra að skrifa fyrir fullorðna, ekki fyrir fullorðna, ég vanlega skrifa þær fyrir yngri lesendur og það hefur nú lengi verið svona þannig stemning í bókaheiminum á Íslandi eða þeir sem hafa áhuga á svona bókmyndum eiga bara að gjöra svo vel og halda því fyrir yngri lesendurna en við erum svona nokkur að ströggla við það að skrifa þessa bækur á íslensku fyrir fullorðna, við kannski tala um það á eftir en hún sem kom út í mars og það er svona tilraun hjá útgefandanum að reyna að finna einhvern svona svolítið nöturlegan tíma febrúar-mars til að reyna að selja fólki hrollvekjur og vera ekki í samkeppni við jólabækurnar, hann að ég og Hildur Knúts svona saman með hrollvekjur á þessum tíma þannig að hún er búin að vera svolítið huldubók í flóðinu þannig að þetta truflaði mig ekkert sérstaklega allavega núna, ég var alveg kortið svolítið svona út úr öllu fyrir Já. En ég var að byrja kannski að segja okkur hvað bækunar heita svona til að kynna og sína þér Já, mín sem sagt Vatni brennur sem er hrollvekja tónlist sem ég hef búin að vera melta núna og ganga með í maganum í nokkur ára meðan ég skrifaði heilan fantasíu þríleik fyrir börn, það var þess alltaf svona malla bakvið tjöldin og þetta er sem sagt, sem segi, fyrsta skipti sem ég legg í það að skrifa. Ég ætla alltaf að vera hryllingshöfundur fyrir fullorðna, það var draumurinn sem ég var lítill sko, en núna loksins komin út. En finnur þú kannski fyrir því að þú sko, að það sé búið að brennimerkja þig, eða þess að ekki brennimerkja, en svona að þið stimplaði þig sem barnabókahöfund, þannig að þú eigir svolítið erfitt með bara að segja sko, nú er ég að gera líka fyrir fullorðna. Ég held ekki. Ég vel líka, ef svo þá ég að treysta á það að börnin sem lási fyrstu barnabækurna mínar, ég hitti einn dag, hann afgreiddi mig á bar að hann sé orðið nú stálpaður til að fara að lesa þetta fyrir að treysta því að Já, þetta að fjárfesta í framtíð sko. Þú ætti að byrja sem barnabækuhöfundur Vilborg Davíð sér þetta líka, hún byrjaði að skrifa að gera barna- og unglingabækur á víkingatímanum og síðan alltaf hefur það fólk bara elst og haldist inni sem lesendur því að það náttúrulega í miður oft þannig að það meira eldra fólk sem að les bækur þannig að maður svona og kannski sérstaklega bækur sögulegs efnis þannig að það náttúrulega einhver endurnýjun Já, og treysta lesendunum til þess að bara fylgja eftir sínu áhugasviði alveg líka bara hvaða aldurskeiði sem það En hvað heitir þín bók? Þín heitir, ég hef nú nefnt hana hérna áður Já, hún heitir Berlínar bjarmar, Langama, David Bowie og ég og fjallar Berlín og í þessum 3 hlutum þar sem að fyrsti hlutin fjallar langamömmu mína sem að fædd og uppalin í Þýskalandi en fluttist síðan hingað
í Mosfellsbæinn á millistríðsárunum og mörgum þótti mjög skrítið hvað að skildi vera að álpast upp til Íslands svona útnára heimsins á þeim tíma og en það kom í ljós að hún hafði valið rétt að því að skömmu síðar kemur kreppa og nasismi og önnur heimsstyrjöld og þá hún auðvitað þá fyrir náttúrulega í Þýskalandi og þá síðan getur hún komið færandi hendi frá Íslandi eftir stríð og það mér tilefni til þessi spurning, tilefni til þess að skoða þessa hluti í stóru samhengi, sem sagt aðdraganda heimsstyrjalda og uppgang fasisma og nasisma sem að því miður, mann fannst fyrir 30 árum síðan að þetta væri bara eitthvað svona horfin saga, mann hefði skrítið þetta hafi gerst og nú allt í einu orðið svona relevant aftur, áttur maður hefði vonast til að gerast ekki, en síðan annar hlutin Berlín og kalda stríðið og það og rock and roll sem að ég held að hef skipt gríðarlega miklu máli beggja megin múrs, ég legg mikla áherslu á David Bowie og Iggy Pop sem að hluti til Vestur-Berlínar sem að var svona hálfgerð listamanna nýlenda umkringt múr en innan þessa múrs það máttur gera alls konar hluti sem máttur ekki gera í Vestur- eða Austur-Þýskalandi og svo stemning svona hefur haldið sér en kannski aðeins að dofna en austan megin múrs þá var rockið kannski enn mikilvægara því að fólk var bara ólinsaldrið þá var það bara skikkað í nú varst þú að vinna í þessari verksmiðju eða nú þú að vera vélritari eða eitthvað sem eftir og það eina sem gaf lífinu merkingu í þessari undarlegu veröld var dægutónlist, var hvort sem var disco eða punk eða rock og það var þetta sem fólk lifði eiginlega fyrir og svo og síðan síðasti hlutin fjallar Þýskaland samtímans og mínar eigin upplifanir sem bæði sem nemi í Humboldt og sem blaðamaður á Berliner Zeitung sem svona var moggi þeirra austu þjóðara, má segja. Nú svolítið mikið að gerast í Þýskalandi og ekki stjórnin að falla og þótt að við ætluðum nú ekki láta stjórnmálinn taka yfir þetta bókafjall. Já, maður þarf eiginlega að vera á þessu bili maður alltaf Jú, því miður. Því að þjóðir þeir svona síðan 45 hafa viljað hafa stöðuleik og vilja hafa svona látlaus og litlaus stjórnmál en það er ekki gott faktist að akkurat núna þetta náttúrulega daginn eftir að Trump tók við eða var kosinn og þá hefði Evrópa þurfti að taka sér saman í aldrinu og undirbúa sig fyrir það en nei, þá daginn eftir þá slíta þeir stjórnarsamstarfi Scholz og Lindner í Þýskalandi og síðan verður náttúrulega allt bara núna ef Trump tekur við þá allt bara í kosningabaráttu og síðan verða kosningarnar 23. febrúar það ekki fyrir þá sem að kemur loksins einhvers konar stjórn og sem að verður í verstafalli með AfD hægri öfgaflokkin innanborðs sem að ég myndi ekki útiloka alveg þannig að þetta allt allt sögulegir tímar því miður. En ef þú ert að kynna bókina þína og lesa upp úr henni og svona nærðu þá einhvern veginn að miðla þessu, finnst þér fólk er tilbúið til að ræða líka efni við þín að þetta sé fasisman og raunverulega endurkomu fasismans eða er þetta svona hólfa niður að fólk sem kemur til að hlusta á upplestur og bókum vill freka bara hlusta á text eða einhverja skemmtilega sögu en ekki endilega þig að tala fasisman eða hvernig upplifur það? Nú veit ég þetta ekki, ég bara spyrja. Nei, ekki Ég með kafla þarna í bókinni sem stundur lesa upp svona misjafna smokka kaupaferð sem að á að vera til skemmtunar en reyndar hef ég oftast og líka útjóðan betur að lesi kafla fall Berlínarmúrsins sem að er eitthvað sem að eiginlega allir tengja við og náttúrulega flesti muna eftir sem að og það vekur alltaf mikinn áhuga fólks því við erum einhvern veginn ennþá á því tímabili eða átt okkur vel á því tímabili sem byrjaði fall Berlínarmúrsins og heimurinn hefur ekkert alveg svona fundið sér farveg síðan þá, við vitum ekki alveg hvernig, við vissum einhvern veginn hvernig kalda stríðið væri, það var svona en það sem gerir síðan er ennþá einhvern veginn alveg á flæði og maður ég vil segja þetta svona friðar og bjartsýnis tímabil sem þáttur allt tókuð eftir fall Berlínarmúrsins því sé lokið og verðum að segla inn í eitthvað annað að vera núna. Það var náttúrulega svona, var talað að svona pólitíska narratívan var mjög tiltekin í kalda stríðinu og kannski takmark eða hvað þetta snýrist mikið óvinnin
En hefur einhver pælt í því að hvernig bókmenntaleg svona narratíf hefur kannski þróast, hvernig við höfum breyst, að því að mér finnst svolítið skrítið stundum með mitt hvað á Íslandi ennþá svona ákveðin stífleiki í flokkunarkerfum sko, og meðan að manni finnst að vera orðið miklu opnar á milli sviða og milli líka aldurshópa, milli fræða og og fagur fræða og svo leiðis. Já. Mér finnst einhvern veginn, og þetta sér maður það stað víða sko, en mér finnst einhvern veginn ennþá samt eima eftir að í svona bókmennta umræðu. Hvað finnst ykkur þetta? Já, þegar ég byrjaði áskólanum fyrir næst í 30 ára síðan, þá fórst mér helmingur af tímanum fara að ræða hvort það væri sko félagsfræðileg spurning eða stjórnmálafræðileg eða bókmenntalega hvað, en það finnst mér miklu meira opnast það kerfi sko, en ég náttúrulega alltaf á þessum mörkum sko, ég poppaður fyrir rockið og rockaður fyrir poppið, ég hef alltaf verið of listrætt fyrir akademíkina en of akademísku fyrir listina, en núna ég bara búin að finna mér mína eigin leið og mín eigin frásanarafir þar sem ég fæ að vera bæði persónulegur og stórsögulegur á víxl og mér finnst það óbúslega mikið léttir og mikið frelsi og þetta það sem ég er gaman að gera og geri held ég ágætlega en þá lendir maður kannski svolítið svona utan flokka og það getur líka verið vandasamt kannski og fólk veit ekki alveg hvað það á að gera við maður sko. Hefur þú upplifað þetta eitthvað Gunnar Theodór? Já, ég hef verið í akademíunni líka og svona rokkað á milli að vera að skrifa einhverja fræðilega greinar og að kenna og svo að skrifa skáldskap en hef bara svo miklu meira gaman á því að vera í einhverjum fantasíuheimum að meðan ég get flúið þangað þá líður mér best þar sko en þessi svona flokkaskipting í bókmyndin náttúrulega bara, þú veist, hjá mér birtist aðalega í þessum svona þessi svona miklu aðgreiningu á milli raunsæi skáldskapar eða literary fiction og svo furðunar og fantasíunar og sci-fi og horror og allt sem svona genre fiction og sem rauninni snýst að það með ekki vera neitt yfirnáttúrulegt leiður einhver orðið yfirnáttúrulegt þá það orðið eitthvað annað en fínar bókmenntir. Já, er það alveg svoleiðis, sem sagt, að þegar þú ferð yfir einhverja línu, þú mátt vera með smá fantasíu? Já, svona fína bókmyndafólki kallar þetta töfraraunsæja því það vill ekki nota orðið fantasía. Þannig að þegar það var allt í einu konar svona flotta bækur inn í flóruna sem voru með einhverju svona yfirnáttúrulegum blæ, þá var það þurft að búa til svona nýtt hugtak svo það mætti acceptera fantasíuna. Ég meina, yfirnáttúrulegt draugar og hryllingur og galdrar og fantasía hefur verið í bókmyndum frá upphafi, það tiltölulega nýtt að skáldsögur séu fullkomlega raunsæðar en það einhvern veginn náðu svona rosalegu völdum bara á öllu og ég segi ekki að maður verður ekki var við einhverja rosa fordóma, það allir mjög þannig séð opnir en það erfitt samt að sko sannfæra fólk að bæði útgefundur sem að hafa nú mjög lengi verið svona tregir við að gefa út fantasíur fyrir eldri lesendur en líka bara hjá fólki og þetta er rosa margþætt sko, ég tek oft sem dæmi af því ég er með hrollvekju og ég veit alveg fullt af fólki sem bara hefur ekki áhuga á hrollvekju, en ég veit líka fullt af fólki sem er gefið þessari bók séns og verið mjög hrifið af henni sko og bara komið þeim á óvart en ég fæ bara tilfinninguna að rosalega mikið af glæpasögum sem allir að lesa nema ég sem miklu ógeðslegra og ofbeldisfyllra og viðbjóðslegra en helmingurinn af því sem ég les af hrollvekjum en leið og það komin einhvers konar eitthvað órætt eða eitthvað yfirnáttúrulegt inn í þetta, eitthvað sem ekki útskýrt og ekki einhvern veginn leitt að einhverju svona röglegum niðurstöðum í lokin sko, þá missir fólk áhugan. En þetta, nú erum við ekkert að fara nú kallaði ég nú ekkert á ykkur svona til þess að fara alveg að greina djúpar línur og ekki kannski ekkert endilega heldur að kvarta yfir eitthvað íslensku bókmyndaumræðu í sjálfu sér heldur og kannski bara svona samt að spökulur í því það sem að höfundar upplifar og pæla í bara jafnvel á einu ári eða í tengslu við útgáfu einnar bókar og rökrætt, svona þetta einmitt þú segir, af hverju ein bók bara hverfur eða fær ekki athygli, það er svo ómögulegt einhvern veginn átt að sjá því en þannig að það er náttúrulega svolítið spennandi aðeins að pæla í því manni dettur í hug, þú veist bara galdra ofsóknur á Íslandi, getur það nokkuð verið nú er ég með alveg svona því marga tilgjóttur Nei, málið það er fullt af fólki sem les sko
almennt séð skilst mér, þeir sem lesa fantasíu til dæmis, lesa og kaupa miklu fleiri bækur heldur en svona almenni lesandi allavega út í heimi og það er fullt af lesendum hér sem að lesa svona bækur nema það er hitt dæmið sko, það eru þeir sem eru alveg á gegnsósa í þessum heimi en lesa ekki á íslensku því að þeir eru bara löngu búin að læra það að þessar bækur eru eiginlega bara til á ensku og hann var bara svolítið alveg stuppið það að maður fari bara... Ég heldur að mista tækifæri þarna og ég eiginlega alveg þess virði að velta eins fyrir sér svona stóru strömmum líka sko. Það er svona þessi þunga hönd hérna sósíalrealisma sem að hefur legið lág öll Norrlönd á 20. öld sko og hún stóra skaldsaga, hún gerðist nú gætan yfir einhverju firði yfir 3 kynslóðir og það er nú einhverju ennþá að skrifa þannig bækur í dag en það var alveg mér sagt hérna fyrir aldamót að sko að það myndi aldrei verið hægt að skrifa íslenska glæpasögur þess að það voru bara óraunsætt að það einhverju fjöldamorðingjar gengur lausir hérna en síðan alltaf gerast þessi sprengja rétt eftir aldamót allir fara að skrifa glæpasögur og glæpatíðnum sem betur fyrir talsveit hærri í bókmyndunum heldur en í raunveruleikanum en hérna en það eru samt svona náttúrulega mjög sósíalrealísku formi alla jafna sko. Þetta er alltaf drykkveldi lögreglumenn sem að hérna og ég er líka með samskipti við börnin og stundum slæðist eitthvað smá yfir náttúrulegt já, sko, og það er reyndar og svona, hún gerir það alveg kemst upp með það já, og en eins og segir það þurfti að innan þessa form sem er núna orðið viðurkennt þá er það ekki í leið sko. Já, einmitt, en það þurfti að búa til einhvern veginn hefði í kringum þetta búa til rétta tungutakið sko, til að geta skrifa svona bókmyndir á íslensku þannig að fólk tækið í alvarlega það er eitthvað sem ég held líka bara þurfa að gerast núna sko með hérna og ekki setna vætna með fantasíur og hrylling og við erum allavega nokkur ég og Alexander Dan og Hildur Knúts og Emil Hjörvar og einhverjir fleiri sem erum að ströggla að skrifa þetta allt á íslensku sumir fara beint í ensku og það er íslenskir höfundar sem hafa farið að skrifa fantasíu bara á ensku bara hoppað yfir íslenska markaði og finnum maður kannski þær bækur bara í Nexus eða Ég held það, ég veit ekki alveg viss. Það er svona smá tengingar ekki milli Nexus nördana og Nexus er með íslensku bækurnar okkar til dæmis. Það er ekkert svo langt síðan ég fór með unglingabók fantasy í Nexus og fekk bara því svo að við varum bara ensk bókabúð og þau vildi ekki tafa hana það sem betur fyrir búið að breytast. Það sem líka er svolítið í þessu er að bestu fantasybókmyndir á tíma eru hérna Snorra Edda og Eddukvæðin og aðrir fantasíuhöfundar eru stöðugt að sækja í þennan brunn og náttúrulega stóru nöfnir eins og Tolkien og síðan George R. R. Martin í sinni tíð. En við einhvern veginn tökumst ekki á þetta og nú er ég að læra miðaldafræði á háskólanum og það er sko, þú veist, íslenska miðaldafræði hún er bara tóm, það er að leggja niður kursa því það er engin áhuga á því en síðan er sko hliðin á ensku miðaldafræðideildinni og þar komast færri að heldur en vilja sko, þetta er óbúslega eftirsótt að læra þessar bókmenntir, fornbókmenntir hér hjá útlendingum og alveg eldklart fólk sko, Bandaríkjamenn sem tala latínu er einbrannandi og kjósa að koma til Íslands til þess að lesa einhvern íslendingasöguna en við einlega alveg hundsum þennan arf og jafnvel sko og í hefðinni þegar tölum íslendingasöguna þá er það einhvern veginn svona eitthvað sósíal realismi eitthvað sem raunverulega gerðist en ef nánar er að gá þá eru það allar fullar af draugum og alls fólk að dreyma berdreymið og alls konar skrýtnir andar á sveimi sko. Já, þannig að ef það er til einhvern svona kjarni í þessu menningararlegar þá er hann í fantasíbókmyndum. Já, farið líka bara í Shakespeare og allt hérna, það er alltaf eitthvað yfirnáttúrulegt. Já, og hann var að stæla amlóðasögu í einhverju leikriti. En þetta er, ég meina svona, við höldum áfram að skrifa þessar bækur á íslensku ekki bara til þess að reyna að lokka sko einhverja lesendur heldur líka til að reyna að sýna öðrum höfundum að það er hægt, við þurfum að vera svolítið samtaka í þessu að reyna að búa til þess að svona yfirnáttúrulegu menningu í bókum líka sko. Já, það sem einnig ekki mikilvægt í þessu er það að þetta einmitt höfðar til ungs fólks, almennt jafnvel ungar strákar sem lesa lítið annars. Ég bók Örninn og fólki sem kom úr 2017 sem var svona eiginlega vísindaskáldsaga, en líka hvað er skáldsaga þessi var á þessum mörkum sögulbókmynda og vísindaskáldsögu og hún var rosalega mikið til dæmis í útlánum í bókasöfnum í menntaskóla og þannig að þú veist. Já, þar sér maður alltaf hver er að lesa, það er skólabókasöfnin sko, alltaf við barna- og unglingabækurnar, þú veist, ákveðna bækur sem að fara í jólapakkana og birtast tölur þar og svo er það svona gaman að sjá yfirliti hjá bókasöfnunum, það er ennbla ekkert alltaf sem það helst í hendur hvað er verið að selst mest í búð og hvað er síðan
En er það ekki líka mjög stundum ég veltaði fyrir mér svona þegar maður rappar súpermarka og byrjar að tuða svona einhvern veginn með sjálfum sér og af hverju þessar bækur hér og það alveg heil umræða út af fyrir sig sko en með verðlega bókum og svona kannski afhverjum ekki hér en líka þetta bara með þetta sé gjafavara sem að virtist nú í fyrstu vera ansið sniðugt sko að þetta væri jólagjöf það virkilega vist eigur svona sölu á bókum en ég var einhvern veginn sem ef að hverju einn myndi kaupa sko þá bók sem að hann langar til þess að lesa þá myndi allt aðra bækur seljast af því það er þetta óöryggi þegar þú ert að fara að gefa einhverjum er það ekki oft talað þetta þá kemur þetta meira svona fyrir þá sem ekki þekkja til þá viltu ekki gefa einhverja bók sem eitthvað skrítin eða furðulega eða svona jöðru við eitthvað vera bara kannski gefa bókinu þín og þú lokist bara inn í einhverjum undir heimum og farið bara illa með því að lesa svona vitleysu sko. Jú, þetta þannig verður svona bara einhvers konar mini bestseller menning til alltaf bara rétt vikuna fyrir jólin. Er allir bara svona að fara að fókusa á ákveðna hluti. Svo þetta er bara eins og í kosningakerfinu líka, þú veist, þetta er bara fólk þorir ekki að, það er bara fólk kaupir strategist, eins og kýstrategist einhvern veginn, þorir ekki að veðja á eitthvað sem er aðeins öðruvísi sko að því að best bara að kjósa Framsókn. Jú, en það er líka að gefa sko gjöf, sérstaklega einhvers og þekkir ekki rosalega vel og stundum komast bara einhverjum stallaði þeir eru viðurkennda gjafir. Að gefa bara Bubba, það var nú einhver 10-15 ár sko. Nú hefur verið í 20 ár gefa bara Arnald, það er svona nokkuð solid sko, það er svona sammála með þetta. Bara maður komin í áskrift sko hjá ákveðnum höfundum. Og þetta þykir alltaf sko hvort sem að manneskjörnum er áhuga á þessu ekki. Það var þetta samt einhvern veginn svona fín gjöf sko, en þessi jólabókamarkaður náttúrulega er sko annars vegar heldur en uppi útgáfustarfsemi á Íslandi sem væri nú bara valla gerlega ánans. Hins vegar það náttúrulega er þetta óbúslega hamlandi fyrirbæri. Allar bækur sem kom út hafa svona 2 mánuði og síðan eiginlega eru það dauðar, síðan er þetta bara bókin sem kom út í fyrra og þegar fólk er búið að lesa einhver umræði farin af stað, kannski í jólabóðunum eða jólaprínu, þá er hún stegur orðið á seint sko. Þetta er þetta rosa kapphlaup, en það er bæði gott og slæmt, en þetta er svo líka fyndið sko hvernig af því að það er samt smá vormarkaði líka og þegar maður er að skrifa bækur fyrir jólin þá hvattu bara til þess bara að hafa það sem lengstar, bara gera það vilt og þú veist að því þá er þetta svona stór og mikill pakki, svona fín gjöf sko. Nú er það já, er það svona þykir gott bara fyrir jólin að vera með þykkar? Já, en ef þú ætti að skrifa fyrir vorið þá ætti að hafa það sem þinnstar því að fólk sem er að kaupa fyrir sjálft sig, það vill nú ekki vera og ég finn þetta sjálfur, ef einhver bók er rosa stór og mikil þá er maður svona, hef ég tíma í þetta og maður er ekki að grípa einhverja stuttri sko. Já, mín kom út eins og segi í mars og hún er líka bara í svona léttri kilju og þú getur ekkert, það var erfitt að reyna að drepa mann með þessari bók sko. Lipur, en þú ert með sagðirðu tónlist í þinni bók líka? Já, við erum báðið með mikla tónlist í bókunum okkar. Já, þessi bók í rauninni var til þegar ég flutti með fjölskyldunni til Svíþjóða fyrir nokkrum árum og bara einhvern veginn fór á kaf í sænska proggtónlist sem var hljómar ótrúlega fáralega en er alveg ótrúlega áhugavert tímabil þar sem að bara var æði öllu saman hérna af jazzi og heimstónlist og rocki og þjóðlega músík og sérstaklega mikið af ekkert endilega sko það sem að vera að syngja heldur mikið af instrumental tónlist sem ég heitlaði svo mikið af og fór að sangaða mér endalausum blöðum kom heim með alveg hrikalega þungt vínblödu safn frá Svíþjóð af svona 70s, 60s, 70s stóði og þá byrjaði þessi saga að vera til bara ég fór að sjá fyrir mér einhvers konar týndan tónlistamann og götum Stokkólm sem að væri bara spil út á götu og færi einhvern veginn að sogast inn í hann heim og síðan rambar á einhvers konar stef úr þjóðlagi sem að er mjög gamalt og hefur fyllt mannkyninu á þessu svæði 1000 ára, þessi bók fer alveg fram og aftur árþúsundir og rauninni tónlist var algjörlega kveikjan að þessari bók og þess vegna er vínilplata framan á sem er svona drungalega vínilplatan í sögunni sem að þessi maður endar síðan á að taka upp svo er einhver hryllilegu glæpur framinn við upptökuna sem er allt óljóst og svo er aðalpersonin í bókinni íslensk raftónlistakona núna í samtímanum sem að
fær eintak á þessari plötu fyrir tilvíðin og verður gjörsamlega heilluð af henni og byrjar að sampla hana og fer síðan sjálf að sogast inn í þennan hljóðheim sem auðvitað mjög heilluður. Hver er tengi? Já, það er tengingin komin sko, milli eða okkar sko, og ekki bara svona, hann lengra komin í stekdiskunni, en hann er frábær píónleikari, hann sko, og hann spilaði bara sér undir þegar ég... Já, við erum nú aðeins, einmitt. Með hljómsveit sem heitir Malnir og Frenja. Jöp, sem er einmitt er í þessari bók, bókin byrjar á sko Eistnaflugi, þungarhátíðinni og ég auðvitað tróð minn eigin hljómsveit inn í bókina, hún nefnir ekki á nafn en hún er hérna að spila. Já. Já, mér finnst gaman einmitt þegar það er svona óvæntir þræðir, þetta er svona eins og þessi blind date hérna við bókaborðið. Já, þetta var, mér finnst það að hérna glamra músík undir upplestri sko, þetta var mjög tilraunakenndir upplestrar og skemmtilegt sko. En hver er tenging, já, ég vildi bara, ég hefði beðið ykkur að koma með hljóðfærin sko, já, ef ég hefði bara átt að þessu, sko. Hérna, og ef þið hefði vitað, en þú komst með Helgrímuna. Já, ég bara, af því að mér langaði svo að fá tækifæri að sýna hana því að hún er svo skemmtileg. Það er sem sagt, aðalpersonin heiti Gríma og hún er í hljómsveit með kæristunum sínu sem heitir Helgi. Hann er í rosalega vinsælli þungarhljómsveit sem er svona nokkurs konar ímynduð skálmöld eða þannig, bara svona supergrúppa af þungarokkurum og en hún er rosalega tilraunakend tónlistakona, hefur ekki áhuga neinu svona mainstream neinu, en þau eru saman hljómsveit Gríma og Helgi sem heitir sem sagt Helgríma og Gríma sjálfa á að hafa verið mjög upptekinn af alls konar slátrunar aðferðum og verður svona svolítið, já, fær mikinn áhuga á þessu slátrunartóli sem að, ég veit ekki hvernig ég á að sýna hana, en sem er Helgríman, sem var sem sagt að mynd af henni í bókinni, fremst í bókinni, þetta sem að var sett yfir, þótti mjög mannúðleg aftöku aðferð á sínum tíma, sem að var bara að setja grímu yfir, og sérstaklega smíðu fyrir sauðfé á kindina yfir höfuðið, nema það var ekki uppgött, hún myndi ekki sjá, og svo er vel staðsettur, það heitir sem sagt rótgatturinn, hún er fyrir ennið, og svo var sem slegið á hann til að drepa dýrið og átti þá að gerast mjög fljótt og hún átti ekki að sjá það já ekki að vona á því og sem sagt í bókinni er hljómsveitin Helgríma og hún er sjálfsögðu með svona grímu sem að vinkonan föndraði fyrir hana, alveg svo vinur minn, myndlistarmaður föndraði þessa fyrir mig til þess að vera með í útgáfuhófinu þess að ég er ekki búin að nota hann ekki dagstæðilega, hún er ekki funksional, hann hefur gert aftökutæki sem listaverk, hann er Þórariningi, hann hefur gert aftökutæki sem listaverk sem eru víst funksional en hann sannferð með þess að verða ekki, hún er auðvitað bara með einhvern svona plastpinna hérna og svona en líka þú finnst ykkur svona þingri jólabók til þess að nota til þess að já, þú þurfti náttúrulega einhvern doðrand sko. Þetta alveg kalla nú ýmsa kenningar sko bókmenntir sem Helgríma, þú veist þess að eiga bókmenntir að vera bara til þess að deyfa okkur til þess að við sjáum ekki þegar við fljótum sofandi feigðarósi eða gagnrýna það. Og ég talandi krimma þannig hélt ég að ég var alveg örugglega fyrstu til að nota Helgrími í bókmenntum en sjálfsögðu var Arnaldur búnaði og undan mér og það er nú hrottalegt morð frammi með Helgrími í einn af hans bókum en ég ætla að passa að nota hann á allt annan hátt í minni bók. En fannst þér svona hugsaður þið tvisar í útgáfupartíinu að vera með þessa grímu hvort að ef þú hugsaður með það væri nú auðvitað gaman að selja einhverja bækur og fá kannski pínlítinn pening og geta keypt. Ég myndi fæla alltaf, ég held að fólk sem koma, hvað? Já, hvort það væri svona, hvort það væri aðdráttur í þessari grímu eða fælingamáttur. Já, fólk myndi hlaupa öskrandi út úr búðinni. Ég held að allir sem komu þannig voru konið til að hlusta og upplestur úr hrollveggjum þannig að ég tók sénsinn annars er ég ekki flaggan inn en er þetta ekki, myndur ekki ef þú ættir nú að reyna að selja bókinu svona, getur hún ekki höfða til fleiri en þeirra heldur bara þeirra sem hafa áhuga á hrollveggjum? Jú, algjörlega og ég svolítið fyndi sko að vera, ég hef einmitt rætt þetta mjög mikið við aðra fantasíu höfunda sko, við erum rosalega, allavega ég og ég veit og fleiri höfundar svo sem rosalega svona stíg mjög varlega til jarðar með fantasíuna og ég vandaði mig mjög við þessa bók að draga fólkin með persónunum og með á Eistnaflugi og sögunni í Íslandi núna fara þessa realísku leið og bara svona hægt og rólega byrja að láta förmuna svona seitla inn frá hliðunum áður en allt fyrir að svona og treysta því að ég sé búin að ná völdum og lesandanum þegar loksins allt fyrir að fara til fjandann sko
og meðal annars, virðist það að virka það á margar lesendur, ég veit allavega einhver dæmi þessum að fólk, það hafði þver öfug áhrif, að einmitt að því að þau voru komin svo rosalega vel inn í þessa hliðmála og raunstæði að þá voru þau stuðuð þegar förðan fór á fullt en ég skil það alveg líka en að þetta sé svona svolítið hræðsla hjá okkur sem erum svona bara bæla fantasíunum svo lengi niðri, meðan fantasíunum það erlendis bara, fara bara á fulla ferð á fyrstu blaðsíðu En hvað svona hættur við fantasíu? Ekkur erum við eitthvað hrætt við fantasíu að lesa? Það bara þú ert að fá okkur annan sem svara því ég vissi það ég skil það ekki Nei, en þetta algjörlega bók sem er ég meina fantasía fyrir alla, það bara þannig Þetta hljómar svolítið svona, þú varst að tala fasisman eins og við getum rækið það þannig að það sé svona fasismin einhver staðar sem hefur komið óorði á fantasíuna, að því einhvern veginn fantasían sé eitthvað hleypi andanum á mikið maður er náttúrulega rosa mikið útundan bara almennt það er ekki fyrir mjög nýlega í allavega svona popmenninguna með Hringadóttinsögu bíómyndunum og Harry Potter að það allt saman opnaðist og það var allt í lagi að fantasíur fóru að fá velun og fengi að vera svona meira og meira með en í bókmyndin þá er ennþá rosalega svona bara 2 flokkar, það er bara fagurbókmyndir og því öll það er líka það er líka bara til læsið ég er lengur sem að ára á mynd með ömmu minni sem var tímaflakk og amma mín meðtók aldrei að það var tímaflakk því það er svona það sá vísindaskáldskapur var bara svona utan hennar menningarlega reynslu heims þannig hún var alltaf að rationalisera það á einhvern annan hátt heldur en myndin var að bjóða upp á það er enda líka stór hluti það er þetta læsi ég hef líka alveg rekist á þetta fólk sem er mér mjög náið og bara las aldrei fantasíur nær ekki alltaf utanum hluti sem kannski verðum árangur að mynda En það er hægt að þjálfa þessu og segir því núna svona bíómynda áhorfendur eða sjónvarsáhorfendur þekkja núna flestir svona tímaflakk það ekki? Það er orðið bara svona venjulegt fjöleima kenning og sem er allt í einu bara orðið svona mainstream sem var ekki áður síðan alltaf mín kynslóð sem ólst upp við Star Wars við kannski annar menningarumhverfi þessu ólust bara upp við vestra og þannig náttúrulega verður það svona til að lesendun fer að þekkja ákveðnar aðferðir og gera það öðruvísi kröfur heldur en bara það þetta myndur nú aldrei gerast En er eitthvað annað í íslensku bókmyndum að þið getur svona, þetta er mjög erfiða spurningar en svona getur betur vísbendingarspurningar er eitthvað annað er einhver svona aðrar bókmyndir sem þið munið eftir sem að getur hafa þjálfað upp þetta læsi, þetta fantasíulæsi þið talið bara Snorra Sturluson og það er alltaf í barnabækurnar og unglingabækurnar barnabækurnar þínar auðvitað en ég náttúrulega, þegar ég var strákur þá voru eiginlega vallaneinar barna- eða unglingabækur sem voru á íslensku sem höfðu til mín, ég var fann að lesa Stephen King allt og ungur af því að ég fann ekki neitt annar nema þjóðsögurnar sem ég líka lá yfir alveg þegar ég var strákur Þjóðsögurnar einmitt, þær eru nú en þetta er náttúrulega allt svo gamalt þetta fyndið Íslendingar voru að skrifa fantasíubókmyndir frá 1200 til 1900 og síðan bara og einmitt stóluðum með hvað hann heitir einhver íslensk bók já, sem skrifaði þessa svakalegu fantasíu á hvað var 18. öld sem síðan kom bara út núna frekar nýlega býtum við það var alltaf málþingum nýlega upp í háskóla og ekki allt í einu alveg bara eins og þú vorst að segja já, ég man líka, var ekki Eiríkur frá Brúnum Laxdal já, einmitt en hann var svona, ef hann hefði verið ef það hefði verið ef hans bókmyndir sem voru bara svona Ísland með öllum þjóðsögunum bara hluti af söguheiminum þá bara algjört fantasíu Ísland sem hann var að leika sig með í bókunum sínum sem hann alltaf, eins og segi, kom aldrei út fyrir á síðustu öld 80 eitthvað ef það hefði verið kanonon en ekki Piltur og stúlka eða þú veist eitthvað og líka einmitt svipaði fræðum ef Jón Lærði hefði verið meir kanona eitthvað neginn þá hefði líka fræðin verið svolítið öðruvísi kannski á Íslandi en getur þú lesið smá bara hvað er fræðin getur þú lesið örstutan ertu til í það að lesa bara örstutan kapla fyrir af því við erum bara að tala um tónlist áhorfendur og hlustendur og þeir sem eru hjá okkur í útvarpi kannski sjá ekki þessa
nákvæmlega. Þessar menn sem hér sitja, það er Gunnar Theodór Eggertsson sem ætlar að lesa fyrir okkur og Valur Gunnarsson er hérna líka í stúdíónu. Bókin þín heitir Segðu nú bara skell. Vatni brennur. Vatni brennur. Sem er sann nafnið á vínilplötunni í sögunni Vatni brennur sem hún Gríma verður svona heldikinn af. Og bókin segir bæði sögu Grímu í samtímanum og síðan sögu hljóðfæraleikana í Stokkólmi árið 72. Þannig ég svona gríp oftast niður í svona smá brot úr báðum tímalínum, en ég ætla samt held ég bara að lesa smá bút úr sænsku tímalínunni af því við erum búin að tala svo mikið tónlist. Það sem að þeir eru tiltölulega nýbúnir að kynnast hljóðfæralekarnir tveir sem að munu síðan taka upp þessa dularfullu plötu, það sem eitthvað hræðilegt mun gerast. Ég ætla bara að grípa niður í senu þar sem þeir eru saman að bara spjalla tónlist og ranta tónlist og bara tveir hippar heima hjá öðrum þeirra að drekka te og Anders er sem sagt saxofónleikari og Rolf er fiðluleikari og það er svona persónan okkar hérna og Anders er í miðjum svona bara innræðu ranti tónlist og Rolf er rosalega feiminn og hann situr bara svona að hlusta. Þannig að í þessari innræðu hérna sem ég ætla að grípa inn í þá kjarnast mikið af pælingunum sem að þeir eru að reyna svona fanga í upptökuferlinu fyrir plötuna. Og það byrja hér. Þetta er svona Anders að tala. Ég skil hvað þú átt við, ég og líka djúpstæða minningar tengdar lögum og æsku minni en mér langar að ganga enn lengra með mína músík, ná að brjótast út fyrir egóið, út fyrir mína persónlegu sögu, mínar persónlegu minningar. Ég er hugsa minningar á heimsmælikvarða, tónbil sem spanna árþúsundir. Hvernig sungu Rómverjarnir, Grekirnir, Egyptarnir, hvað sungu víkingarnir, hvað söng fólk til að halda á sér hita á ísöld, hvernig tónbil söng frummaðurinn, hvað var kyrjað í kringum fyrsta varðeldin. Þetta er allt innan í okkur. Við getum tengst þessum krafti, virkjaðan, tengt á milli, fyrst á milli okkar tveggja og svo við hlustendur. Það er byltingin. Öll sönn bylting byrjar innra með manni, kemur ekki utanfrá. Borgarlífið er tálsýn, egóið, materialismin, allt saman. Þetta er það sem trúnni tekst stundum að laða fram í fólki. Þegar það kemst í þessa djúpu snertingu við kjarna sinn, nema hvað það er alltaf mikil forskrift í trúabröðum og mikil pólitík og stjórnun. Það er allt gegnsýrt af efnishyggju. En hugsaðu tónlistina sem hefur verið samin í nafni Guðs og heilaleikans. Skýtt með allt hitt, allt kirkjulega kjaftað, ég meina bara músíkin. Því þar maður finna votta þessu sem ég er að tala um. Þegar fólk tengist í gegnum sama sálminn og í leiðinni minningum úr æsku sinni og lengra aftur til foreldra sinna og enn lengra gegnum kynslóðina, lengst aftur í tíman og allt kviknar þetta innra með manni í taugakerfinu eða sálinni eða hvað sem þú vilt kalla það. Ég er ekki trúaður, ekki samkvæmt hefðbundnum skilgreiningum, en að syngja sama sálminn og mamma söng fyrir mig sem amma söng fyrir hana og langamma þar á undan og hver veit hversu lengi, það er sannkallaður heilagleiki, sannkallaður galdur. Ég veit að það er ekki töff að tala um svona trúmál og hefðir og oft hef ég ekki orða á þessu við fólk því það tekur mig bara eins og einhverjum tónfræðilegum íhaldsegg. Ég held að þú skilji hvað ég er að meina, er það ekki? Rolf kinkaði kolli og fiskaði fiðlukassan upp af gólfinu. Hann opnaði fyrir hljóðfærinu og vatnslitamyndin birtist þeim í öllu sínu velta veldi. Anders virti hana fyrir sér og meðan Rolf stillti strengina. Skugginn í vatninu opnaði hungraður faðminn. Falleg mynd, sagði hann íhugull, dramatísk. Ég myndi jafnvel segja ofbeldisfull. Málaði þú hana? Aldrei hafði Rolf séð neitt ljótt við myndin hennar mömmu. Ekkert annað en ljós og fegurð. Hvernig þá ofbeldisfull, spurði hann. Þetta er vatnið heim í sveitinni. Fíguran þarna fyrir miðju er mamma með opinn faðminn. Eða kannski amma. Ég held þetta varu skógareldar, útskýrði Anders, og brennandi manneska fyrir miðju. Eða loftsteinn að skella til jarðar þessi eldhringur í kringum bláa litin eins og kvikna sig í plánetunni. Kannski er ég að horfa kolrant á þetta. Hann afsakaði sig og hló. Þú sér sveitina þína, ég sé bara eitthvað kosmískt kaos. Er það ekki merking góða myndlist? Að allir sjáu sitt út úr henni? Ég veit ekki mikið myndlist, játaði Rolf og lokaði kassanum varlega. Þetta er bara mynd sem mamma mín málaði þegar ég var lítill. Þetta er að eina sem ég á til minningar hana. Þetta og eitt lag sem hún söng fyrir mig.
ég ætla að hætta hér og það sem sagt lagið sem að hann og síðan eftir að taka upp og Gríma mun síðan fara að hlusta á hálfri öld síðar. Ég verður að þetta nú skemmtileg spenna svona. Þetta mjög spennubækur mjög leðilegar en flestar, eða ég hef ekki lesið margar. Þetta mjög óhefðbundin spennubók. Já, þetta svona byggt upp eins og svona svolítil mystería, sko, hvað gerðist við upptökurnar og hvað það var framið morð, það var eitthvað og annar þeirra hvarf, við vitum þetta allt en það er samt ekki svona þunga meðan í sögunni. Aðalmiðjan í þessu er þetta, þessi tengst við svolítið listina sem er tónlist hjá þeim en almennt bara þessi leita að einhverju tengingu við innra sjálfu og annað fólk og líka einhvern veginn bara einhver svona hvað maður að segja, díalógur við bara söguna og heiminn sko nema svo kannski ræður maður ekki alveg hver grípur inn í lagið manns þegar maður er búin að senda það út í heiminn allt í henni einhvers konar hættulegu kraftur sem svarar sko. Já, vá. Til hamingju með bókina. Já, og ég vona hún ratti í fólk, ég vona fólk þori að bara setja vatnið brennur í jólapakka. Það verður allavega mjög töff sko. Treysta því að furðan ratti til sinna og líka aðrir eins og segi gefið því séns og maður halda áfram að æfa sig í því að lesa út fyrir raunveruleikann. Já, opna, veitum nú ekki af í okkar bókmyndaheimi sko og aðeins að opna fyrir svona fleiri frásagnar máta sko og nokkra þræði úr fantasíuheiminum og víðar held ég. Já. Er að segja sko. Þetta er alltaf einhvers staðar, náttúrulega, þú veist, vísindaskáldskapur og svona, og svo Steinar Bragi með sínari vísindaskáldsur, það er alveg náttúrulega alls konar bækur í gangi. Það er nefnilega að kreima undir og kannski aðeins að koma inn, ekki kannski sem við bylgi og kreimin en maður samt tekið eftir svona aðeins verið að sko stækka undanfarin ár. En Valur, þú eiginlega, við klikkum á, ég glemdi að biðja að koma bókina þína og því ég er nú vörn að biðja að koma og tala um pólitík einmitt. Þannig og þú En við erum nú með þessa græi sem að gerir alla bækur óþarfar. Getur lesið stuttan kafla bara lokum hjá okkur? Já, þetta er svolítið sko, ég skrifa þessa bók Örðun og fólkan sem fjallaði hvað nasistar hefðu tekið í Íslandi 1940 og ég strax þá mér það er svo erfitt að skrifa dystopíur í dag því raunveruleikinn er alltaf bara að ná þér þú nærðir aldrei fyrir það langt á undan með því að martraða sín áður en að bara það er komið í fréttir sko. Það er sama ástæður erfitt að fá fólk til að lesa hrylling sko. Já, þetta er og við erum stóru streymuna, það er svolítið mækilt sko, mér fannst því að krimmarnir vera svolítið svar við góðærinu, þessi yfirdrifinni bjartsýni þeirra tíma og þá vildi fólk eitthvað sjá aðeins hrylningin sem kreimaði samt undir sko, en samt lifðu formið af hrunið sko, heldur áfram að vera ráðandi þannig ég veit alveg hvað það segir okkur eða hvers vegna ég veit í orðinu svona sérstaklega svona straumar í held ég að myndi bara skoða menningarsögu Íslands og þessari öld þá myndir ekki sjá neinn rof sérstaklega í kringum hrun sko, kannski mistókst menningun að takast á við hrunið, ég veit ekki en já, á þessum síðustu og verstu og svona skálduðu tímum þar sem að allir keppast að skálda sín eigin raunveruleika, að skálda upp raunveruleikan þá eiginlega fór ég út í það bara að skrifa raunveruleikan svo mér kemur hann fyrir sjónir. Já, ertu að menna skálda, ertu að menna eins og pólitíkusar bara það sem að hvað er upplýsing óreiðan, það er mikið leyfi það er mikið skáldaleifi þar svona kannski á skökkum stað þar sem við viljum fá staðrindir, það er skáldaleifi og svo er skáldskapurinn orðin það er ekki lengur einn krafa á sko stjórnmálamenn að þeir sko haldi sinni í námynda við staðreyndir og reyna að kokkarupeldu bara búa þeir nefnilega til og þá má ég að segja sko, við getum við Rocky og svona áður fyrir var það þannig að sko listamenn áttu að vera sjokkerandi og stuðandi en stjórnmálamenn áttu að vera svona stabilir og öruggir, nú er þetta algjörlega búið að snúast við sko, það er listamenn eiga að vera svona eitthvað svona örugg höfn sko og mega heldur ekki segja neitt umdeilt meðan stjórnmálamenn er að reyna að stuða á pönka eins og þið geta og Þannig að þú ert bara virkilega, þú ert bara klettur í hafi í þessari bók. Nei, ég er ekki að segja, ég sé það. En mér finnst það kröfur sem er ekki endla. Ég er einmitt að fjalla pönkið svolítið í þessari bók og erum að tala sko
hvenar á listin bara að vera svona skraut á erum við bara strengjasveitin á Titanic sem heldur að spila meðan skipið sekkur sko. En listin getur haft áhrif og hefur haft áhrif og einhverju leyti má segja að það voru Berlínarpönkararnir sem að felldu múrinn í svona undarlegu bandalagi við kirkjurnar sem voru líka andsnúin kerfinu og en ef heldur rock'n'roll getur ekki breytt heiminum, þú ert ekki að fylgjast með það hefur gert það. En því miður þá einhvern veginn kannski meira svolítið búið að stofnanavæða allt saman og listin hefur einhvern veginn bara sinn fyrirframgefna bás og bara vera þar og það fannst mér vera þróunin í góðærinu og kannski enda svolítið sko. En já, það önnur umræða kannski en mikilvæg. En já, ég náttúrulega að skrifa þessa stórmætlu bók þetta Þýskaland og en samt bara því ég er með niðurlagi þá er ég svona farin út fyrir Þýskaland og svolítið farin Ertu ekki svona sko, hvað kallar þetta spilla þegar þú segir sem sagt, þú lest Já, ég les alltaf síðasta kaflan sko. Já, þannig að það er bara alltaf leið. Okay. Valur Gunnarsson les niðurlega bókar sinnar Berlínar Bjarmar, Langamma David Bowie og ég. Já, þá fólk getur velkjast í vafa hvernig það fer allt saman. En ef fólk vil þess að vita hvernig fór með sameiningu Þýskalands og þá verður það að kaupa bókina og hvort hún standi niður. En já, eitt af þemunum svo ég haldi nú áfram að mútur, eitt af þemunum umverulega rómantík og upplýsing, skynsemi og tilfinningar og hvað þetta tekstur lágu og þurfum að báðu að halda en ég held að sé nú svolítið tíminn þar sem tilfinningar að taka yfir og endalegu rök og svo eins undarlega og það hljómar þá voru það þrátt fyrir allt sko Þjóðverjar sem fundu upp rómantíkina og Frakkarnir upplýsinguna. Þannig að meðan Frakkar voru að vigta og mæla heiminn þá voru Þjóðverjar að fara með ljóð og skjóta sig í nafni ástarinnar og allt það. Þannig að en þetta en Ég myndi segja að það eru stóra spurningar þannig að allavega, veistu hvað þetta er mikið lúxus að rithöfundur skuli taka og þið bara skuli taka svona stórar þræði og spinna það áfram og svona leikandi. Já, það er eitthvað sem að sko bækur hafa þrátt fyrir allt fram yfir fréttir og Facebook-status að það þetta næði og þessi tími þar sem lesandinn getur gefið sér vonandi marga klukkutíma til þess að svona velta einhverju fyrir sér og það er ekkert annað listform sem kemst nálægt í held ég svona fyrir sér fyrir við höfum bara stundar umverulegar svona listur sko sem getur gerst bræðan í því. Biden tókst ekki svona í forsetatíð að skrúa niður hitastigið en segja má honum að tekist að halda lokin á pottinum. Hætta nú að allt springi, hversu sem vinnur í bili og nú vitum við hvað það var, þetta skrifaði síðasta sumar. Man ætla aldrei að skrifa nánustu framtíð. Annar aðilinn virðir ekki lengur leikreglur og hinn gerir þannig grín. Þar sem enginn til að lækka hitastigið heldur það áfram að aukast. Sé það ekki skrúa niður hlýtur það að springa og það sem gerist í Bandaríkjunum mun óma og verða leikið eftir allan heim. Við erum nálgast mörk þess sem hægt að spá fyrir og framhaldið veist þú, lesandi góður, meira en ég gerir nú. Orð látinna spámanna geta enn haft gildi og eitt af síðasta sem Leonard Cohen sagði áður en hann lést árið 2016, sama ár og Bowie dó, sama ár og Brexit átti sér stað, sama ár og Donald Trump var fyrst kjörinn forseti og eitt enn. Þú myndi ekki vera hrifinn af því sem kemur á eftir Bandaríkjunum. Önnur leið fær. Hægt að bera klæði á vopnin. Schopenhauer sagði heimurinn væri helvíti og að við öll værum bæði pyntingameistarar og hinn pyntuðu. Sumpart það rétt en valið okkar. Leibniz hafði áður sagt að við byggjum í hinnum besta af öllum hugsanlegum heimum. Þetta kann að vera rétt. Erfitt að hnekkja þeirri fullyrðingu. Sé betri heimur til hefur hann enn ekki fundist í himingeimnum né hefur hann fundist hér á jörðu. Af öllum tímabilum sögunar það sem staðið hefur undanfarin ár það allra besta. Hversu slæmt sem ástandi kann að virðast var það alltaf verra áður fyrr þegar þrælahald þótti eðlilegur hlutur
Engar bólusetningar voru til gegn farsóttum og hvorki var til rafmagn, hiti, né rennandi vatn. Og það sem alltaf verra áður erum við, ef ekki endilega stödd í þeim besta af öllum hugsanlegum heimum, þá í það minnsta í þeim besta sem enn hefur verið reyndir. Förum vel með hann, gerum hann enn betri, látum skynsemina leiða okkur áfram. Og nú, já, ég eiginlega býst við því að það verður miklar breytingar á heimsmynd okkar að næsta ári og næstu árum og ég er hálf nostalgískur fyrir þessum tímum sem við bölvum í dag en munum kannski líta aftur á með söknuði en það Það er eiginlega skynsemi skáldskapar eins og skynsemi fantasíuna svona sem að við getum lifa okkur áfram. En við verðum að hafa eiginlega þessi orðin hjá okkur. Við sýnist alveg við gætum alveg verið í marga klukkutíma sko, við erum búin að setja fram ýmsar mikilvægar spurningar í þessu stuttaspjalli og þannig að það er nú aðalatrið kannski held ég að maður bara lesi bækurnar og njóti þess en það satt best segja, finnst mér mjög gaman alltaf að tala líka við höfundana af því það er svo mikið umfram líka eitt verk, það er svo mikið miklar pælingar líka í kringum eitt verk ekki? Jú, það getur upp á samræðu og ekki endalega niðurstaða. Já. Gunnar Theodór Eggertsson, rithöfundur og Valur Gunnarsson, rithöfundur, hjartans þakkir fyrir að koma að Rauðaborðinu í bókarappið og gangi ykkur vel í jólabókaflóðinu. Takk. Og hlustendum og áhorfendum þakka ég kærlega fyrir að fylgja okkur eftir í kvöld. Þetta loka innslagið okkar, loka samræðan við Rauðaborðið í kvöld. Við erum búin að fara eiginlega dálítið víðan völl en það hafa nú verið svona ákveðin þemu hérna. Við hefum setið svona við eldinn og pælt í hlutunum. Við verðum hérna aftur á morgun annað kvöld með hlaðborð líka eða hlaðborð, við erum bara með borð sem að hlustendur og áhorfendur búin að taka þátt í þessari samræðu og þið getur líka styrt okkur eins og við höfum áður minnst á að því þetta nú svona þetta ekki svona, hvað það, markaðs fjölmiðl þannig að þetta fjölmiðlinn þessi í eigu hlustenda og áhorfenda sem geta farið inn á vefinn samstöðin.is og ítt á lítinn hnapp sem heitir áskrift. Það öllum opið að horfa á náttúrulega á YouTube og sjónvarpi Símans og hlusta í útvarpi 89.1 og fara inn á líka samstöðin.is en þessi áskrift svona hugsuð sem að þá séu menn hlutað eigendur eigi þátt í þessari samræðu og þá segjum við það ekki lengra í bili góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.